O lea ua uma ona sāsā le ave o. O tā pāfo i tū lia i tatā. O le whaapolo ma le whaasangi a o se vi inga o le atua. E pei o nālu whaiva ia i le au whainga luenga tutofia le atua. Ai me se o le atunu o Samoa i le ne ia sopa i o le ali i. Whaamalo le tautua i le atua. Malo le ono sai. O le afo ua tātou toi whiroa i tātou por kalame māsani. Le aso sāno na luo iuni aso se fulu manitasi. Lua afe lua tolu, tālofa, tālofa, tālofa lava. Le maota sā mōvi ingo le atua mana unanga māsani. Tu sa o atu peduioli sini au se tālia. Ma alua male kouwha moa varu te si male o iwa wha te si male tolu. Le ata noa le tele sa Crichton male au onanga. Olo o tautua i naisio tātou tofio Samoa. Te mai moa mai ei talo me o tupu le atupu tautupu mai Samoa. Se saunoanga mai le fionga teitai sili. Taitai el vaenga wha au whai puipuia ia tau tangata Samoa. Sunga ia tuila e pawhatia lofa au e lua na yoti ai one. Lupe sole ai dokta sa ilele malia le ngaoi. Le fitala inga ia monitalo ma le whaala wilua le kampani malosi le kampani telefonia le DDSL. Ia o unanga ma wha amanu ianga mon mamalo le atunuu. Si mea tunu ma si mea ota e mawaile ata mai le hero po kalame. Le afionga le ali i whaipulo le tu malo fale ata numera tolu. Tō whale ala le pule rimoni a iafi. Tawanunga loa i tala fau moni ma le wha maoni mai le ata noa a le telesa. Aso soifua ma aso whailonga ino le mamado le atunuu. I whai ungo ma sina taitasi. A ovi ingo le atua soifua e pei ona langi ina le telo au whaipese. Mai Samoa New Zealand ma au se talia. E whaatalo whatuai au na tofia le atua. Iso se whaatatapuai. La wafionga pātele Marcus Hazelman. Pātele pa io le tu ai ngasa umalava. Whaatalo whatu le fionga i tamaita isa. Sister akene se whaleono ai meise le mawalunga le. E kalesia katoliko. Whawhianga ingo le maut Samoa vi ingo le atua. Lau sisunga Reverend e sauvi e nali ana. Ma le whaletua ia upulasi. Lau a fionga le sea o le ekalesia metotisi Samoa. A le ekalesia metotisi. Ma le presidente o le auso whealofani. Sunga i tau simtanga ruenga e meise le mawalunga o le ekalesia metotisi. Sunga i toe ino le taitai. Le sunga i le toe ina le taitai o le ekalesia metotisi Samoa so whaatasi. Reverend Sione tau leota. Ma le mawalunga o le ekalesia metotisi Samoa so whaatasi. Le tama malolo man malo, whawhiangainga malolo man malo, ia Reverend Whaumumu, poleka ma le wharitua ia nātia vai o poleka. Whatalo whaitoa ino le kalesia e whakasa ma whaletua. Me se fo isunga i whawhiangainga ma le mawalunga le kalesia e whakasa. Sunga toa ino le kalesia la mo sato i fuataina, Reverend Tele tausanga ma le whaletua ia matau aina. Ma lor so i fua manuia i au nam whaletua le ekalesia AOG le i tūpālangi ma Samoa. Me se fo i le mawalunga o le AOG. Whaatalo whātu i lau sunga pasta visita. Whelava i a mosa ma le whaletua i a vai tamasoali i. Talo whafo i le toe ino le ekalesia sa Marianga lele. Pasta matai a Mika matai a ma Victoria. Pasta tau loli ma Arieta. Pasta sa ngale tui la epa ma whai upu. Pasta whaatini matulino si Samoa ma le whaletua. Pasta ia feta se kali ma Susana, Reverend Awatama Tofai ono ma Katenari. Whaatalo whale ekalesia sofitu le tūpālangi ma Samoa. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae. Pasta ainu umuli anga avi isawa inaya ma le whaletua ia Saipeti o le ekalesia Emanuelu. Kalesia o le aupa io aso ngatai mo ni maua iova ekalesia so fatas. Kanana fo o a uma ekalesia o ala tuaile. Tāpua inga Samoa ile atua. Le nganga whaaloalo i whaafeiloa ai mo o tō uma. Whaatalo wharisau inga tamama tina malolo manu malo. Reverend Tavita Roma mali whalitua ia Tailua Roma. Reverend Sava Iloto mali whalitua ia Peri Seloto. Tina malolo manu malo ia Pevita Otua ma wesea so whaumui. Longo tae au mulipola whale o manu Sava Inaya. Ia mese fo il whalitua ia kasala utele to malatai. Whaatalo whale au sinasino le hatunu. Whamalo le. So i fua maua malo whaaftai fo i mo le tāpua i ngā mamalu. Wha malo fo i le tani ngase i e o loo mawhatia pē i ngase o le tino. Tau mia pē i whala efu ma le apulpulsi o tō whanga.
le ngano se tātou atunu upele o Samoa, lo iai a inga wo mai masani la wafionga le au mamalu, statou malo la wafionga le tui a ana, tui male ali ifano vale to asoala uvi le lua, malau masiofo, ta lofa li pa iyo a inga matama. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la tawa inga le tai ma le va au fonuti, sua ma le vai fanua fofoma ai tu langi sa ole msale au mua, ma le lau niu na sai lua, le a fio fa atui to o fale ula lau namtasi, ma upu ya te ole motisa. O e maltu la fono, le fionga i. Ma loa lava le soifua maua i lau a fionga le sao le o tasua tele tu fele, ia e meisa fo i le falitua ya su a Vivian tu fele, moli atu alo faanga mo o lua uma. Fionga le taitai sili, taitai le vahang whaupwhai e puipuia ia tau tangata Samoa, lau se sunga tu la epa dokta sa ilele malia le ngoi, le falitua ma le mamadu o tupu mai o le vahanga whaupwhai, e puipuia ia tau tangata Samoa. Whaaftai fo i le HRPP supporters, lango malo si poklame mot Samoa vi ingo le tua, vahanga whaupwhai le tau tua Samoa e lau fionga profesa, Dr. Afualo nuanga lau whale tau lua manubu tsalele, le whale tua ia meise o tupu mai o le tau tua Samoa. A fionga le uso ali ima le tapua inga, lau se sunga tuila e pawhai ai ma le whale tua ia maunga mu. Whetalenga ia se umanu matamua whaali ma le tau sia ia sinta. Alofi popa o le patu uma Vienna, fionga ia vui niko la uofo mamoli. Tele sia se kola siti katoa, ma lo lava le soifua maua. Aileen Tiparopeti, Miti Edwards, se umano fereti funga. Aso vale whaalava awa o lele matapula Maria Akiao, pia fo i Julia Moli, teo inu Esa Paula Banks, Elisabetta Maslin, se Elina Aling Nahio, pia fo i la fionga ia nanai whaumuina le ana le tupu fia, ma le whalitua ia moananu. Le fionga ia le malu, ma le whalitua ia whafangu le alamisa, tamama tua ia tapua i le whauma pepa, talenga ia ngafo pura sa lua tele moas ma Susana, lilo fotua manu ma baby Fretten, papali tele moangu tuti apuna olo tango ma le whalitua, Felice Seni o tautolo ma le whalitua, fionga lau fili arona whai ngafa ma le whalitua, ba asili ifiti fulisia inua tele ili whaasa o tau, ma matau, sunga yato alima pope ma whai e noa ta lofa noa, papoli i Paulo Ioane ma akenese, talenga ia moe malo tani e lutito ma lua timu, pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina, whalitangoa i Farani Swan ma whea o taito. Tamama tua ia whanaya upole vavawai i ma wha amalu, tau e tia ta afu asu amaroini. Tamama tua ia se iuli ali i langolango, whatia lofa povi, whatia lofa ma se iuli, whale ula. Talenga ia mati malanga o mata, lofa Stevie Upati, Solomona, fono i moana langa aia pele sauma Petronia Salele, pea fo ia mata utia sa ngala apelu, ma Celestina, sunga ia peni ma ia neta motunu, tio sa whaatonu ni umata, mau salafa, heni welese, atalina patiole stawa to a matayo, ono sa itu whaanatu eti maulalo, penko wongi loku penga. Tu pa yole vai didingi mau moananu, ma le tausi ia marina, tangalua tahasesa ma le whalitua, falana ipupu pani pasa whaapoi ma le whalitua, tau funga fumaono ma whalitua ia Diane. Veni kuva ma Anita Siliva, le wii ma Peta Salue, Muripola Mose ma Maria Ulai, Finau Moni, Peretiso Moe Vau, Maitovi Filemoni ma le whalitua, le musu ngā Uta Brown Martina, tina matua ia Pepe si itia epa, Tuala Maria Blakelock, Uli Tavai, whalitua ia Laine Lea Tatipi, pea fo ia Braces Langi a Yang, Mali a Nive Eti, Saipele Kome ma le whalitua ia Anofale, Lolo matau ama ma le whalitua ia Ngafo Sefuru Pauli Ului, tu au Pepe Josefa Setema ma Colette, o lo manu usini ma le whalitua, pea fo i pai leia le Mali e toa tolu, e Sarah mia pea fo i Trish, tu i whasisina la uru nei le vau tele wepi, masita, ta lofa pitone, po a mai oe pitone, manuali ia sofa vai whaiva Stefano, tau vau Rivo, tau vau Ezekia, ta titi mokisio, ta whaiva ainga, pea fo ilia fionga ia tu i whasina Broken tau vau Hido, na mulau uru e Sarah Malitausi, whaatiri tama usu pātolo Matalena, whaingafa miskei eneliko, ma le whalitua, lofi posi a moa pe ilua, ma le tausi a Rosita, to surusurunga o ngā tau mati elive ma whaaumu,
Fetalenga ia unungia vai luanga se upule. Mese li tapua inga le Ekalesia Katoliko Samoa Ruti Hill. Lau fetalenga le falifitu. Lio voli tufunga ma le tausi ia natia pea foi nofo halo. Liu liunga tali tau fale le taulangi Ropeti Stewart tole afoa. Tausi ia lo minga ma le nofo halo. Fetalenga ia onofia. Ma naia na uma ma le fionga ia sula teisi. Ma le nofo halo ma alofa aftai mo le ne iaso. Ia mes foio fianga iai ma tapua inga. Ma alo so i manuia i lawa fionga le sa. Tau manu pepe sopo. Ta fea mali i tonga tuki ma le faletua ia peka paka tonga tuki. Le fetalainga ia sa mau le atinga ngai ono. Soli ta mali i timani sa mau. Le tausi ma le ainga li ia. Li ia le atua le ne ia sopa i o le li. Ma alo lava le tau wata i lau fetalainga sa mau. Te whaia lava i oe mea sili ma isanga sili ia i lava. Ia ma e mani ma alo ai pea i lumo le sila whanga. Alo tātou atua so i fua. Lunga le mātou le mafuta mai o le mamalo le atunu i lunga o penga te whailangi. Tai fo il fia vea nei po kalame ma wata wha solo. Wha manuia te le atua i le maua o tau swafa. A o le anganga wha alo alo i fia wha whailoa i mo o tau uma. Lunga le mātou apio fōlinga wha tai tele lava le. Mafuta mai fo i le nei aso. Ia tau te sila fia fo i o le aso nei o le aso umi. Ia le mwhai o na laulawina tau kōmeni. Ia o le a wha amawina i lunga. Tau wha tālofa sioni se ilo ti ese. Pea fo i tui wha asina. Brekin tau wao hiro. Wha aftai tolu fua pato. Tolu fua pato. Ia wha aftai. Pio timu. Wha aftai tele lava le. Mafuta mai GT. Tupai ile eliu wha aftai tele lava. Mafuta mai limu fonti. Willi le lui. Ia vi ele ali i Paulo Ioane. Pea fo i Mary Tateo wha aftai mafuta mai Williper Smith. Ia pea fo i Mainunu. Mainuoti. Ia wha aftai tele mafuta mai Sam Sela Mulitalo. Felice Ioane Asapese. Ia Beta Arona Piu Weaver. Tiosa wha atonu ni umata. Peritiso moe vaupen ko wongi loku. Ia wha aftai tele mafuta mai le mamanu sa tātou watunuu. Ia le nganga wha alo alo e wha awhiloa i fo i la wa fionga i le tapa au wha asina tole a foa. Fionga le tuia ana ave au malanga. Tama wha asau le tu malo. O le na tu ina tu iai au le tonu mai pea. Ia au le wha aururunga fo i o le ainga malosi. Fo i le fitalainga i la ulo le taulau niu. Prestene o le Ekalesia Katoliko Samoa Ruti Hill. Ia au le autustusio le pule anga wha Katoliko Samoa Paramata. Ma lo lava le folau manuia. Ma lo le soifua maua le nei. I tu lao le asa tole a foa? Ia, ma lo fo i le soifua malange mai. Lau sunga. Tamai tai fo i le maota. Ia e whapena lava na tātou whisangi sangiai. Ia o mai an te tātou watu le. Tufa mai fo i le tino ma le toto pa ia le tātou li whaola. Ia la so se whata whai taulanga. E mese lava le upfora nei aso. Ia o anga na. Malo ka mai ia e fo i mai loa, e whaalonga atu. Ia toi sauli sio malo si whaafowina. E ui lava na e whaapea mai e umi le aso nei. A pera ua ini meo tau tupu. Me le tau tupu whaalonga kuna whionga tamai ta el mota. Pe ia ingi sio ko vahenga ri o loku. Por saunga. E ria. O lau ke ula ui el mako au kuskusi alanga lo loku uma. E me sana komiti lau kuma. O tio sa mau salafare. E ele tina na tulunga na tulunga fai nga mori mau isen tamai no fai puipo a o ni sina ni tono le hold fingal mata anga ho al hold e fakasanga i kwelin e na dua le sile mo tulunga o ko kele o kumbo le fai poponga dua le sitina i dunga mea o te fatala fatu ile le official tu mama ma so fu maroloina o mangalo tina o le official fai poponga o le mela nga le ko official kemi ya o le ma solo mi el fa no lo no nga o le no o mana tu ai tele fo ia to ia so fo io so tama ya o lo tama matonu ola o se tangata loto mawalalo a mio tau safia e le tangata e misa meses ele kile ropo po ki so ia kile mawa ia anga mawalalo lo tama
Ea, wo nei nai le aso wa to ina na wa e faiana pe pai wi foi New Zealand. Ai no ai so ai lo na ngase lo na ai ngai madie. Ia mamali wai. Ia ona to ave le yo to ina I oi. Sala fai le mia ya ma wai to ina. Ia telefo o se maliu tumu le maliu. Awa fo yo o lo tamato le fo. E ia ila na me alo fa mai le tua o le fo mai Samoa. Tau la sea o lo tamana to le foi le se tangata tino e umi fa sa o lunga ai pa e ano na tino a tilo tu nei la pe atalianga mai ni kutulo fa fonga mai maro le tunu ni kamalo lo ala popo ala ka uma fai fo ile se o tamai Nade fofo wai fofo to ala tele e fa manu ia ina ia o si o tamai ile tele o mai ia le ngata ina to le foi po ai al tamai titi wal mato nu e tele ai al tamai titi fo ile inga vai kai me len ka vale wali pe ungi vai kai mi wa ka duanga su ile fionga tai sile le tu ala wa koe inga ka vale uma ka ko lu wa ia e ka ke va ai ku fo ila e wa o tamai e ngofo fa ka si uma ole mato nu ia e va ke va ai ku ai lua e alu e fo le mai fa pe le si ko mo lo kinga bi ke ngoi ingi ya ka mai ki ai hanu ye pe mo mai le ai hanu alto ina ye fa ila na ngano te lo ala wa fa ina la tala o lai le to ya so to ina o ka le kumu le a silangi e fa tali ta va le sa wo to ina mai e ngata fo ile ala fionga alta pa fa asina o no le tai mi fa ye le moli ma wal fefea o le mato fai mai ro mascala fefea ia o te le va ai so wa fai la ia moli ma wal to ina o le lali ngoma kayo ko i o te le va ai so ia le lali le ai lot ai o te moli ma watu o se to sa uninga pito sili ne na tumu tono le manu nei a mata mai ai tumu ai le fatu ata moli mai o no sa ia le lava wa o mai o se moli o se afo o se sa uninga tumu a o le na le ai le no kana sia la wangi fa pean mako ku mama ya tala foi ya la se va ia tu pe ya na wa vili mai ia le ata no alsa ai pesa o pele ai ya pese me fa e mo na sa va se ta fa ma pe va la marten le te mana tu va ta wa fo ai so tu o fo vina le mo tanga tanga ko ala fina le fo to ala te noi o la tu le ia sia so na New Zealand ya sa no le si ko inganga fo se fai a kuare kala le ya Andrew Masoi ia ave ngai ngoa fai ngoa I lo ka mama lo kinga fai ngoa ku ai ma oe ma e wa ku ai fo ma oe ma lo wa inga ki le au inga lo huku lo po ai lo nga ai si lo ku nge yas Andrew le Masoi io le ave o le me va ku ia kanga ka e nguku fa pe nga a fai o ngoa nga o lo ka mama lo kinga ia alu pe o ia ngai fai ngoai lo ka mama lo ki ngama oi ma lo fa ngau mo ko fa fing ia fa malu fu ya Andrew Masoi se mo fa la kala nga va kwele fa talanga ya o tu nanga la fina o ma nei la le kamalo sa fo wa sa no la dia fa ma ya sa I o ka dia nga le New Zealand ya ka ngoro kamalo lo mangava paso solo mai lo nanga fo dalo ka ngoro dia ya nga omia kwa le kamalo lo mangava ya vai ko kamalo e de so omia ya ko kamalo ko fai ko omia ko le kamalo o le makama lo lo mangava me kamalo e le ngi malo pe o ka sa o ye no lo ngovinga e se foi manga e ko nga fo e midi per sa nga ya au mai ko ya amalia ya o ke le lavata to lo mai ya tarosia
whapenana whaua pe le taleni e tātou mātua, e whaia le taleni o fo maia, ia o tangata whina. Le whai mei e tiosa. Sa o waru fo ele roku ali ko le a fo? E aina. Ia whapena fo imtui whasina. Pena uka aro mariko vai marikini. Nei, o ne whea kuma maa, e ka uro soi fua maroro ina. Ainga oe, va aingina ko, i buku kua maa. Ia, e kero whaia kungi loko, le ranga whaku. Ai ronga o loko leo whaina ko ngā benga o le, o miki ko maa. Ia, pertunanga, e mana ia. Pina leo whiongo tamai tai mota. Ia, so viri pe ia. Ia le nei, ai mai, a mai se vi inga o le atua tātou whiolo sipi whaatasi ai foi. Ma le mamano le atunu, a matai foi tātou pokalame o le nei yaso. Ua sililo
Ua whaafetai, ua whaamanu, ua whai mauso Yesu. Ina ua toe tasi le minute o na tāne o le itulai wha, sini au se tālia le vi inga o le atua, saunia le au whai pese e whakasa mai funga lei. Tanuai le ua mafuta mai le a fionga le taitai sili, taitai o le vaenga wha au whai e puipuia i a taua tangata Samoa, le fionga fo i le alo le mali e toa, lo sunga tula e pa au e lua fatia lofa lupe soli ai na yoti ai ono. Dr. Sailele madia le ngoi le nei tūna le fiafi. Ma lo lava le soifua manuia. Ma lo fo i le folau langi ma lo le tau ata i nei aso pa i o le atua. Tātou te tau e whamalo lava. Ua aulia mai fole nei tu la fiafi tātou te talatala noa ai whalau e tele, whasamsama noa ai. E mata upu i longa. Tā ua mo le whawhongwhonga ala tātou atunu. Ele ngata i Samonei. Ai whapefo i Australia ma New Zealand. Ia ma Amerika. Moi le de. On o lautou le tio ua whapopo ina pēr le outreach. Mea wo iai ia whasalalangu. Ia tenane fo i le popularity o tō mataupu. I le whapopo ina pēr o na whamaramara mai le tele o mataupu o whenumi ai. Mani era. Taruai le tele o le mau tala tau whaase. Ma le esi o whaamtalanga o avatu e nisi fo i ua whai malato masani le tau whaase ma le tau whaavalea. Moi le de. Ai e tu mawale nganga o le tau mwhai tali atu la toa. E nisi o mata upu fo i o lo o fia whawhongwhonga iai i a lo tātou atunu. Ia. Ai pere lei o na o a matatu i lakapi. Ia, o le ua umale ia tau vanga fo i sa tau mwhai iai ia le ioni le a Malisi. Ia por kalapu fo i a Malisi. Ua tele tausanga o la tō whaia i a tamiusanga nei. Moi. Ma e masani o na au mai ai au a kalapu. Mai New Zealand whate fo i ma Amerika Samoa. Ia mawhiti. E o mai whapito fo i la i alo whali. La tō te whafoea. O lona wenga. E lei ase me e se ai a tamiusanga nei. Ia ma tamiusanga fo i whawa malo i whafo. Ia o ala e na whangasolo ia se tau vanga a whisi tato au e matua au sua le vi. Au mai whafo e usufoi le vi i o fiti. Ia po Amerika Samoa fo. Moi le de. O le lui tau wala o tau vanga nei. O le lava o se leni e ave whaiai le tongi o le champagne. Tau sangalale nei o fiti lea e na malo. Pau le mea. O le au lea na sau. E le o se au fili o le au o ye le se au a kalapu. O le au fili. A fiti. O le lau o whetaui le au fili. Ma au a kalapu. Ia. A tonu foi o le au ngā
e loa I po fel tulago ia I la kapia kalapu. Man tua foi la o kalapu ese ia sa tau vā. E fili mai ai tamalele e whai ele tātou au fili. Ia o leo tu I whafo mata alo I whafo. Ai o le tu tā wā o le maua I o tamalele. A wā le te pena ina o tātou au ia lelei. O le tulanga foi la mawa e leo wa iai. Wa si tia tili ai ma la kapia a tamaita. Malia na. Tua familia ina e le vava ai I au maitua. O mai ai tamaita e o le matua sao sawa. O le mao na ma ia lolo le au Samoa. Wa militino ma le au Sampini o New Zealand. Ia ma le au foi Australia. Ai fa malo foi el committee pulenga talonga al Malisi. I le fa o peo ni talonga. E mo kwa kele al kupe alwai. Le kalap. Ya ai ole pe o se saole na al Malisi I le fa le atili. O le taleni tau kapi tonu Samoa. Sa o ye foi la ma o tap tapo iai. Le au whanau lo ta'alo. Ia mai se lo fa malu mai I lunga le committee o pulenga o la kapia Samoa. Moi de. Ia. Mantua foi la o le kalapule maris. Ia o le tasi leo yoni. Le sa matu fatuina. E no uma ia whainga o ia a whātelo la whiwsa lau I wasul ma la whiwsa lau ma tas. Patuai lea I tutonu le matou au loto. Le matou uni sa whaingoa o le siusenga rugby union. Ono mai lolo le marisi wa mako mal marisi. Apea fatu ia se uni. E iai le marisi tutonu. O le alu ese mai male uni le whatever. Ova le fiku sulu lima kausanga o whaafuera kapi. Le uni apia. O le whairole uni apia sifu. Ia na o le awala marisi lea sa e kalapu. Au whaapopo mai lo makalapu ese e le tūle le sifu apia. O aula le ulua I Palestine. E la whiwsala I watasi I walua. Ma o inganga leo nga o ofi Kongo o la kapia le aturo. O au le Palestine o le yoni la kapia apia I sifu. E kai milanga al kasiale au kelele ia nga o Malis. Ma mata mai lon whanga solo ia talonga la ia al teto fetu. Ala wala nga ngarai ngo wo ko. Ono le ia au la kapi. Sa o tai ai. Ala la nga ngarai ngo wo ko ngo le ingi la kapi. O ke le ia lo va o pale mia burmuriang. Wale van o ia tonu le ingi la kapi. Sa mai ma tupua. Tupua la o Palestine. O le Suel Committee. Mulmuliane on Famavaile o Malolo ia Alan Gray. E le luafi. Ia o tate fonolo. E o le ala o te o veal tate fono. Ai molo to silfia. Woto e sa mole e tutonu le o le fono sili o le pulenga o la kapia la o le fiti.
o ave se fa malosi ele yoni la kapia la langi e fiti on wa afia tele ya fiti e mata o puto por kiki i to fina e le tulanga la no mlatu o nei le o ya la file sa fai ai ya talo ya ma walu o sola ma le au fiti ya le tupetele o le numero tasi o le champino le tau sanga ia e to e sai ni avanoa il tau sang fo pe ato e fai fo ia tau vanga le tau sang fo sa au e foi la ia au le kapi mai tutuila Amerika Samoa ia si talatu na o mea tupu ele nei weekend ia malore sa no faatupu le fionga te sili ia fa fonga fo ia pa anga masanja le po kalame o tangata matua mo to sa movi ngale tua ia fa tasi e male loa au lango i la fionga le HPP lo fa pena ma futa mane tula tanga fia lava le wa sa noa to mo fo tato fata tanuanga ia au le futatu a man mato lotu ia mate masani no ma fo fau e to mo fo nei e to ina sina up ia ndaso nei la sortino mo le toto pa ia tato ali ia walava le tali tonu o le wa no foilo le va i tu nanga fa pena i au fa fonga ta se e tu melen mato vai vo tu mai i ka fenga ia ka fea mai oi le moku sala fai me stele mali o di o ya ne a se fa inga o ka ko pa ke kide nei de tu nanga le wa mato vai tu de la tiki melen ku pu mai ka fea de wa halu soro vai ke ro ke se de ia le tu nanga lo fiona te siri ole o ta fenga ia o ko mankuai ia ki munga ya sola ai mai sea o mau fa ka oko por kalame ala fa pe mato te foi to mangu fa pe wa mai wala papa i sapali wala papa i sapali mala wala papa o foi le foi sa ta fe pasi Nano o pasal anga numero 5 numero 5 pe o i le e putsina na faina ona ua tafe falau tai ia le vai mai uto le tertele ma lolo fia ia fia mai tai oi samalau e fa pe koea o le mika o i lunga le vai ele awala la papa ke le ma fa wai e tamato fausia ia a o sefe foi ma malanga ina tamata maleni se mali wai le wala papa tele na e mali olio sa tele na mali wai tangata on e tinga na tafe ia le vai tafe e tau fai a kolos mali la le tulanga la o le vante tau on fai a wala papaya ana matu watu la tono matu tu lo fau al fa fitau ne ia ile malole ia nei ya fo e fai a sina twaitele me pele la tutte le fatawa tulanga ya ale talipupu atu le la ae ole mesili mo fe malanga ina ele awala le alwana yuta
le oso yuta I fasaleanga al wakwa I tulanga mawulunga la tawa o I mali olio alo no winga o wala na na lave nei te miotimo o afale tolu o wala ia I taile ai yan failon fa wa pe I fenga malanga on ole le o wala I tu kwa faka na mo toso le tise mo wa fai ai mo me o fale tu mau o ai mo ide ale talatula na mai na mafugo na mato fosi awala ia amatai on aga iutangata ia tangata eno no foi ma fa sa inai la to mai ta fenga lai ya mai son tsunami oso mai itai sami ole talia tuna ile ta pule sa elanga ma lo le na ngamba ta wan ta pule ta paso mo lo fiong te sidi ono le vanga le na ta uai de por misi le na mai le tai milionga e pule ai o to le na sa fa pero le mato a faila wa faina le tu le motu longo vinga na le por milionga ka ngaru sa oi e fixe le men na wa le fa mai e pule ia al per tu langa na va tu fesidi lo fiong te sidi ono me ia na mai por misi le tu langa na e lua I tu ai ngā atina e whai. O le atina e whao ngā ele miliona le sa fola fola. Mā atina e whai ele malo. O atina e la mo wala la e mwhai ona whai le miliona le a watu inu. Mo me o awala ngā lue. A o mo me o wala e whao ngā e tangata lau tele. O mena nai patino I malo. Maria la. A te ao na Filipia e o mai nei. E lea ma se a wala o whaia. A wapo I e se le koe ngā me whainge. O lea wakua le milionga ma whakingo o folfolanga sa whai. E tuua tua I o tau 5 miliona. Pule au tau o la auria ngau pui. Maria. Pule au tau a whaia il to o wala whai awal to o mai. Ia le lai o mai neia. E le ia se milionga ua aku sangu. Maria. A le wa voi wa ke ale afa ole. O le wanga ia kule afa ole nge kausanga o le kounu kausanga. A le whakalikali ale mele e whai. O le mele wa tupu. O le whakati. A e iaila ma isi me malie le wa tupu. O mele o atu a vatu o suoma. Malau ia tangata. O suoma meo. O mo meo. Ka vale vo ie. Will Paelo. Wa umana tufa nei. Ma meo waya. Ai koe mai ia tangata o mai I le whalelenga wakuai. Pe a koe o mai ngai mea. Ai wakungi la ko TV. E leo ngi mea ia lai mga o ia kaka. E wakungi la ko TV. O ngi whalai. O ile mo meo. Whalai vo lele alu ile. Le wila. Ile kise. Mangi poki alu ile kise. E whawe lai vai ai e la ko noodles. Ia ole mea nga ole ko pungai.
mo meo fuafuanga mo meo fuafuanga so nga fai ma dia la nga vakule o mengi ave fa malo si ka ka ele me ye mga wa mo ile de ya e maisia e fa pefenga e alu malo wili paelo e avo ki e lo wakali ma koso ka ele wala ka vale ke alu ka ki ngalue ole ka vale o bo kwa mawa e ale mele kup mo ile de mai o me uma ia sa mafuai o nga kula mai le chapipi ele afefsela o fikuiva me sa kupu kai mira nga mafuai kula mai le chapipi le wa kupu kai mira de foka kupu kai mira ngai ma dia la me sa val ki ke e la fa nga luenga o nga o le fa ke fa ulunga mkanga luenga malako ele malo e ungoa mangi mafuanga kau ole avo ole vai aku e ola isi fale oloa e anga uma ia kupe ave ele malo o kaila ko oloa ai ave isi kampangi ale mele fa fa ngaluenga ka ko ainga ave fa mo fa nga e la ko wo mo ile de les da kopu le fikuiva ele valulua ma mafuai o fa kulai le chapipi ma dia la keva ale keva fo mai ma kenge fo mai ma la fa ngaluenga a ko ale malo o ngol kasi io ko kongio o avo io o tangata me fala po tonga fie ele malo ala fie u isi fa kalimai mo ile de me kongo nga kupul fenga malo sikuiva le valu kas kama fueng fa kule chapipi ma ofi ma ele kongo ole malo na ka ofi lo ye me ave nga luenga i wo ma meo o kampangi aiva nela sa ka mo faia le penga malonge ka ofi le voi la e foi no ta wal matal no nga ma lau au ave ma sui fong skalai ka nga filfili e whakaua lo kofi e kaukua i la ku e whakaua pisingisi ma dia da a whakaua pisingisi whamawai i le whainga au ngangi a kuaserua e a whai e whakaua pisingisi a whakaua lau kaukua i la ku a vesi pisingisi ngā maoe ale sa kangi o ruma onga wakao fil kaval el malol lavo el fakao anga fakao nga kaval onga pisingis el fakao el fonf kalai o do second hand ai silia kun kau ka ilo le kaval patrol fowa mai ele I faungai le winga ngao o makelongi mga kufou nga kusa o kalangoa I foi momboa ma dia la le lau ka kula mel kai mil gai ma dia da a o makwasi yaku o nga mawa ma dia I le aku o nga mawa el mele u kupu kai mil ya ma do pa marua te foi ora ta fidi atu ono le tulanga fina le wa anga ia tu le maro e fa so so ia le
le ta se lengi le tala tupe ia la o te mafau no vinga la e sa o al milionga le e fai le vaina a fai na nei a inga nei ia ono saunanga lauri pule auto ia o le fesili la sa itu fa sofo i o fa sofo ko le mamla mal ko nga fa so le fa i mo me le fai me fa pico ah ma dia da fai nga o la ko kuma nga la ko kumalo mo fa so fai me fa pico i ai ele va pe uma nga fa nga kupe i ya la winga o kupe ko koe o fa longo la ave ke o foi le a o lo ele il fa ingol kausanga o mai lo ma kwa kufa o mai la ku i fa ko singa ah Oi, son. oi so ele ya se me ma ko ke le lo i o sa mo nge o kala le fai vai a ele ale Ma dia la. ya le la wa ka ko kala mo i a o fa lo mai ya le vo ma ke ia ku i le si ku po Malo, ia pe o le mea le mātou te fia ai e whina le tata no whaatasi ma lau whionga te siri. Nei mea la itia ia, o le nganga o le nei a polo ke ki sa whai le vāngan nei, e toi to tongi tupe ia pe a uma pe o le mea ia batu ama ngoto atua ia. la tonu pro ke tine Ia tu langa le tai milionga wa le wha pe a mātou ia pe laku ia nga koe ko kongi mai lea e baku pe le wha ai ka la whakuni milionga le ngumara whanga a umana ia lea nga mos profiki nga koe fo i mai lea ko kongo le aku le sa o tu langa ele se me ka wen ko kong i le se me a ele se me ka wen ko kong i e ka kau on a luakua a menga fa yai ya ki nga e mo i ele se me la ko kong e fo malo a ol fa le yai e sui ya la ko fenga ya la ko fenga kong i ia o le o la quale mala le e che ia o fa lo fa la vela e che mai ko miki nga e min ska ko fa i e malauri e ma fa ia la ngala ko suia ia mea ia fa ku pu aki ia fa me fa piko i awa wo manku ia e fie me power e pule ala ko mga yo inga ka ngo fa i ya Anga moile le avangol pale miem fa yang fa perni. Oi, o ke le lo me al vai nga le la kala ngo ya. Al bela nga le ku pungai. i O le lo po ai sa wa se kong sa. i O ke le mo wala le upu masa. E ke le lo ya kuka. i Nga o mo me supo me mo. Moi le. Ia, o le langanga na lo whaafonga tatou. O tu pia ia e batu i nuna whanga. Longo vinga na sa tauana kufa pia le tupe whaakukusa o mai ku malo wananga. Lea na kua mangoko ko iai le koe fo i mese mea no whianga te tisi por sao lea a. Le mega ka un fai. I. Bol fenga malo lo ye kanga ka ya kong. I. Ia, le o whare kongo mai la wata i lunga le mato TV. Ia te le loa ata noa po i se mea wale se nunga nea e whaina le lawe mo mai lo si fonga. Si tato to e se etasi atu lava o wan. Mele matau loa pe pon mea ea wa. Wa kumula au wale whakai ka i tato maro temi nei.
Le mua uman ta mai ko kakala fangali e mo foi le ata le se vale le ko la ku fangali a sa uman aru 2 miliona mon to pour i fangali la de to ngamia se val fa tai por meu o de do por me la fai do fion te disi ya ko foi a ku telefon e un ka ko vo de ftus po ola la mano ftus ata no le la to video tu ma lo lava le on sa ile mano le tunu na wa afa tonu le tu lai fa yo lo ma wa per so ta inga ya wale o ma wa fo ile ata le fionga te sili yo no to sila mai mo mai ai ya fa inga la va sa mo ye fa pena la ma ya la to mo menata ya se to le yo le manato fana le fiona techi le mato fa longo atu wa kakala lo ia fangali i tato mala vale di fangali ia to wa me fulaka wa le ai se me e se vale le to na tu fangali ale wa 2 miliona tala mon tupu o le se me wo tupu e se me wo le fere de iva apo ke le al me okup ele me faianga ma pa o se vale le se longa ko fai a ko ma vale le fale le o ngol pu o le vale le ma se pa sia ko ele avo le pulenga mo le sanga le mu o le mele fa malo si ngei le e kala fa malo si o le mla vale o so le kau suenga nga ngi ai ele malo e fa popo akiri i menga fai e mangongi akiri ai le sisinga fo ya male kilo ya ele i mekele lua wangangale li pokia na kapenga nga mafuai o nga ka film la valele kapenga insingia e ka umai e la makia le soifua kaka il ko fa mai nga la valele pupukele le me momoranga me lo lua wanganga ele i pasiel vale me vale le fa nga vale Maria lava. Alo winga. Ole melen kala fa malusia. Ma mai ni fa upunga I fu fuanga. Usa waka alo yola ka. Sa ole le. Maria lava. Al meu lolo ka ka sel kai mi alwa kulo a faingolo. Ele se siola ko falo la ngoya. Mai ole le fa sala la wingo me ye lua. O se makua aliali mai ai. Le lea manga ia. Ole sango le mbuo so I fuole kung une. Mo ele le. Maro sa no la fionga le tete sidi. Si tato se e tu lava le fesidi alea wa tali mai ele sunga ya la uli lo lu ile na batu langa le mato vai atu. Wa to e salvo I lunga ya le ya maufam talanga se e to ia e pele fionga le hero ya la pule. Isi tau le ale na maliu vai tele ale te dopo tali mai le fionga de. La uli pele ai do fionga le te sidi. Al mena ke fifi ai.
O lea wa whasirisila mai e le komisingo leo. Wa yangi whamkalanga. O le ka ua o le mele o le whailo morianga. O I la o le mawai. Au whai o le amawa kongwai. Awange maka ia ki kilo iai. Ini se kapa le ururi, se venu ururi alau. Mo ene le. Ai e miska, e la ku ka vale papa. Mo ene le. Ia, ona mo le talale anu solo tiri le ope mo ope watali mai le sunga e la uli. O la na lava yo o tafa le tangata na mali waia le. Ia, no whale mawa whau. O tae au le, so tae to le mato pokalame. I leo. E watu fo le mato sao e tu sa fo i masuafa o tangata ia e. Le iai, o tae au la le wha mo tae au le mato aso marolo. Ia ai, o leo o watawai tu nei. E was peo le tsunami le tua ia o le fionga le whailo tusi. Ia, o mana kiria. Ia, peo le ala nato e fsi le tua i lau fionga te siri. Le tulangana na o ke mga o ia unga ilol fa masingonga. O nga whaiele o mori mauruma. Bo i le. Ma lie lava. Ia, le, la to se et isla ta to matulanga na. E le to mo me se tali na le tulanga le lua fam snonga male. Fionga le hiri ala le pule, e le mo me se tali po a fe la weli unga. O le bayaso o por le misto lilo. Le fatat. Ar ke le o mafofongo ka ke Facebook. E mai la fa kalil fa masingonga se o mal fongo o le pat. O ke musu ka kongu yai. O kwa ule ka kongu ai mga kuia. Mo ene le. A fai o mal patet o fongo ai le o maia. O longa wingala. Wa makai longa o ka kongu. Ia, o lea wa atata mai ato tau leia. Ia, o le umi lava na toro. Ia, wa ne eise tangata e leo to e pongi sa malama, mafu anga wa umi na toro. Ia, tu e pe toro e pe la tau ia. Ia, tato on sa e pe tato le mi tono le tua. Se e atu ili, la tato se atu ia wa lena tu atu vai asfa pe tato tata noai. O le se fulu pasene le mna mia sina u whamarumanga. Le si iti ai atu tongi o tangata i la loi fulu se fulu ma le lima pasuman whaafe i le lato tupe maua tau sanga. Whapele a alu na le levo nalo ngovinga le tongia sau la funga. Le ana wa tele whilafula inga le mamaru le tunu. Pei e fōringa mai mo le au ngār se fulu pasene le si. Ono tūlanga o le atu tongi la funga longo vinga la tupe maua tangata ne la tais fulu afe pe tais fulu tolu afe. Le asa sanuanga la fionga te sili wa oe o le fo mai o tūlanga whapene o tamau ainga. O le se fulu pasenge nga, lesi. A o le se fulu lua pasenge le o si ielka o soifuanga. Ma lie lava. O makwale ia maseonga. Ia iseonga. O loa winga. Ele se me se ai male kulanga fo ile. A ole I kule mai ia sikanga nge. Ko il kausanga e lua felu fukasi nga mako e sai. Ai alu malau se lau kala. Ngai alu le malau troli. E kumulele ia lau troli le. Iau whakau e whai. Ma lie lava. Le ngeila. Ai alu male se lau kala. E le mo mea se troli. E le mo mea se akonga lua ka whakau. Ke ua mairo leo me ngai pawanga me whai. Se lau kala lea. Ma lie. Ua me mei I lalo le teo ngā kupe. Ua ova aku male se lau pasenge le kau o le kele o loa.
Makua voi ngo kalangoa. Ele me voi le pescapisi le fai sangus. Lenses. Eu menga sa fakawile. Esfukala. Ovo mga ovo kanya ngo kalangoa. Ovo maselo kara skamai melga. Kau kia le mele le yair ka wolo i samoke. Lala voi lala nga o lea kwa mafakia ai. Ma dia lama. Ke le nkokongi a ko kele fangau. O kokongi voi la ma fuanga favai fuanga favai o ma fakau ko mai. Ele koe mawainga ngā luenga a whanga o sa mole o umai umleske. Alonga winga ngā mai umai a e sa uloe le sa ngā luenga. Mo ine nei. Alme sa masang iai. O le waku kongo le malo whawhai ngā luenga. A le la ua au maingi. Ele koe whawhai ngā luenga. Ala whapewhera ngei ia ainga. Ke le osi ngā kauranga inga ia ongal ka makiki po le awhinge. E fo i mai o ngā whai ngā luenga le mawai ngā se le ngi olai makua. A o le ua kauwhi. Ele koe whawhai ngā luenga. Al mele o ke vai akia. E fo i pake kire le o mainei. E pule alka penga ka whawhai ngā luenga ngō ka ngā o lako ai. Ai mese lako whangau. Ave ka vale. A whangau ale kungu sa ave whafoe a oka. A le wa whakau kol whainga whawai. E le koe whawhai ngā luenga. O longa wenga la. Ea. Ala me afai. O ko sa ili lo ko i fafo. Ma dia la. Mo ine nei. Ia, o le tūlanga whina le na mato mai tau atu. Ia, pei fōringa mai pe ua whaase la le ia nei tangata whaingaruenga. I le se purupasene lea, e le se tūlanga le lei pei e le tau sao mai lea tunu. O waru lalo tātou e le waru lunga le tātou tupe maua. O le wa peso soani tātou i to tongi le lafonga. Ia wale anga i lunga mara tātou tunu. Ia a waru e lano maha titi tau tāhere soi fuanga e nei ainga lima bai bai. Pele anganga nā whasiri lau whionga i taitai siri. E fia se se... O boila e le tūlanga. O aki ngā e ngei. Ngei e fol. Male ango o kupe o le ave i kua. I kalomua. Ia e oa whaila ko kumalo ma kufa iai kupe. I le tūlanga vo le au mai ia fua la ko whakoanga. Ale mele kupe le au mai e le ingi fu whakoanga o le mai whakaua kulmakaki. Oh, iso. Ia ngā umalea. Alu kupe le malo. A la la mai ole mele wo ye ge wo kai koru kala il koso fu kala aiwa koru kala il koso fu kala ta mai kala mano ole mele le wo ye ge mo kele nga fa ka kala ya ale wo kilkilo ako o ngai ia ia whakoa ngā moa. E whengi la fu moa. A le pakaki lea e au maingi. Au ki lo ku yaki ngai moa. Pe ngā le lua e ainga ngā whausongi ai. E le la kausanga ua uma.
Ai nga se lu ai ngo Samoa. Ai ona lato mau Samoa e lua ngai. E le ai te le ai. Te le ai nga le tunu. Ia o pe o le anga fuina le ono ni te min sa wai foi a fatatanoanga ta falongolongo atu fa pea la ko vai la sau kauntaina moa le moa e sau mai o ia le vai aku wa hoki le mea. Toi se atu le mato fasili to tonu lava au tōtu la i mai le fuelo whianga te sidi. A kakalangoi. Me kau moa. O le whaala me lave o le. O ka ngakai o Mingskai e kalango i aki ngai. E kalango i aki ngai e le mamla mai aki ngai. Awa foi lenga la kua ki ngai mo foi. Mo i le le. Wala ki angai ka kalango o le ka ki kalango ai. Wapo? A ma kalango nga ma le TV foi le fei le fefi kare. E ka kukuri kua ya u koe o mai koko e mai i mo kilo mai TV ile TV wa. Ia, o le malama me tau dia wa le wa vai tu nei. Ia le fa putu tupe la wa nga le a wa fo ia i lato campaign. Ia au tupe nei e la ngona ia fina le malama le tunu. E fia se le ni a fina le sa te wina le tau vanga fa o fai e to te leo ese male le nu fuare le tunu. Fia se tupe mamasa ia i wa o tala ia sara lautua. O le se kupe. Ai te mana tua sa e taua se mea le. Varas furu miliona pe fia esa iai ai tau te leo ese asa tu. E tupe fa leo leo. E ese a ke unga kupe le maloia i lalo teshi. Ese ke unga kupe isi fa la poptonga. Ese, E tape o le ACP, Accident Compensation. Whaka mongi fa la vilame. Nela e sau le 10 milionga mai le ACP. E sau le 10 milionga mai ke unga kupe fa la malo. Ia a oile. RPC. Le sa masangi o ngā launga i le ia le whaipule o whalakai ma samkau. Sa pule ia lue se mai o i lunga le 10 milionga. Ia la o whalonga kupe o le se mea. Tālo whai si o tātua tunu. Ia, a whaila o le se mea a lea laua ka kawhe mai e tātou vai o isa la whailongo vingana o le se mea. Pio le tūlanga nai e aona malama e tūlanga le ieri tātou pākeki le mato whalongo longo atua ma mato whaita talatu. Ia, po le ari tūlanga o iai e fsoswani e fo i le tātou kare whaia tātou whono lea so. Wa mato luk fau e lawe whanongo longo le whono lea. A pangā lea li mo mese tali. Po a whea te lua oi tu tonu. Ia, wa le whaatari la mātou te lua tonu e te watu fo inai manatu. Po le ase sila lau whionga le teite sidi. I tu langa kako pākeki ne tau sanga. Pia la le latu le mātou sidi. E te le lava mea ia li to tōngia le tau sanga le o te atu. A whaila e sau tātou pākeki ne tau sanga. O le avatu si baenga e bako kokongi ei, longo vinga o le a ke le lava le whale tonu tātou mule anga i luma lo whionga te sidi o si me whapena le mātou te wawai pe sa o pele ai. E ke lea kulanga whale kongu e iai. E mese o le kelo kupe o lea e fuafua. E ave whaiai i ave malwhala poptonga lea victim support. O e po ngatia. Ia malkele o se lengi e ave e awala tu i mo meo susu e nga whaaso tusi.
ai le ai ma se mea ka faia so so nga pa ko tusi isi ku pe kele ia nga whaka ki esi ovo male a familionga ni ma se la wafe e o voi ma i ku pe ia nga voi nga a fu ave il fala tonga le a o le victim support o le fsilingia pe mako o nga le nga makira le o fala tonga le e whaka wai me e ave i kua kufai i ku malo minska e le ongi me avangai me i o kalangwa kuai e langa le aso valu au kuso le kausang kaluai ma vei fasa le longa isi minska a le mau kilo aku i Facebook e whawhika iai i le victim support i le anga le e le kufa ko mei o suo aingo i kongo la ko kumala wa ngalo ya la ko o le vai mau kilo i Facebook ya o lo ngala e kaun ka ofi kupe ko ave i le victim support e langa o le wa wala kwai ia wa venge fala poptonga e kufa ai kupe ale e afo ale malo i minska wa makua pala poptonga ale malo la o menge le kalima ya i menga mal me moia wa ka kau nga audit uma so kusiela ko accounts ile pa nga inga ocupe le va ku kaka ba kupe va ku el malo ma kau so ele so kusiela el malo ma va ku kongo el palmen e kilo ia ko mi ki ocupe ile fa nga ka wingo se lengia boy de le Ako aku puyo se me fa pea kalu on fai on ka ko ku kas on fa ko fiki on va ku me fa pe fa la botonga on ko fa ko fiki vo ile on wala kwai fa ela ko fa ko se boy de le malo peila tu langa tonu ana lena batu le pesiti ia pena wa tali mai ai tonu lava le mele ai masa salonga o le atunu temi nei e tu saila mese lava le tu pele esu e ai pe esu e ia tu langa foi pele lima se la wa fe lena ta welo fiona te siti ele mo mese fa maunga ia le ala tali mai ele se mea longo vinga na o fela le aro le se le ni lo fiona e mantua fo ai mesela le selingi le sapsilingi ai Kongo le ol palmen ol kali mai el malo ole e kele mo so ngai fai ala abaka mo ele o ele e me vale le ki avea ole visili la o fe la le kupe nga va kwale ai o mai kai minga ele faia ale vo kwa va pe ko va ko e iskupe kalo fai da ku ai fe mai la kele so e fa pe fe nga i lor kele a ole li faia se me ele faia se so ole kele le mau ngasu alo fai ma le fai kong fiki ele au maingo o ngei fa upunga fa ngai kupe i kufa yo lako yo lako kumalo i au wala e avo e ngia wala alua
Mo i le. Se to se tasi atu lava le tato baale na sau mai tutuila. Lewa mai atu nunga o penga te whailangi ro whunga te tesiri. Ana ua ngai ua whanga i o isusu e ngā ale malo whina le tato i tutuila. Ua mai ia whailato il komisio su e whina le ma a tato. Nele lopo po le amela o tato wha me isi ua abil kampeteta. Ia a to tele lavo le lopo feo o whai ai. Se i whaman... Ia, nā kua lalo. I. Ngā le paua le mea pui ai le malo. O le whai o komisio sue. I. O ngā ve ese ai le o le maso salo. Mo ina le. Mai o lau ngā kua lalo ia e le palemia. Whai le komisio sue. A whai a fia mingska koko. Whai le langa i unga whakaikai o le malo. I. A vese me malkapenga ka vakuisi. Ngange iai ia sko ingo te peato. I. Aka ua leva. Ngai isi mingska, ngai isi whaipule. E kaunga vakukokong. E afo e whaipule e whamaungi. I. Lau ke le whaiangi ngai o inga luma i ngai. I el palemia mal whenga malo. I. Malo. Tato se e mai leo fato ese ia le minstao fina le turisi fato ese fo iria minstao ngā wenga tele. Ia o ia fato ese ngai au ngau malawai i le minstao fina le fato anga. O whenga te siti. E te tau na fato ese mele nei minstao le tunu. Wai e le mpena ve se mei i mafo fawa le tunu. Fai o le lopo le ale le mea le atau fia ia i nei minstao. A le la vai wha awaru luma. Le lan mato wha nongo wha pia o tusi mai fo ia se vaenga mai o i sainga. O po ai wha putonga nai e lato te langolango ina le tūlanga le na le iei le pisinisa lauri mlan wha nau mai lato mo a fi ai. Se me te tau le melo fionga te siri. O mai ni... E taua le tato ese mai o menstane i la tunu. I. E langa o lea e a whaina i a lato i ngā yoinga i a mensta. I. Mai o te whataua le whato senga. Ai a tiltilo lea il whato senga. Ai meso il whato nunga a lesi minista i ana ilana o whainga aluanga. I. Ia whalongo tasi, ia te ia eua ne toi whalongo. I se sia minista pi o lauri. I. E mkau kia lea koe ngā whako, ia koe ngā whako isa. E tau mai ai nā, ua pule whasolo a koala auri e matanga aluanga a isi minista. I. E kau mai ai ngā. O minista ia e a fo e wo aku iai ia whakongunga lau. I. E fōlinga mai. Ua whiwhiwhi ia lau. Mo i le. Lona winga. E leo whaia ni ala tō ngā luenga. E atangia i nāre le aio ni ala tō ngā luenga lo whai. Mo i le. Ai
e atangi e malesi vaenga. O lona winga, e atangi e mutua le malmalama ming sky i le fatino ino la tonga luenga ngā waka usau ia la au le whakingo la konga luenga. O se luma le na, i tu maloi e whalolo mai. Le waka u kingo aku i le tunu. O le wa apaku la au li whakong. Ka umea na e makwale malmalama ia ming sky whakingonga la konga luenga. Le wa apaku la au li. Pule whasolo ato. Malo. Ya. Ole vainga lau tele la. Ya, se o mato whatatari pe o po a whea e tawhari whina ngalo sunga e lauri. Mna mia sana whato e senga i le tunu. I mei o tutupu a mese ana pisnisi nei. Ya, se e atu la i tu langa le pe whamau ni e mera o whionga. Matua maili poti matua i kele a le eisa i Samoa. Sa papea le manuanga sangu mera kasi a lewa sau ni mea le eisa. Ya, ele kasi le lua. Whamaungia mai lau whionga le, kai siri, se me whapenau tupu so tatu atunu. O le mtaupu le nā, mtaupu lai leo leo. Lai leo leo. Ai, o le whaaleanga ina o tatu whanau le unga. Matua whaina tatu whanau. Ave foi whamalo leo leo. I le matalia i le tau mwhai o ta ofi i a turanga ia. I le eisa. Ai, o le wingana o tangata e ola i le eisa. Wa siria ki a la kou sa ilinga o la tau tupe. Ai makwale aia ma se kea i la whaino whanau wala tunu. Mahani e lau. Wa la tau ia whio ai mwhatau ta maiti ia meo aisa. Ma whaina ai ma whawhau ka maiti. Tō tele au ta maiti wanga o whawali valea. Oi le le. Wa whainga ma whawhau whanau. Mahalo. A whapena wa se tūlanga whapena wa whaina ia mawhawhau whanau. E lea whaina matu fo i le moto Samovi inga le tūr. Temi whaina le na mawai le alo o le whonga whetalai le eisa. Le alo le whonga whetalai a masepau. Ia le ala wa whapuipui. Whamaunia ia tūlanga o le soli tūlafonu. O le mato whesili la sa watna temi pe toi whamanato te whunga te siri wa te loa e le loa le te me toi whainga pālota mo le si lua tausanga. Ai mo mori e tu pea. A whailau a whaina i te leo mawhawhau nei whanau nei meo le eisa. E le te tau na whaisetu la whono a le pare mene e ka kaunga siaki i makangaka e le aku kongo whalifonga wan mato mai tau. E le ngata i le maki o aka o luli mo tō te leo o Minsta. E maki aka lang luli. A le maro losi te tono le whono. Mano nosi e vea etu nei toi ina mai sa la whai, kau kuri moe lea, kau kuri moe mele ngofo ngofo lea pe la moe. A ora ke vai e kui Minska, ngofo mai ka kaunga whai seku la whonga o whape, pe a whai e koe pale, venga whai seku la whonga siaki me whape nei lau whionga le, te sili. E mana ia le mawhawhau? Mana ia? Ole me taulu whai? Au i whawhekai, le wakanian ma kopiti. Ia, la mata whatatari mo le lua, mo te putau sanga. Ia, tu koe whamangako ku fo e ko vanga whauwhai. Wale mena le mato te, so se teimi le vai sau i ata o tato Minsta o tato tunu. E maka lang luli. Ai ko kosa uma, pea uma. O wha pea. Ai se ame maka pule ai. Ia lea lau e sau noa te tele o whanau le tunu e o nā whainga mawhawhau ne mele eisa.
Ia na to vet pe mangenga su e wa a su e lo pe aru le lo tato parlemene ai le faina me si le wa sa no tu langa le lo fiunga le te sin ia pe yo le tu langa na wa avatu ese manatu i tu sana ona pe fa fufua fo le loto le ti lo atu ia ka kuni moi menga ko inga a mano losi me lo vanga le ale esa le na e sa no talwai le sita fata tonanga e le anga le e ke ala fa solo a ko por sa ole lo fiona que sit ole o tu no lai fa fo ma kwa ko ke le afanga wa fainga le leisa o foi le loko o isi fanga o fanga o milionaire le lei fale kere kupe maua mai matua al tulanga la ese le olanga la wola ia e Amerika tele yo le 1 milionaire kwa fainga la ku fanga ona tulanga foi le soifua fa palang ol kamaloa e akamai o lai pule le si kampangi al kolua o la fo e pule le si kampangi o le la e ka fa yusu ka e ki ai fangau wale foi la so langa vavala laka ama kum fangau mo de o isi wa ave fangau e ngofo i fale vo i makukongi ai i kamakiao le lang fa yaka ko a onga ngai ai o mai kamakio ka uleanga bio leanga u se ele onga va penga sa fa kwa el makongu a fanga o le ala o ke fa longo le ya onga va penga ko ke le yo fa ya onga le fa o ai ya fanga u ne e mai la Amerika peka ko los fulu ia na mai lo la ya a o le o langa fa sambo va ve fa la ko umu ia fai me ai sambo va valu ya kalo o fulu au e o malongo masinga mai maku e ko ave nga al fe ka ngisi o kama wa popoko fa sambo mo de wa fia ku le o langa sambo yo kama kila nga o ngai fa ya la wa kuama avakul kala le ngala ku o makango fie o mai o aka mai le pusanga o le umu mal faingo o luau o fuingo luau ma valu kalo ma foi fa o le lo langa fa sambo ai me ai fa sambo e o mai makua sole ma kwa ke le swingo al fango Karo fai, iwa mai tameti mena tau mai ai o tameti Samoa e se rea mio pulea ia ana wa a fia i tūlanga whapena pe o le matautia le marose le eisa. Se e atu lai le matawhasiri lau whionga te siti. O le wa pasi atu le afa le ra sa uni fo le atu no morisi afa le whainga marore nei. Al mele leo mai tawina lunga o penga tu whainangi. Ua koe ku'u mai lalo video ia na whaaleanga i rau whionga te siti. Video le o la pi, video o isipo kalame e ni usila o to e tuu lalo. Al mele o mato mai tau atu. Wa koe sau fui na le pe o koe repeat mai le mele na whaaleanga i rau whionga te siti. Ia o mato, o leo mato saoni. Leo saoni fo ni maoto sa movi ingo le tua. Ne mato fitawinga ma tangata ne whaiatara pelo. Aleanga leo o to e su atu ia video ina whaaleanga i rau whionga. Ne ase sanuanga whaalo tele lau whionga o whafonga le mamalo ta mamati nā mātua a mese la wapa anga o le HRPP lalo le.
Lalo tātou kalame le tāte whātatana so whala ai au nang lewa toi sau. Ai saunga. Wa sui. le o popole iai. I. Makua le ai masingo popole iai. Mo ine nei. Awa, o ngā wa umanga sa ulunga awa levanga o luia. Neva mana luia. Luia whenga malo. Awa menga me pelo uma menga. I. Ala o luia whenga malo le ngai. Ka mai se melenga ka singo whai. I. Awa le au ka masa salo o la kauia ngā makua mesena. I. Ia. Leo whaafonga tātou, e leo popole e lawa te siri. Ia o tātou, e te taun tātou popole, langa leo tātou loa nei. Leo toi amata mai whai poka lame nei, wa pei o ni mea fōre lato whamtalanga, ai mese lawa tu langa whanarani no whionga te siri. Ia makua fo. I. O la kaua ngai, e kai pererina ngā o ai fo, ngai ngā New Zealand. I. Le ki o hoi ngā e iti. I. O la kaua ngā. E ngā wala awiroa New Zealand mo meo kalapipelo la ko ke whai. I. Ai, e mangai ale ku pe whai pēr la ko mea. Wai la ko le maua se malo longa lele. Mani e lava. Ka ko le leanga loko. Le mwhainga momoe. E sa iri whau po agis fo inisi mea. E a fo i me leanga e kalango ia i laso soai. I. Ia, o le ana watu o nei, e wawe ana toi fo i tua mawhauwhaunga. I nene, ai a leo sauni ia le, tamai tai maota, e me se fo i an mato team, la mato ngā rurue, mato te tata noe lumore atinu. I meia sa whai e tangata nei, ia lewa fua mai ngā ruenga tangata nei, mo tu ate le whare tonu. Mankuavo. I. O le me kongo ngā iai. Mo ine Ia ve ese le tapipi. Ai o mai lona la ko vaenga e. Take over malo. I. Ia la la o take over. I. Wa kaule mea ngā mga o iai. Wo se ai ka ngaka ma se la ko palo. I. Ale ala le mele o vai. Ni suinga le le. Mani e lava. Al mele ngā o ke le o pole ai. Whawhi tai. Tai dawa. Me siri leo wa e sau noa. Ia. Au mātou la le mate pole iai. Le ngai le whaingo fie pelo tangata nei lo whionga te sit. Mātou se e atu le situ langa lea. O le lewa sau nei ma tēne mai whamatalanga i lunga o whinaro pokalame nei. I le tau whelua inga ma le whionga i le pare mia o fiti. Ia. O ia un whapea mai e. O le wawai atu fuina le pe whina le. Ia a rawa mato tali ai. O e su e mamosu tau whale. Nga tau taranoa mai le mea na. E le ngantonu mai le se whale o tau pāti. E se sau noa lau whionga le. Te si lea le tā ua tau maftanga lea ma le. A whionga le li pare mia mai fiti. O le winga le o te tai o malo. I. A sia tunu. E whelo ai mal te tai o le malo, whelo ai fo i male te tai o le tuangai. I. E mantua fo i o le tuangai. E ono tula i mai lumana e vea te tai o le malo. Ma lia daf. A tula i mai la a o la te ule va whelo la. O le nganga tonu na o nei toi ngā whelo inga. I. Ia manga i mai e mori mai le whamalo i le HRPP ma le taitai. Ona mtau uma sa matou talanoa ai. E whatau fo ia Palimarama. I. I lona pule whamalo sia o le malo. E te tau ona amana ia te tau o tangata. E tu sa o le sa so swane le HRPP.
e na ia ola le tula fono tangata fiti. Ai mai se le malo. Mai e toi fo i fai ngā palo. Mela ia sa tātou una iatu. Leo manui ai ia rampuka. Pe amana tua le fai ngā malanga fia mele nāro. Ele fontanga tata i al Pasifika. Na mamoli alo ia ele whawhitai a rampuka ia fia me. Ele te leo le langolango atu. Ale malo ina e whaatemo kalasina. Le malo fiti. O le fasiri o ai lai manui ai i mei. O rampuka. Le la wa sau ia rampuka. Wa umana momoli alo ia lana whawhitai a wala mai i le fionga le palamia tamata i palamia fia mei. A le o tau nuk mai nei. Ia le wala umana o sau e momoli alo ia mai. Lana whawhitai o a ulea sa tai e le taimilea. A o fia mei. O lo li matau la. Ta sui tai ta. O lo lo inga. O le au mawa umai i baua. Mo e de. Whawhitai a fia mei, whawhitai mai a ta. Ia. A ele o se to mai o seis. Tau nā vei le tuol whawhitai. O le whaongai no mātou tangata. Tau tua ele tātou malo, mawai ma le loto tele, tau talai ma le fefe. Whaururunga o isi malo. Tau fo ia e lato, on whai lava ai. Ia ia te tau o lato tangata. O le malosi na le sa ia tato. Malo. Ia tato se e mai whaftai a moro sananga mātango fie lewa malama ia ono tala ro ta ape mai lunga pe vai a lalo i le fio ato le ali i palemia mai fiti ia fio lai malo a fionga i nari pe tesa le malo iai le vanga whawhai le sapipi ia sa whapeni lato sa whapetaunga ave se whale whinga le kumu i auloma ngfoa i ila ia leo watu leo mato tari ai o esu mo se whale ko pa ki to tanu le mena tato se e mai lo i le tu langa le na te vai ia le fionga ko vansili mana to malanga le asa faina pe a te i waru ne mta upu papala pe se po le fi tu tu ia tato ia na faina le tato atinae matu langa le tato ma ainga lo fionga te siti O tele o mawato toa e vanga langa ni nai vaenga. Ia ai pawala o fapopo. O le vafea loa i o tātou ma le whenga malo tutuila. O se vata puia e le mwhai o na avesea. O le tūlanga whaava malo na whaavai whalewea. Lono ingo le mea e iai a le tūlanga whaava malo. I le vāo tātou ma tutuila. I le vāo le tatai o le malo ma le tatai o le malo Amerika Samoa. E le au maia ia le tūlanga masani. Ta whenga inga maisi malo tuto tas. E a foi, e sui ai. Ianga al whaloalo. Na o whalongo la iai. Whai asi matu ia. Svai unga na whai el palmia. E a fuai le tūlanga lea.
sa tau na manatua. Nga sa whaima nga i aku kuila nga i aku kuila. E mo mia le malo. Ta ngā lue whatasi ma Amerika Samoa. O nei kele mea e fsosangi mai Amerika Samoa i akako. Ma me moi maulungatu le tulanga tau wealth maulungatu te mau ainga Amerika Samoa tupe maua atangata te tutasi nei lo tato. Mena sa tau o tato ko ai mamau ia. Ai te le mamalama po le ale whavaele o na tupu ai a mea. Pawal mātou tua lalo matai palmea ia kukulo loko langa ko wha. I so se matau. E a fiei ia malo i lua. Ma ia avel wha lalo. E te tauai. E le te tai il malo Amerika Samoa. Malo sa no fatu. E a te mi tātou te sasiai. Mo ene dei. E le pitoa e a te mi tātou sasiai. E a tonu fo i wala loa i le vaia le fionga i palmia. E le tāpia le avea sana fa malulunga. Mo ene dei. E tupu e tau mai e mea. Mo ene dei. Malo, ia, atonu le whaafonga mai le to tele lava roi oi Amerika Samoa. Ia leo sau noa, ia lea lava o le tua lalo o lau whionga tate siti. Ia, ma whai foi na e whaamaruru iai ana pihafu le tato palemia. Ia, wa tu langale nei e leo doa le tunu pula tu langale i le tato tamaitai palemia. Po le lei, ia, po le ase tu langa iai wa ule tiasa lava tu ia mena sanuanga. Tato se e atu lau whionga tate siti wa lewo le a tua Samoa. I tu sama tu langa mātou mai tau watu. O se tala lele atu langa wa siase atu e oso mai lunga o penga ta whai langi mea o whai ponga tusa. Po mana ia te lilo sa nonga pi fōringa mai koe mei kongun vaenga lea. O te lei mawatu le siri. Wa siase atu e whalongo atu toi langa mai le whai ponga atu tusa. Whai ponga tama mai tama. Tanu ai tata whaatata nuanga mua. Pe wa koe mei kongun kamale pe wa vai mai e le lango inga le tunu. Nā se saunoanga lo whionga te si pole mea le lafi. Le se mea ton whail malo. Tau ona matua whaai loa mai e te ena e le tunu nei. E le ngata i tūmanga i whanua Samoa. Ai whapena fo i taltonunga wha Kerusiano. O le makuanga sala i vainga wha taltonunga Kerusiano. E le taula o na whatari se i kilo po alif tunga inga e kaung whai. Ai e le kulanga lama i a kalkongunga wha e kalesia. O lea wha vai le malornge. E le ai se kufa vai rua il maka upunge. Ma dia taf. Kasi al fa yunga kenga. Ia i kua ngā masangi. E le kalia e le kungune. Ma dia taf. Ma lo, whaftai ia latu ia matou sidi dea. Ai le latu matou sili muni lea lau whionga te sile muli atuale. Nganga whiwhia man whaftai le tua. Ia lea ua latalata na umanta whaatatanuanga au whapena o na whafonga le mamaru tupu mai e o lea tunu. Ia whamaru lua tupu e lau whionga te sili na matou sili pa au papa a lo whafonga lea tunu. Ia sau noa ia ua tai maua ea se
Tai il tatu e kalesia kakoniko. O mange ai le mo. Ya tonua la fopele tu ne me to finga le tua. Ma dia daf. Ta ia vave se ai mo fai. Va tai daf. Mo le tu fa malo fa malo lufo ia ila to. O faina loto manganga e pali ingo taufi. Wale me fatau o tatu tunu ina ia malama lele. Ulanga lo iai totoa. Male faitau ese. Ya, manu tele el po. Manu mele tu el tatu malonga al faia el tai al manu ya. Tai. Ya, tatu tele inai sona di ina. Tai da. E fua mai mania. So foi ia do fiona te tesi. Luas fulu mane ono minute ua te ai nei le tulai lima i sini Australia. Ma lo lava le mafuta mai le malo le atunu. Tai foi le fionga le te sili le alon mali toa. Dr. Sailele mali le ngoi. Ia mo le faa avanoa mai fo lo na taimi a wa fo i tatou fa tatanoanga. Ile nei a fiafi ai malo fo i tapua i mai. Ile mamalo le atunu ia ai me se fo i mori fa aftai tatou fa sili. Tele fo i wana sili. Sili ngi ai fo i le fionga te sili tatou fo i ia o tau fina ngalo umanea wa fa leo. Ele fionga tapa au fa sina ia tole a foa. Ia wa fo i nei ngalo tatou tau sala nei po. Tatou tau sala nei po pe a uma le saunoanga mai le hero. Ia lea ua maupopo mai fo i nisi ia fa aftai tele ai toi fa manatu atu tatou tau sala. Mike ia a mai se pese nai mo le tuea lo faanga mo le fionga te sili. Le falitua ma le ai ngali ia ai mai se le tapua inga le mamanu mawalunga le HRPP ma ona paanga ma le maot Samoa vi ingo le atua. Nei Australia le tamali i Samoa ia tupa ia le vaililingi mau mo nanu na te fausia falisa mo tapua inga i le atua. Hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo iai e kalesia ma fioanga. Pe o mai taimi o whaintapo o aso fia fo. Fausia o so maota malawa. Toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina fo i fale whaopopo po Granny Flat. Pe a fai o iai se lao lo whanua. Te lela na fesoasoani na te siaki ina ai. Se maota fo o lo ofuafua ina e te whaatawina. Po le lei ato atoa lea fale mo oe. Aua ne i whaasese ina o i le ila mai o le vali. Ai oro o tele mea te tau o na whaalelei o lea whale. Tamali i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo i le au unanga le whaletua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po o hol ia a o lo maota fo i Malawa. Te le tau tinga ina i toi sa ili se tusiata. Maua uma le au unanga tupa i le vaililingi mau mo nanu. Ma le whaletua i a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa i le vaililingi mau mo nanu. E tusile o ko lo fale i Samoa. Pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o na aluane lava o le kāmuta Samoa. Whapipi i loa awa o taatitia. Tōtonga uma o le ngā luenga. Le aise uruti ngā wafa o ngā Samoa. Le se leni o le ngā luenga. Mo whaalawe lave i oe. Po fea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi. Wala au tupa i o le vaililingi mau mo nanu. Telefoni o wha. Tasi valu. Wha o lua. O wha. Tasi valu. Wha o lua mo nisi. Saunei, leva ana tiu tau, mai i leva ana tau.
whaasale mau sau a ole ava mamatau I le matai sau tuila e pasa I le leo manui ana e o le whaavavau. Yesu ana na whawhawhawhetai ua whaamalo I la upuna whaasoa wa mali e matawa mali e o le loto. Malfito minute ona tale o le tulai ono isini au se talia tatou pese na sa tusia ia pena fonga na foi ele fionga ile apostolo ia kelimete a patolo ia male faletua ia lima ia ai moli le ngang fa tai foi ia mo vivi inga ia mafatu fatunga o vi inga o le li taduai le wa mafuta mai ia le falfitu I lungo le tatou por kalame ia le autus tusi foi o le maftanga le HRPP au kilani le fetalenga ia nunu faasina ke pawa asu I lunga o le tatou alalaina mai fiti I tono le airport le nganga faaloalo e faafeilo ia tu la fetalenga le falfitu nunu faasina ke pawa asu ma lo le malanga manuia ma lo fo I le soifua maua Te whatara whātu, nau whiunga te mai tai mota pēr. Tā lau wha, lau whitalenga le whare whitu. Ia, mamau a lau whalongolongo atu, lau whiunga kalitua inu, ia whamalulu atu, ona o lea I tono le malai waalele o lea, pispisa o ia tangata fo I sei vai ane, le whaaponga le atu. Ia, whaatalo whatu I lau whiunga le falitua, lau whiunga le tausala o le mauta, ia, ma se foi le whiunga le tapau pasina, le tuia ana aveo malanga, ia sapa ia o le hi, mo pai o ne tai mai no lo soifua, ia, ma se foi le soifua o Samoa, o lo alala I so se vai panoa, o le laulangi nei o lo maua le tatou ala leo, ia, ma se foi I mātou nei o lo palongolongo atu I nei fiti, ma eu foi le taunu mai nei ma maua foi le sufonga o le toina o tatou tamata tai ma eu foi le sufonga o le toina o me se foi le tala fulu o tulanga e pe ona iai
Madia na. Amu ia foi nei tama fionga te te sili lo iai le to fa tala le tua ya mai sol fa unga le tua ya mau le atu fa ngolongo e mai eu le amu ia foi lo tatou vai taimi to le foa mai tatou mau se tai tai soifua ma whangafa i ona tangata moni le alofa ya mai se whaatino le alofa i le tūlai ma whaatino ngaluenga uma mo se manuia o Samoa o lo alala i Samoa ya mai se tatou o lo aito malele atu nei atu nu ona le tautuaina o tatou ainga ya mai sailing manuia foi manuia fiti tau lava leo fiti pe o tau Samoa ya o lo pe lava na upai atu tau nu mai ya tia tu lo telefoni whalongolongo atu le tau noa ngal to ina ya oka o kai se sawa upo ko inga ya so la pa u alfa u ko ale mo ma dia na yo wa longo fa ku wila whalongolongo ma fa konga sa mo lo mo ka ku wala leo ya o sa ngo ko se ka ku kama ma fa ilo pa nga uma mesio le ku alalo no ku alalo le lo fa mo po Madia le lo fa bungi yo fa penga mo le kama kumule lo fa yong kaka mesio se kai kai sa yaile me alo fa kile le ku le el poco mala kama ya sililo so ku fa winga kala ngo ma ya fa mo le ku le kala ngo ele yo pico luma le ku pico kukula e fa moi ese senga o iskala ngo kala ngo ko inga ya fa mo ya le tua ya mulmuli ko inga yo ang kaya ingay si kam kui kawon ngeso ikuang ya sa wa mo mata ya Yesu fa ko o ile ko inga moi malo le kua malo fa ko ni sa pa ya patalo patfo il fa fonga sa mo lo la papa au su vai panoa moi o mai nei ya talanoa ya sa ma fainga le ave o sa mo i o to se alo Madia o le a fo o to moana le to failo le ai dia en fa ta sa mo le o mala moi ya ma tu ale tu tala le o o lo asuina le vai o le ola ma tala fauto so se fatka taulanga ya awano no manu le tua ina ya awane i tupu le mela tau po tu vai mai on pai ponga al tama mal tene yo e tau mau ta to manei fa o songa me so nei fili ma na au tau le peti ai le so i tua fa tu no tangata ai pa tai to le po mai mo le vanoa o tu ina mai ona la papa velos fam talanga ona ai lo fatu ya me foi on nei no foanga tal no atuai ya pa mole oe o lo alala papa ao ia kilani ya me se foi se vai panoa to kai peina le lua ma fitanga le i sila el temi nei o kilani ma kle skete o kile o ma ua konge ya a faia o pese me o lo alala ma papa ao ya sila i fora que nampa nga ua lunga le pa ko page o ia i lo no famongi moi o lo foi ka ko ele o nga o pu fa ki ngoi lo fa ai lo fa e sa kala ya ku fa ka si ai mo ele lu kala ya o nga ka ku so swangi la ia e ka ku vai nga fa fai le ta piki ya mo so se ka ku kama o nga le kele o lu ka o fe nga i mo fa misinga e o lo fe nga ai nei vai ka le fa si la kuai fa mo ma nga i langi ya vea lo whakauwa ai whai mafonga le fionga le kei fongo le sunga e lufi e miskol mako lau whai loa kuai o ngā i ngele i Messi Road i Metro o kako hol masangi e a kako kisile whai ai la so lusi fulma le wha luasi fulma le wha a kako kisile whai ai e sa i esa kako seleng ia awa le kulanga e whianga whaatangi mai ai si a kako a fionga i fai pule a mese se ka ko kai sili a fa pe foi le rivo le pelo pusi ya mas foi si ka i ya mo mua ko ya tua ya
Kako kisa ile sisele ye sosoang yai ole kako kaimi ole kula skuma le lua se ya pa ia le lima le afiafi lua se pa ile lima tawa ao mai so kai kai ya wa se kako fa malu stingo ile ao un ao ila ko lo maua mai le fa tau va lo ala le anga ku hamiten botorua le fa solo pa pena ya wa ai kako ke nampa nga wo ilunga ya pa pe le faina pa au mai ya rifo ya so skala sa lima kala o lau faina kaulanga mo loko a ko pe faita ina kaulanga ni tofini makiva ya po ai mai loko mali te mangaku e sisila ponga loko le ali ya mako se sa fa wa ko manguia ya awala ko ai we ko ai mai loko mali ka ku sa ile la mi ko ngole kuo o lo kau pe nei vai kau awala lo kau le nga pa ia ya marki apo o ide de lo kai o tera nga pa ia o tau le chao ele malelenga lo fiona le kuya anga ya ole o tau le kau le fa le anga o le nga pa ia man ki apo ele kai no pie mo ide de ya ai kau ta ko kulai ya ma kingo so ta ko ma e velo ya mo sa ta ko sao ya awa ko le tau ko mingo pile lo ia ya mo si ko ile anga i luma mar pasanga ku le sika ina palo ko lo mangei yo se fa silanga le ya va ku ya tia nei e ka ko fa mo nga la so no skul mal fa ai ai nisi me si le fia ka ko ma tanga ma le valore sa mo lango le ta pipi pa so ka i po le me la nga wo lunga Facebook me la nga le fiona ke ke pongo la nga ka uno i sa mo ale maua una me la mo ai si la i por mo me la nga fa mo le mo ke ke pongo ya e vala u ko ai mo misio tam kalanga fia mga via ya ole kala lea ma nga e tumun fa alo ya o si fa ponga sa mo ya mai mo le toile nga fa ke tele la ufiona le tu ya ana ve malanga le moni lava ya ele o pai o ma tu tangata o so soani tau fa ki peino le ala leo e tai ya o lo wa fulini kasi ya mo lo so si sila wa fa ponga tu asin e fa pe ko sa mo o lo ki tia klenga fa fit ponga tatu mo kalamo o moto sa mo vi no le tua ya o lo si sila ponga le tua ya fa pe na o na mi ya tu ya mo nie le ngato le malo so fu palutino ya si so fu pale nganga mo ia foi la fiona ya ai no wal fa ta tengo ta por kalame ya ma na ya so ya tengo el tausala ya ma wa mai ai por fin yo wa mai por fin so ya no se venga le anu usul personale come tituliese ai fa me pensar ma polo ko solidaro kiki fa ai lo fa que le aku mo ua mal por kalame ya ma mi tele nge ya paso poia telefone ai no malo ia ole wa fa fonga foi ia tatou le fa fonga ia ole talenga ia fasina nunu ke pawa asu ia o le whailautusi o le vanga whaafai a le maftanga o le HRPP i Aukilani ia o ia wala lea o lo whapenana mai le whaasisilanga lea i le aso lua sifu ma le wha o le masina nei le sefulu lua PM i le 5 PM ia o le mopa o lua tasi o varu tasi o fitu iwa tasi wha le nufuanga masani i nau te talo mai le fionga i whailautusi po le talainga foi le liwa ainga ia pasina e whainga tāla nau lau talainga le liwa ainga o te tuila maape ia o lua o ninga le tamo leo tamalangi o ko ala whau kamanga o ke leo tupo le tunu o tato iei nei e le manatu mawanunga e tamai leo whanoia to tamai tai mota nan tamai pesilia lea e tuatu lau fionga le whailautusi o nā lawa i Aukilani le mai poka lame whina le whaasese ia, ma whaasese le mamaru le tunu. Ia a oe nā te lata tu iai, le aso ngaru wenga i whai atu ia au whasalau tau whaasese le tunu. Ia wai loa foi vanel sau noanga to le apoa le upora tunu au tate anu le matangi wai. Ia kuwa i pea la kou vale whai e pea. Kālu wa
alu anga kupu mai nei pe fea ma ku nei ala leo I kulanga I pe onga ia e leo koe whaalongolongo ia ses leo pumongi a lea toi foi mai au le ngia si ko whaalongolongo na mai e kupu elo kaika ma loka le fia pia ia ma oso mai ai koe ngā me roa ke au maga o kia kaui masui ia ma a sili ai le pupungi o kakalinga se kulou whaponga Samoa ia ma laula kalosa lio ia sao ilo kalo ko ale pumongi anga ko le po ka kele o ko fa lo longo ni le kio lu ama ta ko ba mai ngai se nga pa lo ka kele o ko fa lo longo ya ba no o ke na ko ya pero si kalanga e wai o so pele ika ma ko le lo ko ki nga lo ya ke la yo tu mai ni si me le ma ko wi a CBN ka pele le yo la kale ki o au ni ko fa longo ya ya kala mo aku le ko le fo fa mole ma no ya na wa tani sili ta to lava au ni ko fa longo ses e no to yo le fa longo ai e telefona to feita e ma feita mai fo ia le tamaita e mota ia ma ta to pokalame ia to na au te to lava vale ta to fai de melo fa me ai le taringa falfitu le dio ainga ia fasina au to fa no ai ses ia por tu langa na ma welita ta to lava ta to proclame ma le fiona te sili ma ia foi professor ia Dr. Falo ia ma le hero ia le pule e mo me ta to tala e anga ia number ta to fina ia o te no le wa te ro wa lata te me lo fainga malanga ia manumia lo malanga atu so ta to pele ia ma papena foi fa mania ide le afina le tausi ma no falo ia wa umbatule ma ua pitola au ma le fiona te mai tai a le mota ia le la nga ia tu rota tu pokalame le tatu titisau ia pato faso I fuatu manuel fenga malanga Samoa e do talenga le dio ainga ia faso so foi ia to sfulu lua to sfulu man tonu minute ona tali o le tu lai ono sini au se talia ia au lo moli atu fo ia lo faanga o faalu ke aula ia I lau fenga malanga la o fitalenga le falfitu I Samoa ia ai o tatonu ia na tatu ma ia saunoanga fitalenga fo ia anunu au ki fia na ile pese al mato kalesia o mai soli lalo kiki fafu le ti apolo o le me ana le mo fa yangenga mo soli nga ku kiki fafu kena me langa le fa dua ina benga a kena mulanga ia fasinga ke we kiki fa fu elo ki apolo ai mai ele o kula fo ma ki mai stato pese nai ale la so ta ia nga I tato wa titisel ia o te tatonu fo e vave fo tato po kalame nei po
Toe valu minute o na tale o le tulai o noi sini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na nangi ina i le a o ngā sasa. Mai le e kalesia e whakasa i tanga i kalilaia pe ona o tau sila mai ai. Lalo le ta inga le sunga le whawhiangainga ia Reverend Simalu ko vati tuila epa ma le whalitua ia nifo. Nefu tau sila tu fo i le sangisangi mai o to ina ia. Wa fo i le whai o taanga o le pese o vi ingo le atua ia vi ale li. Pastai tele tāpena ina fo i o vi ingo le li. Tanua ile o mafuta mai company ma no sel titisa. Fetarenga le fonga mua le vai maunga. Tō wha multalo. Talenga ia tuna i matia. Lau tō wha foto Samoa. Talenga ia wa ilua. Lau tō wha fiu. Talenga le ava mua. Au le au taumatau o titisa. Wa alfa ala wilo ino ono nanga ese. E ono anga waa ma wha manu ia ina. Ide mado se tata watunu i Samoa. Ia e me se fo i oe o loa papa. Au ia tunu oe mamao. E ala fo ile wha tului o paleni o na ia inga Samoa. Telefonia didi sa luas fultalanga ilunga. Mau al wha manianga. Pei ona sau noa iai. Talenga ia mutalo malite le lavonisi mea. O le asau noa iai mutalo. Ia au le nganga wha aloalo. Wha whailoa i nei tūna o le afiafi. Ma lo lava le soifua maua. Ma lo le folau ilangi maa mutalo. Ia ma lo fo ili tau ata i nei aso pa i o le atua. Ia e mese o le tau tua atu no upe ona whianga iai. Ia so umon nei vai aso. Ya malole so fo maluia la upionga tosala la sunga lu ya pa ia lava ya wala inga sa mari toa pa taro fa foi la upionga ili ta pa fasina tupu la upionga to le poa ya malole sa wata i malole po il polau ya ile nei teimi o le fiafi e le manatu ya la le pa ia pa vatiu wa au lo loa ia pa ia o si o tatu tunu o sa fa inga ku pa mo ta tapu ia o pa ia lava lea i le matapanua te o le tiupanua. Pa ia o se o tātou tunu, ia mata mai lava le one le utia i le matasau o le tui manua. Ia pa ia le maota o le tamaitai o nā panua o ala manua e le uia. E la le tantanunga i le so, ia o te leto i utuwai le pulepu e pe opo e masani ai a le noko atula. Ia e tau ia na suitonu lau o le fo, mātou patalo patu, pa ia o se o tātou tunu. Ia pa ia i lava i ainga mo lātou tama. Tama po i mo lātou ainga o noko ma ainga o papa. Ia e meise po i ainga te whaipa. Ia o le usonga pule matu mua i tu au ma lātou a ainga i le tai man wā fonti. Pa pe po i tātou motu sai. Ia sua man wai whanua po mai tu langi sa ole ma taleo mua i tu au ma lātou a man lau ni sai lua. Ia pe pe o le tātou motu sa. Ia wali patui ma wā o tu tō. Ia lau na tasi upu lawa le i taman no tele. Ia e matu wale tu pa ia lau pa inga arwena. Ia o na le tua o lo fa fa le malu so spata fa taulanga. Ia fa tu no pauli a wale ta wa suina le vai o le ola. E le tau tuaina ma ta tonu fo ile so o le o mai na tole ni un tua oi. Ia i le vata puia mo tatu sitilese. Ta pale fo to tele so tatu tu i mal mata kwai. Ia fa ko i le inga mal fa tai le tua. E ma to ti fa ta lo pa kwai pa ia o so tatu tu ele tá o fila no batuia fazendo o teu sala mato para o pato para imasui o le pulenga e male tá o companhia de pessoal e malo se foi manuia e a malanga para lo foi le nange ma le wa e fetalai fa felo ia mai foi le ia las ia fa fonga le tunu i dunga tato mauto sa movi ngole tua i le tato pakalama le titi sa i le nganga o le whaaloalo pe ne masani ai na e whaatalofa me le anganu o le whaaloalo se o tātua tunu. Ia, o le ewa manatu fo i leo whaafonga atu fia lava mo tātua mawhtanga o te look forward lava tā te tatanoa e whaasafua mai mea alofa titi sao. Ia ma o fia loa to whini me o tupu tono tātua whale vai maunga. Ia maua le avanoa e te petalai e foi. Ia, o le tūlangana nei finale. Ia, o tālo wa mai lo ftalenga tene ni me pa no ngo ti sa mo po okay me uma ya va ftai to la fo va ftai al omonia me uma o le la tale am tango le voyaso ma le fana so longa e pi o liesa ya ia le tu lang poile ma ba ko ti munga ne ma ma fo ti munga ia va ftai le tu o lo o le wa ta no mai pai un ore
o le vai aso ia lo manuia mea uma malanga whaaloa tō le poa. I, pe o nisi nganga o le tau whaifina le fisili atu ia e tateli o tapo kalame. Ia o arara whanga ia i motu sila whai. Wa o nara o ia tapa au ma ali siri o lo tausia e lau ftalenga multaru. Ia leo te wawa ia tu pe waha whainga i le tūlanga le vai. Ne mo mase tala mai i e lara whanga o lo whapena i e whasina manga lo ftalenga multaru. Partai to le poa, ia pia o te mātu o lalpanga o lano, pe o te file vai o lesta tele na fia, ia e mese a, i o ala vai ko ia i aso ia to le poa. O tele tau tanga ia na mata wa, ia pina ngata mai vai tino opa, le te file le vai opa, pe o nasa tangia i tūlanga le na. Ia ai o le tūlanga le sa mata wina, ona o tafe ia vai tafe. Ya ala ko isu tu istai pela o nala te le aila paina ia ele ngatsai nai ko te malo ia la lata o ia ele va sanga ia malana ia tasina vaenga o lesa apiai o i te kiti mal pasolo mai le i no ia i si vaenga mo ia pe o tasina vaenga o lo a paina e la tsai nai ko lo ia e nga po ile le tulanga le sa ia le tafe waita ia tono e toi whaanele ia ki ni si o waenga wai o le mea whaftai e to le poa pipi o le wharamilave le sa tuku mai tsunami ia i ali pata e le ia wa tuku mai o le ai o teino le au teino le au le poa wai e pipi au i tapali ia o manino ale na waenga o le awala ia ati o le taua ia ia ma losi mai tafe ia o lo o afoi ia o lo bawa ia le malama te ni le o ita pena na yaina o foi le lo longa na isa vai e mo ia timu ia upon i tu moane ai le o mantua te tafe vai tafe o le ia na le na po odisias ia ai to lo ia ki munga ine ia e vola po le nga wa man ko il par we munga na ia te mile sa fia i fo i lo longa ia pa tai na va vea na to mai ali le ba fo ti munga ia po te ngore ke por ti tu le va ia e oi ia wa na alma pa pana e pio o tu langa le na ia la vai vo ia wa leva na ia so ia ia o le o to su mai ona ai o le mama o timu wa leva tele tau le ise timu nei to le ko e o le mele ia wa nga vo timu mai o so ani fo le vai tau me ko man tu ko io o timi ia pe o fe kuavi mama ia a le o ta to filo ia yun ia le pe wa mafa mai timu ia o le ia o su inga maltau ia e pio tūlanga le nā ia ua oa inisio alalfa ia ua tele aia na afia i timunga ia ma le tafe waitafe ia e pawale whaaftai le tua tole poa e no lese te soifu au mau pio pawana o le me toi maua pale toi maua tupe toi maua itivan a fia lor soifu ma le ola ia ua tele alalfa le tonu maranga whaaloalo nungu winga na whawhel ke ua wai pe fōle mea wa tele lama na wai teimia tele lama na sau lam tanga ia whape na fuin tupu mania wha nungu winga a whape o sau nei teimi nungu winga pe fōringa koe ki koe kārka ko parolo a muta pere ai ia tole mo ia o pio le lopo ale sa masane ta iluo na tal palolo le lope como ta fa polo ta palolo malanga fa lo tole mo ia nga o ngai mafaufaunga finale ia o le whaafunga mai langa ngole li ki ko o sosiska ko palolo ia o ngor kau ka so fuanga le wita tau pio tu langa na e mafuina a eni manatu ia po wa mai tau wa velo na matou nei a tatu samua ia ia le mau fuina le a mutaro iris tangata fo me tole foa ele o fia aisa mo ia na tali le ia ile o le tara no atu le fia ai on tatu atu tara no atu tango tar so fuanga ia pio tu langa na si de tu pia ia ale la mo mai nei tala ia va mai tatu fale vai monga la talenga multalo
Patai tole fo ia lo manuia me uma. Pe ole kasina tulanga wa. Sa pole ai ole mafoti munga ia. Mo ile de. Wa te se kwa ia ole avu manuia ia la uma. Ia le tele la lo to tele per munga ia. Ni sfulo fia ngai ma ia ma ni le wala upa ia le tua ia ole la lo ai le to tele mata wa mata mai la vai. Ele le tato tu malo vai mo lo manuia me uma. O wala tu langa tai o ana nafi mtara tu nafi o le fa ele fitu al maris fitu al maris desa ta sponsor ta tu a companhia de tchau ya ona wa le o kasi fu kwanga al committee ya mtu langa tai ta tu malai le la vole fa ele pia pa ne fa do pa ya pila o le sa ta tu mai ta tu au ya me tu ya so matu lo li ya oli ko langa pa tai e dei vo ia ia ta penanga lo ia ia au ko mota so matu mota pa penato ia e pina al paule au le na alu lunga to le fo ia so matu au vaiala o matu au vaiala le na pai masui ia o le na faino male au fit ia na faino male au fit ia o le me fa tai le to le fo o le loto nuko nei alo pana e la iti mato au le to la po e la iti e pato au le au po le pio to telo tamiti lai ya alesa ya alang le au fit ya o development squad fit le au mai ya le mato tele alo le la au o le tau ya nga vo le mai o fit ya nga vo ile ai e mati ai ni si wa le mona nga ilumana Mo ni de. Langa le na sa ia sa fi ia e tau mo faina ia alo pa na o so ma tu no vai e me se arti ki vai ala ia o ti maule na ia ana fa pele la vea i si ma tu tamba ia sa la vea le semi fine ia e lo ai o ia o ma nei voi ma nei voi le tamu sanga e mo le foi le ra fa tai malisi ia ma le lango suwa tato compagnie di sa o le ana ma nei ia tau fainga nafi o tamaiti ta alona ele ngata ko ile au la iti esa ia to le ko e so ma ko o vai ala ai ko isi tu pulanga vo ile tuna mele ia o te lolo mana ia le tatu au pe to ele pe to tasi to lua tau chang ia na to pa longo ile inicio yo inicio aware ale tu ia le bota alo ia pi fianga na to le ko ana Mo ni de. na ia pio le sa ia ile tulanga ia o ma tole na fai masui le tu na fil fai Mo ni de. no na ia ta ilo te mire sa pipi ia ko ia ni se le tu ia lo plena mai fiti ai no ko chamo para ga fa to lo ia me siliana mo foi tal fia le anga i dumo o le talonga au atene ia e mawala ta fia e whanongonongo atu. Ia o te noa ai a ver whaanoalo i fiti pe o rātou o tama mātua. Ia o tātou ia. Ia e laku lava ia te noa ai ni tu maustemi ia i mei foi ia alun whanau si o tātou tunu. E sisi me to e fia sa noa ai ia. Talo ia lela tāor ta pokalame. Pātai tu le fua, na tu la papena le fai, se foi male loko na i tere tu noa. Taina. Kalame mana pa loalo. Ya, fai no mai po ai o fa mami nei po tai ao foi ya vai fa pena lava de le anga ile au fa no longo temi nei po ai manu ya au trenga mutalo. Patai to le fo mana to le ua o mai ta to foi fai one never yaso o ta to so ia lo fanga solo peta to promotion fole ia e top up le luas futala pe siliatu ia pe la fo mai foi le luas futala pe siliatu il telefoni ti sao ia ona va lo le tatu sei tatu promotion le fanga solo terminei e tai e fa ia tai lima se lau la o tatu results o le o sei le vai aso taitas ia e manu malo ai tatu Australia Sila ia o le ua mawatu nei se ia te pamaru wato le koa ia le o manu ia su tatou ai o le patalia ia e niso o ripo
o le to fa tu masini te pa mo mo to sia pa le nei ia e le ia le manino wai o tato wa fa so mo nei ma tua le va so le nei wa wala va ta wa to le po pa manatu le tu top up le luas futa la pe si de credit e la fo mai oi e atu no mamau ia e Australia ia pe fa nga mai fo ia tato at po tu pele e la fo mai ele au nanga po de PX ia po ole to la nga vo ele o le Western Union a pe o PX le ia ia na fa ile o de Silia alista mana e va son te me la le wingo na company o le PX pe o lo X le e fa ia ele o ia ele mala o metal o le ngo company strictly X no winga o le ngo na o le company o company la na po yo na e alu i lunga le pen fai line ona lafo mai o le luas futa la pe sidia tu ile ato pa tu ia al kwere ma san ia pa ia na lafo mai tato website le lunga ia lafo mai ni anga va e lima se lauta la e fa se lauta la ona winga ta ilua afi ile va yaso malanga pa lo te lo po ia e de mua muni va no winga wa mua va mai sia tunu ale va tato ia o te lo le sia le va yaso le tunu mai e mun tato malo ia fa malu atu ia tato e o le keep up ia mo pa yaso le no fa mun tato al kana go fa di machine ia fa malo mai sia tato ia tato se e tu tato credit masani fa mun tato pa tai to le po o le va yaso le ntone tu nei api o le fitu le al manis ia o le po yo ni se o le mamalu le tu le sa wa o vai aso umala matero aso ia o lo ia mato a para o lo foi le fa solo tu aso fu so lu fa solo lava le vai aso e mato se ile aso ma aso o le tu anga lava mato lalo mamalo si utatu tu ia o tau faile tau le tatu app le mai ti sa o longa la telefoni fa pela i longa telefoni o ina e me fai ona fa tau esa o pai pando po le tu nga po se le plan ai lunga mo le penga fo le mo internet ia pa pe foi fe autos to sia e free text ia pe la fo ai au ia mo nisio fa sa la lunga ia pa pe foi le vidi fo na mo o mai lunga ina ia e foi asi na telo tato plans na lunga ina ia lo ko tato team ai ma na ia lunga ia o le na ko ia lunga ina ia o nanga fo ile mo le mato support ia e mawhai ona e Priscilla iai, e te re tau Willie Holton po, ia e whai ana Priscilla e te hini siwa aenga o tātou plans na i longa ina, ia e tana whea ngai le lima. Oi, a whapea ana te autustusia le mana o mia, ngai e le plan i longa ina, a whapea po iai le plan na i longa ina, e tasi le plan e whiwhi. Ia e free lau text e whai tōrena avi fu ai lau ke autustusia. Ia te hini fu ai, ia na mawaino le upo le tino ia e tasi le se o ngai ai lua manu pe tolu manu e mawai no winga e tasi le plan ai tolu pa mi ya e ser mana yo na vai ia ai pu le asta fine le la o no va le filin na tino ia ia tracta le filin ia e ai la le poi te tale le upo tu to le ai filin plan na ti ciao na ia o mania malanga ko palo te lor vai aso le la sa wai matou tato se atu tato Sky TV pa taito le fo ia o Sky TV te mile nei o te loa e tu tonu a mauta malawa e o malole tu spa ia o TV no o te mile nei to le fo mo le la kapi mo le la kapi le ai fai o le la kapi li au te mire le wa mata ia quarter final so mo au ko ia le super rugby ia le la na mani malo ai ni so au pe au tato au ia kilani ia le Waratahs a te fa tai o le wa mani malo ma le wa prop pai mo su Australia ia le na mani malo le au Wellington le au Hurricanes ia le la se mai lunga ia au ia fa ia pe o tasi na vaenga o le tu mata e le tu o le si vaenga pe o ta longa liki de ye e te vol ma na yo ta alo te ne liki an po ya por vai weekend na ye ya wa le fu ye ta mate a pe wa le
se tasi o tamata alo lea e aua New South Wales ia e le trade of arts nei tio mata tala noa ia le atu nuu tole po wapi na waso e nao tangata e masani le liki au teimi nei e le fo il whalongalongo mai o se utatu nuu le se fo ini se olo i alo whanau olo ta alo i lakapi ma neia ai whaisi skaiti via lo ainga i nei mo ina nei le mata toi lo ainga nei ia vape ia wa ai ole uso la le khali ila lo uso la ta alo mai o ia ole tamao o la wo ia nga ia respectivi ai ol fa manatu telefona lo valu viva tala e fa pi ai le ala fa solo tato promotion le la fo mai le lua su tala pe silia em fa ia na la fo mai le valu viva mai Australia tike ia ona ai lo le star nei ai fa pi fo fa pi fo tiki sa ia mo lunga na tato respectivi mana fa laro ma no lava ia o te loa ma no laku tato lakpidiki e leo laku ma lakapi Amerika ia wa man to fo e so sta longa lakapi Amerika o basketball ia e o fo i stanga te me lo lua fi mo tanga polo o nga ta longa piol ta ua le to le ai mesi fo le soka risi ia ia listo ina mata i lo maskaiti te ia na soka ia so ia ma sanile e mata ia ma tu ta longa ia ta mo le no ia ma le tele la io news ma me tu puiva ia o le vola ta ua mata ia ta pena ia le palo ta Amerika ia e ko ini te e fa so tu e ni si ko yo wo mai mata mata tala no mai Amerika ile mata to tau sa ili stene ma ia ese foi me fi ia to ia ona tina ia me wata Filipino mata India ia to na mau ai si ata ia o ila kuka ia ma uma foi el pana ia ta o le Sky TV ia ore manino la pe o ta ua to le fo o mai as e alo wal matum tanga voila skola au mai ia se vane fa fonga le tuto le fo se mo e tu fa fo e milo de po wa so entenda ya to ya milo de po pe asa vit ia to ne dato Sky TV pe lo wal tau pe la pe timo e manino mana pa lo to de po ia fa tai lava ia ta se tu tato GPS pa mo pa tai to le fo o le tu langa le na tato GPS so le o le tau paile se fe mai pensiki ia mai lo po pelmelo anga ia tatu ta vale ia o to tele ani se le no lo pa nga ina tatu nanga ia e mai se fo la tu langa le tascamera tascamera le ia e lo ai ia le melo anga ia ta vale ia e lo ai fo ia tanga to lo tono ta vale ia e mane fo le nai lo ai fo le melo anga ia ma we pe na esta vale ese tascamera te miliana lo vai ai sa vai ma lo voi ia wa ma na ya la ma vai lo mai to tono ta si ale ta u nei vai o to pele se pe mal pensi ia ma tu langa le ta mo pai fa mana to tano service ta va mo service ta tu ta va ia lo le vai le pelo te ia ai se longa e pare tonu pa tua avolicia ma fa lo ma do ia le wata se atu tato atu pau tupe mutalo pa tai to le poa ia na pailo le temi sola ia o le tato promotion o lo para solo o le luas utala e sili atu tapa o le credit la na au le vo la ia nga va ai tato sei o le ato pa utupe e lako mai le luas utala mai Australia o New Zealand ia o le tasi la le vai ngata ua mo tato utupe o ye le teime e pe ai tato masini na paso po i o la to foi e o tala po mal fai tete tato utupe ma tulanga lo ye a me tu o te tasi o wone wa watu nei wa tapuni pa tupe e fa nga atu lia la na ka ia i o se no wole ma pia ai ba o lai fa le tonu masini fa le tonu masini
ia po pole lo o le lopo tene ma wetu ai toi man tu le ia na atu po tu i lungo telefon ia ala ina I falolo vo le pa yo na lata lati na fai ela na fatau na mo moli mai la nga fa tai to le fo mai sol o loi ia nga sa o le lole la po tu ka ia a tupu mai pe vai pa ia na e vala au mai inisio a wo po inisio lo ai na fa transfer mai sa sele e to tong le la cash pa a pele le pa o pen tong ye e fa pe na le e ola pe lango mai o tu ta tu tanga ia a fa le tonu hoi ia pe o tu langa na e o le po vo le wo to puni val tu la ma pa ia na e pa nga ina ta ko at po tu pe ia ma se felia ia awa a le lote po ia e pa yanto mo le tu pe wa te pa ola la e loka le ta tu te poni ma sin ka ma nga pa lo ma lo lavane sa no fa tupu I le telenga mutalo ia le o tato se e atu I tato fale o loa a me se lava fale o loa o le malava alele fale olo ia a me se foi I te taulanga le ia tato plasa na fa la wido mai le o telenga mutalo a taito le fo ia o tato wa fale o loa masani ia e fai le pea ma toi fa manatu le malu su tato tunu a me se foi ni so tato tunu lo fo malava mai ia malanga mai foi Samoa I le tele pala de lave ia me se foi pa na tuina aso kua ia maso taua I Samonei o taunu uno I faleolo a pa pe te anga I mai fa po le awaivo o e taunu o tatu a maravalele o le tuta matau le pito luma o le nai e gato o pisa e gato o pito pitau ia na e anga I lole ia I foi patau I na ia sau sintat e pe patau o sau ti telefoni ia na fo ia le staff ia niso la open ngala mata fitia ia I te no ia I paso ia o le tau o le fa nga ina o tatu sintato le fo o temi nei ia wa o mo ko il matu a tono le wal masina le vai aso nei te nei ia o tele ani so ko ile wa to fa ko ia so ani le malo le tu ia ona o le ai numero kasi tanto le ko le wo ko le o le te pito I sa le ta mo ia le tatu sao ia fa pela te tia malanga mai Australia ele sao na ia ma le voi lo sao pa nga ta tu na afela le palo lona I palo a pa te nga I mai ia na ko I el ta tu a palo lo ai tele ia galmea ia me se ko ia ma ke tia pe ole o tato ofisa tu ai I po ia ole ia ile ta tu a ofisa ile plaza o I Savalalo o sa va ia lo ia tato ofisa I le marketi a I te sa longa a tato ofisa tu na ile si pito le marketi na ia I Frankie ia o na fo yo na nga ia alo to chele o falo loto da fo e te pati dola ka vale vai tu le ile sign o ti sa bo e pena ia pena ia fe top up ai a o to tomo to langa to le fo ma chele o isinu o lo fe wa ia nisio le au patau au patau sa va do ia o lo vingo tala e foi ia lo pa tu le malo le tu to ia nga mai e te vai ia fe wa I mana tu to ni e foi an top up I ngana te kon e te le tau sa pa lo ia pe o tu langa le na ia ta tu pa lo ai a fa pe e ni sipsi e foi ana I really tasi lo to boy tu lo to pe a pa pe lo I sa mo nei ia po le vili mai foi fa le ono va lima fitu lo ia ma o fa ono va lima fitu lo ma o fa ia o nine fa ia na ma wai ni sil ia pe ko ni si va nga e fi manino ati ai ma nga fa lo malo ia le o tato se e tu lon vai mon moni ta patatanuanga ia le lava hotel fa mon mole mutalo fa la vido mai polatu lang ho ia pa taito le fo na mato wa le aso really ia na ia e ko ita pena me se fo pa ko mai o su tato no bo ia ne tipo o tamatuai e li me tamatai o le o skopa ia o lo para solo me ta pena mo pitus puto sana ele o topa le ia il fu kwanga ia wa ia pitus ia ele fu kwang mo le onga ma ta to teke ia ka pena la pai un o sa o inala sa to tele ni sole to le po sa un pa ko le pensa filo ia ina e fa so ia to sana ta pena mawai
au ris tūlanga mata ina i pole o le sfarile. O le tō telo le tunu. E a ngai e tuna, e mata i laka pi. Mata i laka pi ia o le ala sa e le ngata e mau e tau mafta. Ia o tau mo fie na o tātou nei, o tele ia o nisi sa alo le Mount Samoa. Ia ma nisi ko sa il tō Samoa. Le sa ia i umari pole. Man tō telo le manu le tunu. Ia le manei o hui wha ili tō le poa. Ia ma alwalu le ofi le tapa. Ia o ta umei na tō telo le tunu lo pa ngai nang tātou lava. Ai malanga mai nei pia mogo se potu tau ngō fie a ngā i le lava. Pia mogo se vai ngai pai e se ats whanau pa poiponga. Ia nai mogo le lava o tau. O mena wha ingo le lava. O le nawina e lava lau tātou. So e lava lau tēle. Ia o tasti nā vai ngai taua. Ia o le tala le ma le tau mata fia. O uka na i ngā tole hoa. Ia o lau ia le tēle. Ia ma le ngā whaararo. Malo, ia o te lo leo o maritini o ta wha soa, a wha whangale maru le tunu, e wha penane, taratala mai, a wha munyanga lo wha penau, na tuwha mai, lewa yaso, lewa yaso, ia e le ngata le sida fiai, le mamaru le tunu, a tau ngō fie, lo wha penana, asa pēr, na wha matala lau, talenga mutalo, ia a vei le leo telefone netu la, e whai ma whonga tau mori fo ia tamaitai an mota, ia me se fori loa na whafonga, ma e umalo whapenana o ngā e titi sao, e mo moli atu ni matua nganga whaftai le tua, le tātou mawhtanga pēr, whai pēr, ma lau whtalainga i lewa iaso, ma lewa iaso, ia wā fo i le whasoswani le tātou atunu, e me se ai le tauntāru so fuangaro, iei tātou nei temi, ia whamanuia le tua e temi toi e tā whasoa, ia le pi temi toi e tanga e tu foi, toi maliu atu i, mōta malawa lo whapenana e, alalam papa o ai lo ftelenga mutalo e fongia le tua e fa pena foi fa manuel tu foi le ainga le tausi mano falo e me se foi tato titi sa malosi fongia foi le tua ia fe au manga venga nei po ala fa manuel aso tai au ia manuel la vai nga venga va yaso ia le tala na to le foa fe masui le au fa fonga e tu nei temi fa pena na e fetalai mai ai boni mai foi o lo fa anga malo whaanga titi sao, ia nei paanga e mesi na iau ainga, ma whao lava mutaro? Pau taito le fua, manatu le ua, pa usa unoanga i lau fionga, e koi tau ki la atake lua le ta, e a mese le whai unga fua, o leo tau nui si ui, a tātou pukalame i le nega fiatu, e al tau whai lo leo whai matsui, al tātou pulenga, ma tātou kompania titi sao, ma ato me moli, ato ianga whakaike le lava, i le mamalu si o tātou tunu. E a me se au au nā le tua, e a si tia te mātina mātua, la walo si o tātou tunu, o lo whaanga inga tātou au nanga te te sao, e a mātou me muli atu le ngā whaatai mo le whaanga ina, ma le pitpili e poi o le nei company, ia e mpaion whaanga ina i al tātou service, ia o waia malima, e o le ngā ia tātou sa ili poi nisi o waia e paso atu se o tātou tunu, u lewa yaso, ma lea sepa yaso. Ia e alta awhi, le alta ape, tōku le ngongo masio na ia. Ia, e whamaru luat koi se o tātou tunu. E foi si tala o le tau tamali, i le ne fiafi le pasoa. Ia, amaru awe kone o tau tinangalo. Ia, po e alta awhi na ianu ilangi sa mātou tala. Ia, na wele malape. Ia, amakasi o tau talanga. Ia, e lokale tua pa amangalo le o patava. Ia, Lio lo vai usina ia ai me se foi al tapoina e al tato company ia ma kulenga ia mau foi lo la to manuel ma le maro se tato ai to tato tunu ia e fa tai so ma to leo fa mi ai se na fa tai te le ato le forma no lo que tala ia mau pe lo maro sai la ia me se foi tato ai na se tato tunu so se fai va ma se tute ia fa to pe la o ia au te kuina pea pa kudo tserola to pa ma pautanga ia mai le tua to pa le tua ia e longo tu ia li ia mamalo so tātou tu tal so tuar vai aso po tal so tuar vai aso po to mau le malo si tātou promotion mantua ta pa le lua suta la pe si dia tu telefon tātou kwele ia po le lafo mai le lua suta la le ato tu ia na va ai lo tātou promotion lima se lau ta la pa ia al matu tala de malanga faroar manu e tele ia la finga ma
Iso whaamomolo toi o tātou pukalame. Ia e whaasoi poia. Soifua ia mutalo. Ua luas pun malifitu minute ua te ai nei le tu lae ono I sini au se talia. Tātou pukalame na malifitalainga ia mutalo. Modi whaaftai le lava I le mamalo sa tātou atunuu. Ia I le langolango ina o tātou titi sea al manos. Ia o le whai mai fo ia whaafsiri al mātou autustusi. Ia maili pine. O awhia ea malo ai. Ka ke malo ai se. Ia mai. Ia malo lava le langolango. Ia wero fo ifa me launga diskoi inga ngalu maliu. Ele mua umani wa. Ia malo whaaftai a whai fo iwa le whaamania ina. Ia na fo ua maua lo sao. Ia ele uma whaiaso le ni. Anga le ai fo ima mtulu yatu pale ni ona ai ngai Samoa e ala le telefone o Titi Sar. Ia o lau fo itulu I pale ni ona ai ngai Samoa le telefone o Titi Sar. O lau fo ina lango mai tatou pokalame le maut Samoa vi ingo le atua paulea o le tatou sponsor. Ia o lea lango ina le tatou pokalame nei. Ia whaafitai lava ia te oto uma. Ai maiki ia mese pese mo le atua ia lo whaanga whetalainga ia mutalo. Tau si mare ai ngali ai mese o paanga malava Titi Sar.
Toe luas funu ma le tolu minute o Natale o le itula. E fitu I sini au se talia, le vi inga o le atua ni tapena ina I le ekalesia, e whakasa mai a poli mauta, ia e me se fo I le e whakasa, mai ele se fo pe whatua umatu nei, le tau sila mai iai. Ia malo lava le on sa I le malo le tato watu nuu, ia le fo wala tato whasa uni fo I mo tato tau sala, ia pe a uman whaatal noanga male. Tato hero le fionga fo I le li faipule o le tato bokalame, le li faipule o le tu malo fale ata numero tolu, ia e malo lava le on sa tole fo, so le nga kusi mai ia kolisi leota. Se lauta la mo tau sala. O lea rau te leilo, po tau sala tato, po tau sala ngungu le. Anunu asu, fasina asu ke pawa le fatu a manei e maiana na fasila silanga to le fo. O le me moni na vai no a fionga te mai tai an mot. O Queensland, o wako Pe le kau whaarili mai a kako ma me ponge ma aukinangi. Ia a le lau ke loa vaenga leo kodisi ma lako vaenga. Ua makua I lava kāpenga. Ioe. Ia, mera lea, awangia kako ufuai le mingo ke muni muni. Ko langa lava ia pio na tatalo mai ai fo I le fionga fo I le whailautusi. Ia, whai mafonga le vaenga whai. Ia e le whai whaatari tātou taimi. E le whai tātou wawaai le tilei mai o whamsnonga mai unga o whamsnonga. Ia o tātou le loa whai poleari si pōmu lai whaatari mai. Ia a wawhi tātou, ia mela lea. Ia mai o lato pōmu pasi. Ia levana tāpena ia tātou, levana tāpena ia le HRPP. Te minei a tātou le tutu whaatasi. Ia o tapa ai atu le melawai nei, ia le whai tāpena tala pelo le vanga la. Ia ale me sili na whawhetai, ua malama le tunu. Wale mele sa iai, sa le malama le tunu. Ia le alawa o maneni na whaile lato sauninga, le anga le na lato whai ari whai ngā pārota. Ia le ua fua mea lato ngalwenga, e sa o lele upu. E le fua mei ni tangata le leini, ni fua le anga. E fua mei tangata le anga, fua le anga. Ia mako le anga o fua I tatu wawai ai. Ia fua o fia me, ia whapena fua o minsta uma lava leo whahari mai ai tātou. E le ni fua le lei. Ia la whewhewha ia marato fua le anga. Ia ke ofo man whainga ola ave ngā fua e le anga. Kam whai ave ni fua le lei. Mela lea, tātou, ia tātou taua le pēn whai mai whaasina le ia tātou, o le taua tātou ia makia Apollo. Ia o kelo ki Apollo lai fua I malato fua le anga. Ia o e pepe karia la koma la kou fua. Ia e o malo ia tātou whaia mere lei mo le atunu. O lea, tātou lango le fionga te sili mo le vang whaupai le javipi. O le vaenga lea e tātou te tali tonu. Sa manui ai sa moa. E tali tonu vai tātou. E toi manui ai vai sa moa. Le watu lai mai le vaenga o le fasa. Ia o tātou vai. Ia o tātou fasa whaatasi maneta ngata I lato pepelo. Ia whaafitai. Whaafitai foi au na lea tua lo o whapenao na. Tara ia le upumoni te tonu o wharesa. Wa o tele foi o whaife au le fasa. A whina le lau whionga te maitai an mota. La tona le na whaasea le mamaro le tunu. Le lau wa ai nei teimi nei. O lisia e karesia lea mon mawina I tonu o whina le melpone. Ia o toi foi umasi e karesia langolango le mea moni. Ele o la whapeo langolango o le vang whawhai o le HRP. La langolango e la tau tangata lo whai le mea moni. Mea sao tonu le tunu. Wai tangata ira. Ia le whionga te sili a Dr. Tule Epa sa lele mlina ngoi. Ia whapena fwere tātou whailautusi ma le vang whawhai o le HRPP. Ma le langolango o le whionga le professor ia Dr. Afualo. O ia mai le tautua pāti, mana ia. Whaatasi e mai toa tele o le mamalu le tunu. Ala au whasa le mana ko di kioi. O ke aka iai. Se a maingi si puru fau. Wa le koe au ngā puru. Koe kalangua mai fwoi ngā o la pi. Ku lau rol whafonga anga le tunu. Ia le o la pi e oto. Ia e se mea a verko la pi. Kangu whale iai. O le vanga maliru ngā o la pi. Ia ngala o la pi fau yo mai. Ia ngale pāpā mele mawai. Si toi vili atu le hero. Ia, moli fo I whaftai a tole a fua ile. Talangi fo I a kolisi leota, sunga I a kolisi leota.
Ia leo whapea mai ia o le tausala. Tusuani mo tausala tato po kalame whaafitautele. Ia whamanuia le atua. Ia ai mo mainunu. Ia walilei i se i uma ona sota ia tulea i le tatou hero pe a mafuta mai. Ia na va ia ele i tua lau messenger. Ia nana atusi atuai. Ia le mea nei te whina ngalo iai. Ia ma... hero ro e nunga. Taruai lewa mafuta mai le hero le tatou pokalame. Le fitalenga i le fionga fo i le li faipule o le tumalofa le ata numero 3. Ia le fitalenga ia le ala le pule. Rimoni a yafi i lunga o le tatou wana ata. Le anganga fia ma le anganga whaaloalo. Whaafeiloa i fo i le mafuta mai. Ma lor soi fua maua. Ma lor fo lau i nangi maa. Ma no fo i le tautua tunu. Ia e mai fo i tautua i le atua i ala le iaso pa i o le ali hero. Ia, a talo fatu nei a fiafi la sa pati. Ia male malo le tatou mafutanga. Ia ele lau fionga fascina ia mas fo tau sala. O tatou por kalama. Ia o avea lava o lua ma. Fafifi loto e amatele vai yasu. Le lua la le mai ia lua la fon fia. E man lua tau fase. Anu pati betato. Ia, maua miana. Yoi. Peore tulanga na e ui lava ia me uma o le whaftai ai fo i le tua ona le maua tatou maftanga. Yoi, maua tatou apanoa mai le tua tatou te whetuwha i malau whionga le whaidau tusi a le hero fo i le maoto sa movi ingo le tua. Ia mataulia fo i o le nei pini aulo ua whaapale ina i lau whatalenga le li whaipule po lau whionga le whaidau tusi o le hero le maoto sa movi ingo le tua e mafua mai i lau toa. Yoi. E mafua mai i lau toa, e toa e tau tarasao e le fefe. Ia, e tele me hero i tangata. Ia, a le hero o lau whionga le li whaipule, o le toa le loto e tau tana le amiotonu. Ia, e le moni toa e le vai teimi tau tana le amiotonu. Na o toa pala ai. Ia, a lea lava e whapena lava na e fina le te maliu sangisangi me lunga tatou pokalame. O le ma te tadi e ma le whionga fo i tamai tai an mota. Ina ua su mai foi le fitalenga i whanfitu ia whasina nunu ke pawa. I lunga le tatou pokalame. Alai oi fiti. Nei fiti tau nu rol vaa. Whanongolonga mai pokalame le toina le te sili. Vili mai loa. Whamamore tole fua. Fia whasalau atu le matou whasalau nga au kilania. Le matou posiva. Nena e saunoa ai mai fitare vaso leo te atu. Al mea lewa tupu. O lea lau umale whatatanonga. Ai tusi mai ale kai mai o i Brisbane. Sunga ia kolisi ia leota. Ma tau mai ta i se lauta la. Lena ma te tali e ma le whionga tamai tai an mota. O le ale lea se lauta la pe whaasino ia whaasina. Pe whaasina mai a matou. E lea lau o tali atu hai. Te loa wahanga lea lau mautulu lato se leni a wafo. Po siva lau o whionga hero. Ia, pe yoro. Ia, ngā whainai me whapendei. Se lauta la oka. Te le so soani. I le whaafonga mai le maru le tino. Whaftai, ia malo se fuail. I nā foi vai aso tuan ia tuan whiau mo na lau singa sa whea ngai maulua ma le malo le tātou mawhtanga. Ia, ma se foi mātou nei tātou tunu. Ia, whaftai le tua le ola ma le malo si malan tau singa. Eo ia ile, le tele foi o mawhawhita uli. Ia, e whian tele mele lei. Le lofa o le tua ia i tātou. E maua pele ola tātou te whina o i pēr ma. Ia i tātou hoi pito la au ma tātou tu whinga. Pion tofi tātou i meo tātou ngā lue ai ma. I nei vai tau e se ma tātou wala wina. Mo ene ne. Ia waftai hoi. Ia i mātou ia lo i nei sa moa i tamu whainga le tātou wang whau whai. Ia wai, ia o nei vai aso te atu nei. Ia o sa o tala lo matua. Mai lo matua le ala. O te ai tua male. O le mele o iau le ngata ra inga. Nā tu lasi le mau meo tupu. O inga whea lasi. Ia sao le le alo makua. Wa maka whea lasi wa ila ngaka. O matua ila nei mea tu lai mai. Ia o atu sila matua tato on sa.
tātou sai tātou wa vai pe le tūlanga o iei nei vai tau. Noa o matua paisi tele mre o me o tūlai mai. Ia, ai o le mea lava lea se ngai mai maua ma le tamata i tai. Al whaati ngā hoile le o pe ua, o wha ta hoile le i le tū whasiri pe o tangata. Ai anai tangata ma a inga hui mai lātou. I le tūlanga i ele unga le mawhamsinonga. Ioi. Lea ua, ioi. Whasoro solo atu le fitu walu vai aso, ia i mawase i unga. Moi ne ne. Ia, maise le te toso isi whamsinonga i ei nei. Ia, tali tonu, ia, tātou on sai pēa ma tātou tāli e. A tonu e mōse tali a fia o lumunai nei. O paule mea e lango naile ranga whanau noa. Telo i maa ua ona o lea e te usut fono le solua. Asa iei ana no ta inga e ono mōse i unga ia a po le altulanga iei mwen ma usut fono le fono nei wa fono busine i ta ua tau tupe. Ia le la ma tau atu te usut fono le solua. Ia alo no winga. Ia ole anga waa fui maa ua marita mata i ta ili. Ile fono tanga lea. Lo no winga. O le a tōrua i tala le tupe mate le iei tal noina. E a me pitu sili ni ta o ile e ta fatal noina e le tala le tupe le tonu. Mai te tau na whaini sao mai tū malo. E te tonu le vai ina ma lufi o tupe le tonu. Ia a mese o le te sao fo i o maua. Mese te mate i ta i o leva o nanga lue ai tonu le whainga le ngatani. Tonu lo fisa o tupe, minista o tupe, toi pale mia. E pe a ole mole selo hole e vai le toina ni mea. Ioi. E so ni ai le malo male. E fa so no tupe. Pe tai ane ia e pe mata watu. Ia ole nga fa no le a telefona mai nu. Mo tua fa no ia ma ua malangona ile nga le fifia ai. E le taimi le tulanga le we nei le. Le umion tari o umion fa tari o le umon le fa msino. Moi ne ne. Ma lo le sa no ai lo fio ngal hero. Ia o te tari tonu o le fe o lasi le na e sa no ia. Ia o le fe o lasi mai ai fo i matu vao en au romana ia sepe. Mo kwa fe o lasi a. Fe o lasi a e loto le anga i lo hero. Wale o loko le anga ni le mawangi kupe ma. Ai loko le anga fua i lau hero. Ia e malo lava le ona sai. Malo lava le ona sai lau fio ngal fai pule. Ia o le fo isa sa ua fo i le sauno anga to le fo i le siaso. Au mai ia le fai unga o le a fo. O le whamasinonga ta isile e whapea fo ia le ale le pule. E te whiua te nofo mau anga i le whamasino sili. E te whiua te nofo mau whai unga a mai fo i ele fitau. E wa koe apiri fo i ai o mai pārangi a wa anō whaabari valea. E te maria iere kua senga se whai maria mai de kako. Ioe. Pe iere tūlanga nai lau whionga le hero. Ia e tātou te tarie, ono le tātou pokalame. Ia le tātou show le whai. Ia i whai mea e whapena tātou tarie, whaatasi ai mana au whaafonga. A nata tarie, o lo whapena na a mai ai se te au tā ua mo tātou umalawa. Tātou ai se tasi fo i o tūla whale na sau nei, na mali mai nei maota ma mata tanua. Ia, o le upula na o te ua lava. Whamei, tole fo. E mawhaina e whai atu i tangata nei o le whasa. E whai ia. Whai atu i ai e. E te sui maini i tu laua. Te sui maini anta wea fau o lato pelo. O whai atu le ia le tu la whale le. Lau le whai doenga le suafa tu la whale nung. Amai. E mawhai a telefona e whai atu lau whasa walo te loa le whaina tara noa tu iai. Whai atu iai whai mini anta wea fau o lato pelo. Au whai atu lea. O whai mesa wele nāma fau ngai lau fau tanga loto. E whai mai tu la whale lea. Tole fua. O au ke ofo ele. Le akari o le whonga whekalai.
ai mau ai sa fa mai le fai ali si kam kicking of mo off ya no fe tu le ya le ya se mo foi la le bando mata tanoi maleafiong al hero ya na fa so no la yen mata pu le na na ta u le tara tu la fale le o le sau o le mele o to sau nunga le o la pi ma la to koa o la pi ma la to pepelo le tua inga o lo fiong al hero ile si alo le na maliu vai tele yoe le sau te va ai tu le sau ia le la wa mai nei ia fasi silanga e a ngai mai la vai e la wa fiong al hero mata u ai se lau kor se furu au makua aha ya le na la wa ma nei mai Kolu povi mar se fulu afe. Kolu povi mar se fulu afe. Ele fa matalanga mai nei tangata ya almela o te no fo o tai a lan matua so manolo. Le la te fo foi la so tai tu le official le. Ne wa ya le telefone le komsina. Le wa mai nei. Ya le la ma nei ya la sta vinga le. A mai la to me fai mai lunga. Ya le la te mo le. O le rato lo swafa i o tangata nei. I le official leo. Ia o tai au e fina ne molo malo si tai au o tai au mato aso marolo. Pau lava de ma tutau sanga i lau o fianga hero. Na lo ono sa i lava. Io e se i fetau i le moto sa movi inga le tua. Ia mana au toa o la pi le mana tu fasa launga le. Ro tua i ai lau o fianga hero. Se a mai la ngoa mana tu swafa mana. Wa mata dia tele te mi. Ele ai a se sofa e tau me tangata nei. Nau lau talenga al hero polo fiong al hero. Al temi mua mua nei. Ia le lawa ia u le telefonia le. Komisina o leo. Ia le wa umaf sotai, wa whamawina foi. Ia la watu ria mauto sa movi inga le tua. E whanau longo lo fiong al hero. Se i tu watu swafa i tono le fisio leo. Ia tato whatatali la ia lea. E le whanau iloina swafa. Ono tu langa fina le wa au ta ua tu lo swafa le wari ia. Ia le silo mea e so wa fefe lo fe wa. Ai mane ia. Tu upe leo. Ia per tu langa na ia e bato e foi se tu alalo i lo fianga hero o sa. O tofto fonga uma me uma. Io e. Se yo foi le wari ia la au koa o la pi ia. Ai a fa pea o le fai atu se tato. O le a fai le na balea. Ia. O sa fa fonga mai o tovia e fia foi fasalanga lo tamaita ia mota ning fa mai o fa sala ia tolu ia povi se furu afe na ave ele hero i mole ainga oi so ia pio nai mea nai le mo yo ia sa no mai lo fianga hero alo hostai telefone mai no mana i futa tu e amata le pole ile mta u le wale piwa sa total no ho tal wai Mua. Ia, whawhitai e lo whamalo se amo tion sa. Ia, vai foi lea, te sila foi leo whionga. Tēnā whua mai lu. Wao ngei ngara kasiri ngisi o la on sa i le whaonga. I kai au mala. A foi o leo mo anga mango fongo foi le ngima ko kong. Ia. O le von ko inga ma o na. El mena se e lo sa il tanga tali yel sa on. Ma ia la. On sa il tanga. A mo foi se au. O ngal malo o scorsi pi fafu ko foi mai fenga luenga na ko e kakalo ile ko e soma na ese senga o don sai tato ma tanga ia akelo foi ai awa atani o mo kwa o nga le me o pepelo marka falian ma ia lauli mai ngo ila ko le mo le pepelo marka falian marsu e mea le la o mai mengi ele ai masingo popole la vai le kiki le mea ko le mai to le fo mai lu o le o ke fo ngol fali mo fa kali o a fe mengi le ma ia alo ke fi fa kali o la ke ele nga o le tel ton ele va le pio la ko ele va le pio la ko wa no inga le wo ngi min fam talanga i telo visa le pa pele visa le ai ngi me fo o ngisi kulanga holele ya ko lelo isile ko fai pe afrenga o ai fo wa o ke le kala salau famele afia i mal fasi kur fa un mengi
Ia leo ke lo la ko. Awa kusa o le maso salonga le ia matou o social fast. On me moni na. Ale ala u ka mo fai ai milo mo kula me kia. On me ke fai ko ai. O le o fia. O lua kausanga o ko ia. Ale ke fai lua I mau fia. Ai mo ngisi o mai e kala o mai. Ka ka ser ka ni nga ko ngai le mo ka ngo. Fa mai ke lo le ala pa wal me o fa mau ngia. Mai sa fam talanga se ki ai o le mele sai pole pa wale. Ai o le o mo ya ma ko fam kalanga mai mangi me Ele ai o le ke dia o me mo la fa ko ke le o pole ho ai. Ma o su e ma ko aso. Ma pe ngo ka kalongo se bo fie o ko langa man ta o pule nu. E te tau ona langa se I maua po ko ngu tangata le fero lua. O mo ka ko ngu ko le fo mai ngu. Ele o mo ele ka ka ia nga fie mengi. E ronga le fero I mai ko ngwa ko kiki ya o isfa bla ko ma. Ele mele fero I mala ko le o mai ka o mai. O mai ko manga ka ke ro sa o la pi po ia. To sa ke le fai ka wi nga ka ma kula ho ia e whawhitai o ki whiwhia. O lea o koe langa na mta pule nunga. Pe ia lea e tau karangoa pēa mga ko mafuka pēa. E lea mangi leo o mai. Wal me leo e tenisa kua ia kia. O lea kau ke kongon malo. Lea lau mako I kua. Lea lau kako whiru ia. Ia nga o kala sa lau solo. Hame o kala whapea o wanu whaili I fonga. O la kia o wifo fo iai. Au ki fo iai. Oi. Pak na ka. Oi. Nga ole tua tamata te fo iai. Na to na. Pe ole tulanga le wa. Me la wifo fo. Pe ole tulanga le wa fe ave ia le swa fa la o fionga le iro ia le fala velavi langa le au mai tangata le Europo ai tangata pala ai le inforinga al tulanga le fe ave ai fa pe o sa mato sa ko mai fo ilunga ki le ro fo ipo ai le waru kala ngoa mai fa kamalo vili si fa finge e le tina ia o fia manga o le tina o mano fa pe mai ia se saula ia lo ko finge e fa ngaruenga ile tu fa fine o rimoni saulo ele man io ele miana o man tala no ai pe mai mal telefone il tina e to e bala au mai le tina ai fa pe tala tamalo ala vale na fa il sota inga ia ona walu atu lo tu fa fine ai le ai se va tele na o miana pe ai telefone na o me fa fa me pepelo e au ma ia masawa tu lo le fa news fo ile le TV3 le wa mimika ku wa wingo wa suafa mimika ku lo matua fo ile peo maua mai se tala fa mai le tali stina na mafatia ya lo loto malinga lo mata a ofia e kala nga ko mai mo fo ma o ko te mai lo mal TV wa marfe Yoi. Ole nei na ba. Fa ata la fonga. Ai, ya te ola vai o te pe fa fonga mai foi ofisa leo. Ia o te tam fai e fa malosia le la to susunga ina fa ta no pea. Ke fa ia. Ya volta fia. Na volta fia. Ele se sengo mele me ho e ko inga uma ya le cha pipi ko le pa mala makanga. Ole awo o mele soka ko lu ia ko me singa me po sa fa me. Ele se me. Oi. Le mea langa o le mele wutu. O ma kwa ka mafai e su ingi mea. Ka mafai e kau pungi ele matanga le wi sa mo. Oi. Pungi ele tele o mea matanga le wi le tunu. Le ala o le mea mali. Ia la totu inga uma ia na fai tai tamata tai mameni. Le la o to no fo matiltilo. O le ko ku ala ko mawolu har ko inga ela ko me fa. Wa le tupu ni me fa pea tono tuli taimi tule a fai tupu anga kupua fai masusuenga fa marolo mi skapo I lava kupua me ele alo to ina se me fai ewe na ponga o matua ona na tanga ta ile me me tau fa valea me me fai nei ia le la uta to va vai ai ele mata ngale we nei wa lo le mistai e tailis
Iyo. Ai lafi palmia po fela la fiai. O ka ke lo fo ile fionga ko me kai palmia. E longa kasi le tangata mafatia le el temini. Mo ine de. O mafatia lava o kulanga le wa o mtua silingia e tangata. Po fea ea o ia nei taimi mani ma metu lai mai. Mo ine de. Fea o ia. O le o tili u ma fa atari le tunu. Ia te ia ma sang fai u ngai nei ma meo tu lai mai. Awa e tasi ale tala tangata ma le mato wa vai. O ma kua pule sa o loko ala uni mea e fai. Mo ine de. Pa pule alu le kapsa, alu le mafau. Ma mea ia wa faia. O ma kua o te ofo. Pai pula me le woye. Ole ko nganga. Mo ine de. O fai pula me le ba ko pula ki ai ba ko ki ki ai. E ale la vai tanga tele. Ka ko ngwa le ngo ya la udi e. Mo ka ngo ko ka o le ma ko masangi. Yo. Le o kilo ye. Ke fa longo isi un pouco lá meia faile. Le fa mais sta o fai pe ko ia ma ko fa ka mo me lo tau le. Ka o foi lo ngo. Le ala ko fa ka kali ele ke mi kali ele mele ye. O se messe que ele meu fai el malo mele. Boy. O mo ko messe. La isi ke mi mo le kwa ili le ilu fa ka la ngo me nengi. Ar ka so fa mo yo so le fa so le. Ali so ia ma me pelo ko vai uma ko ngi me maka nga. Ku so mo ko ngoi pula mele we. Me mo ya. Mo ide de wa. Me mo ya nga le we. Karo fa so. Yo. Le wa to nei de nai vai yaso o fasit silar ta pule e vinga e minsta e to rua. Ia lena wa sa ma fa pe. Elena sa noi ele sunga ile fionga ia fo mai lili le sa finale sa via ma finale matato como si no le leo. Mena mieni le mai fa mai fa ta pule. Asa ma fa pe ma fa pe. Ia le so to nai. Ia nei la sa fa pe. Ia se isa ili mai le nu mela leo mai sa mo. Se o wana wat vai. Le la mo manatu. Mo mana finale na fa ma wina la o complain. Ai le la tara noa taia. Ma nei fo o le ma nei le melia se fa fo fonga le atunu. E se paloka lame. O poka lame le oa o lapi. Ma le poka lame le moto sa movi inga le tua. Ia le la mo uma la to tama fainga. O le la vai fe loa ia la ua fionga le li fai pule po lo fionga fo le hero. Ia e se i le la ua uma na final tatala to. Ya, le la tu tato, le peselen tato special vaya sole walu atu le afi. Ya. Tope mai, ya le la tu le afi. Se tato fa fonga la. Ole se senga la to matato. O te leta ua swafao o minstane ona tanwai. Ona iai lava la ua whaaloalo ia te lato. Ai tu lava i leo. Tu i leo. Wao lato. Wo ka o mailo ngo lungo o pengat whainaki. Ia mena le ka o leanga. Lena wheatu. Vai poi mua ata. Ai muni tangi. Lena tato whatartari. Se i ka mawhai aku fo ia le. Whina le tato vaenga. Ia maru fo le maoto sa movi inga le tua. Ia e tu atu i le mau whaatasi mananganga o le tua. Ia li leo ia wa foi se la to sai linga i swafa o tangata nei. Wa tangata nei ke le fale kong kwa ke le fale kong yo nai la to fale tua. Ke le fale kong ale me sili na fengata. Lai lo mai tangata le ainga. Yo lo ma le me sili na fengata ma mo le loto. Ya tu mai lo fatu tuanga lo fionga hero de singa due fo ia tamai taian mota. Ia martato poka lami. Ia to whapei foi le aro si o tato tālonga ma le toa o la pi le tatanoa. Ia e un sa nanga le la ta ua oi ai o kene ka ua swafa la mori ia. Na o leo la to sila fia. Ia matulanga foi la mamoni ai le fea. Ia mamoni mau foi wo o mai tono tato poka lami. Ia o langa mua na tato whatatunanga. Ia sanua mai. Malo tu le fo.
ai nu whaftai ia, mana ia lea mtau, la tatie whapea. Ai, sa whatai ia, atungalu ai kau. Se o au ia o ke leo puli pe ka urka pe wharu se lau kau le ngole aso. Ai mai. Vai mai. Se a ki le ngo au le lei mo malosi. Moi de le. Mo fifia. Ma sai ni ai. Ia eu fui lá na Maria, le lá whaftai ai. Ia il mato ai na so to no mala fa na mo lo ai. Ia ko puri ki singa. E ka se la ho kala se mo me vale. Ia fa lo ngana pis. Wa nge la vol fa fo mai ka ko ma. Ia ko pole ia la ko. Ia ko ia ma se pole ia la ko. Ma ko. Ia wa le ko lo ngi. Se nga o me pepelo. E sa o kala ko inga. O le pepelo le senta we. O sa va ena. O masa sai. O masa sai mama fo pepelo. Pe suilanta we, o pepelo le senta we, pepelo nga we. Ia, ma fa lo. Ia na fina no fio tamai tai mot. Au te fase ele ta we na no mas tu la fale. O le tana no mai fina le e faima faina fa fo o le nganga na la fatia ese ya tu mai ya longona ta to maftanga. E le fta ta la tu to le fo. Tai la le no ya le no mela le fionga le como si no leo ya la pili ai famtala ya mistaya ya na tati ele na mananga o le tua so swani ya di leo ya la la tali la to te mai ya tato fia pelele ya tato fia ya apele fa la wilo atui lo fionga le hero ya se tala fia na wa sa manatu la vai te fate tali ni leo palangi ia le pufinga le te tauana ia iso tanto nunga se tangata ai le te tonu tangata le faina mo se mea longo vinga ia le wa abel tanto nunga le tato como sino leo matato leo wa te no le la fata ni mai la so tai au ia wa le la ka fa yo ngai o ai le ia le se me ia na le ka o le ka sia ka kodiko o le misterio lilo na ya fa nam ta tato se ya tu no fionga le le hero sa ta no va ya so le o le so al pule ya sa fia vina le dewa tantonu ya le metonu na mai le la nganga le ri ya wa vina le ngasia fo de malu le tunu e tele o famtananga pepelo na fa ya la uli no nei po kalame mo to tu ilan ale o kavangu o ko so mai fo le pule o so mua nanga sa o so ngel pule o fa persa nga lauli se dangai ka ke ofo ko e pa wala sia la leo e mo moli ko singa o fa sinanga sole e vai mai e mo de sia la leo o ro mar ko inga fa mai ko e pa wala sia la leo e fai mai ya la leo fa fo yaso la la so va ai la ko nga so ale wa so alo o mga so al pule alo wa so la le si mena na wo ye temine pe wa fusu kanga ia wa e faftai o ia a me moni au ke le fa long le pro kalama la ngai e le tarfe ngai si saus pro kalama pa pe lungo se ti se kalisia se le mai mola so taimi e mai se e iwa pa se no metal no ini tangata o me pepelo ma dia na ko inga pepelo ko inga se i ngi nganga ele ni ya onga fa ke siano po ngi mele le ya tangi ni ya onga fa ale nganga nga o kala pepelo mo kala ka fa le nganga me se e fa ka mikira o la uli male maliska me kikinga la ko ruel po kala male ile mai mora so tangi se va na lavo ta mo stangata me o fa le nganga ma o matsoin wa pior ke le ole ka pa wala le angol po kala male to le fo mai nu gracias le angol po kala male o le fale nganga o kule pa mal malo ka boy pa wala mal kamu fai e fa sa o nga mese ma me pio ye fai pa wanga le nganga por kala male al mela e mako e o fiu fale nganga mau fiu ko fa se mau o le ko mi lo matangat le ko u ko el mela o me u mai tau talai am fale nganga itu le pa me u manga le wanga fai mai ngo fa longo le vaso ke ngir kan kalkala le simista la le ta o trole ngo o fa ile sia wo ngala kan ngo
e lo o to e mo kwale mfaya fi main control onga le la nga kula e pa mfenga mfaya o kala le alisi miska ka penka ila wole o kala o mo mai sol sa ai yele ma me ai malisi mista le kala mo mai eta ape mai o mo ko o ngal fai nga kala la ulin fai ko le miska le yai e mi ko la kala mo ya o festival pe va ko fai nga upule ila wole e ro e sa orka nga kula e pa fe ya e ho le nga I tel to ina wale sa o men e fa ko le ye e fa fo ho la ye o e mo kwa sa o le lan kala nga la nga le fa ko ru ke lo ka mi la ma o wa ka si ko palming fa ko e man ku ya ke mi nga lo ya mai ka vale ka ho I me ka lo nga inga mai ko fa ka o mai ile fo ka la ke mi nga mai si mi ska ka pingika wa ma wo I fo mo mule e kule o le wo fa ka vale ala fa ka vale fo ka la a miskai ka vale ngi ka li se malienga ka pik ele lo vo e kulep ka o fier ko inga ko fa fo nga mo ko o fo mo ko le o a mi mer ko inga o kingia ale fier nga me pi o nga fo ka o fi kulep fa fo sa le ka milenga fo ka la ye a o yeile alo ki kongole o mi ko kup sa ka o fa le pa u di fo le e puniele e le malai te fa e pa ma o e ko ai lo ko le po ma ko kusi e mo ko le per ka o fi mai o ngi fese pa e ran fa se le mo ko era pa lu mai o le me le moto to filau a wole o ma ile le me nga ma fa pa a ko ri te fa se vale ma ka nga me la ka fa pa le malai fa nga ka ni malai sa ko ngo sam e or kalang or fale le ila ka kalang il fale aka o fiat ya o ka sa kala ko le pakala se ala se si ko fa ko mo se me ya mo pe nga ma ve le fale nga ya e me respecto ai o le mo kwa kele o me ang fai le sa ya kule le vola le mele pisa ngi ngo fa malo lo ko le pa mat kapeng ya o me me ala le mo kwa li va o ya ko yin le la ko vai ngi ka lo fa ya firmi o mo kwa le mo fa ya o mo kwa mo ko le mele ye wa mo fa le fefe vai makirkila mai luma e le la mo fa lo ngi le va le so mo se ngala sko e piki ko ngakai o sa ke ngor va ngi ele isi ga mai oi o me ngi e fau e fai ele fai e se nga le fai le fa kula fo ai fa soli kula fo fai lunga le fa nga se maros o ia me ui o lisi me o me ngi o charter flights o le chama mla mai e o ngi be fo le se o ngi be e se tau no fai fa pito ai le va pe avec kuris ave vermen kuris e kas pe ai on mele o pe o me kai vai aso o pe se schedule flight ese le tweetinga ese le tengo pepa ma fa kula fo ingo meu schedule flights ese ye charter flights amba se ale o mai ngi fa pengi e ngi charter flights fa pe la fa pe me fa kuris e kuris ele fa pe o ke ma kula o level fo mai mele e fa en fa la ho ngale kam fa schedule flights ele le nga regular masa we fa ese tu la fo me fa ye e tayane e fiwe ka fai le la ka fai le nga kilo charter flight ama kai ese foi la fai nga ma fati non fa tu la fo mo ya le la ka ko vai ni ele me le wo ye wo fe mi sa solo fa ka wa ye ya la to ya le ma ka kula ko ma va ye wa o me la va le fa ki mo fai fa so tu la fo no mo fai lungo le malusianga so fai abuse of power ya me la le wo leo iwa le nga kai ka mai fa fa lo sa fa mala tunu i gei ye la ko me mai fa ngi le ma ia tanga tole tunu au fa ha pu fa sulu ako la ko pu la ko pule au me bo in de ya pero le tulanga na fa taya le wo o lo sa noanga tulanga le lo fiong le hero o no le tulanga le pina le lo matua i ngefu em pa no no le tunu i le pule tu lea
le sunga ia lauli le puli tutu lea whaangai ngoa o lato I tumalo ia matulanga whapena ia lea sa tātou tanoa le wo o maneva iaso o te vaai atu wa matua le toe whio soi mai runga ioe le toe whio soi mai runga ngale mai runga whaasao atu o mai runga whaasao atu a mea ia lato te whamatalaina na o pepelo ia tangata fo ia au fasa ia ina ia matou ke ofo ka ika mane le maongo ngai ka ngaka pepelo nga o le pepelo lako mafau nga o pepelo ia le lau tamai atu nei ua tuu mai lalo lato video ia na wha le angai nai le whionga te sili ia mese foi lau o whionga le hero ma le HRPP ia le aso vavai se tu le nei lea wa matoria le wa kui lalo al mele wa no inga ngai la langa kui lalo la koe a mai pisni mea fou angalo ia lato ere ka waso le tunu wa malama le tunu ia le ala wa sau nei koe le ka o mai foi I lau wha koe senga e vinga kamikiki lenga mariu a mea foi ia na lato o mea mua foi wha pea lati ia lato a ia va le tunu o mea nei yoe na wha alongo mua le foi koe kui lalo a koe a mai mana tua la bala awa le tua ia a tamu eva a tamu fea oe ia le keminga loa o le aingi lava a kauma eva e wha pena le bala awa le tua tato tamaitai pare mia fia me o fea oe ia kene wale bala awa le tua ia a tamu o fea oe ia wha mai lo a tamu o lo te I sila mai le tua wale ngi lava a tamu eva ia ala o pala mai le tua ia fia me o fea oe ale mena le lekto sa we luanga le matou mafo faule mea yo a fa mai lo a tamu o eva a fa mai eva o le ngata ia la o temine ia le watu vai solo matua ia olo ia tua ia lauli ia o pe o causa o ta la hole ale al fa fine fole na fai le bo ke ngi el fa au e fa au a wo ko vai o ya me fai mo wanga mo ku i vai ka lua ta fai le tua na ko malo mal finga e ma kam ia o fa ia ma le lunga fa fine mai tama o ngalo ia te o ile ngata ia le lau o le lau fatu ese ia atamu fatu ese eva ko ala ngakara ri fatu ese wa lo fatu ese olo ia lo fatu ese fo ia tu lo lava ia final to susuru le fatu ese le mistao tu disi pe kasi ngakara fatu ese le fatu ese mai ko ala ngaka ia ta ia se tata ma ai na po ai na ngakara la sa we e tonu ai tanga te tonu fatu ese ia nana na batu nai tala ia pese tala fia ia matou e ui na vai nei tau whaleanga ua pasi mu nei fui sesio matou I tu e tali tōni ai ai pe ion mafuanga na mafuena to e mai si ua ta fia ata lava iai ia o lea na e la batu ia sau noa mai nau whionga o te le fua o mea pepelo e umo ai fau o mea fau e fau on tua ele ise fa vai mautu ele e wai na fale nga ina ma fa matanga ina fa lo maina o ke fiu e fa lo me ele se fa vai ele urele mo ele o ele se fa ma ni ngoye le la ta so vai ni o fa ngi pelo ko nga wa lo le mo le fo ko ama ko fa ai o fo ia le malete malle nga mal matanga ma fo ele se fa vai mautu ele se fa ma ni ia lo me me tangata fo ikala ka fa valea ia au lo nga vela me wa kule le la so la alfa sinonga e wa ko fi ko valo ka ulingis bo al mesiri wo mo ko kupi wa ngo winga isa ko le kon kupi ka ngi bo ide ia o kalo la yo pe fa valea ma wingi na ko kupi ka ia o fas le fo ngi me awa ele te time fai ona o nga moku
ma le lei se me per kai pe fa me le fai ngi e la uri mai al kai mira matanga me le fai la tu mai mana ia la unga fai se au le ngau fa longa le mako kalesia masina teni ana ia fa malo se au fai sa au le e kalesia vai o to e va pa fai al fast o fai la kala le ala a veces le suafo le tua malingo la kopaki o el fa le inga suafo malu le ko la ko me va por kiki e ku ye longa ngo ko longa ngo fa to la uri pat a veces le ngo suafo le tua mal la kopaki o le la ko menga fa fa nga fu suafo le tua e la ko por kiki pal palanga fa le pelo la tarla le o que lo la ipo i wa mari o que le pole o que le fefe ma ko ki ku ya ko wi ngo fuma i pa ki de o fa ya la uri la kala ma ya ka si la wo fa i wal le ko ko kala le al fe aure ya la tato fatal tali pe mo mai se tali mai ole sa no ngal sungan fa fe ngai ngan na de karesia ma to wi nei mo mai mo tu se tasio e karesia ya mato nei melpone ia mato foi o malava nang langon me ameton fa se na mata na matua e tu sai me sa fa salau mai e le bang fa faide ya le ale me fe me silina fa fetai ai vole ese si me aloi yo or fai mamaka me no nei moni nei tinana no ese ai faida ya la te va vai nei na o fai atu ile fiona te chili nei se mafofonga pere mafaina fa atuina se pili pe apa pe to e mafaina to e a to e papale mele chapi pile fonte te sili mele chapi pi e ta taula vana su e tangata e de faia fongo wan matova ai atu e makauli matangata nei e maki akala ngudi yoi e te vai e ngai koi inga mai kua la ngofo mai kua e kaukuli moi mai nunga kaukuli moi mai nunga kalale le palau e fa pea kam fai finga lena au kambaya sole makua fe alla a mel isa mel isa e makua e alla pa solo aku a faila benga su no vinga o kamaya mo boy como fom yo la na tala fina le ya ele leifoi mo le sila fia le tunu wal lava ile tau fa se le tunu wa kinga inga le tunu wa safa le tunu tene na ya inga wa fe na ina ya inga wa le fifia isi ona na wanga le ona tangata ne ya ele to mama vole lu tau sanga e terminei o lo ma fo faune wa le wa no foi lo va ala inga salvalas wa ma le tunu se tato fatal tali la pa me le lo nei lo fianga le hero lo wa ku kanga kamane ya bueno foi data foi nale te mata pe ata tangata e o nga o le peng nga le aku fa asi lima la le si mea va ver fu le va ver nga kai ya on mena le wa ta vai tu temine fa fe kai fo le nga miska u fa so ya fa no yo fa tai nga miska o tato lo ai me le tu punei ya pe se tala tu na finale le mata ka ko kala ngo fo lisia fiasi mta upule mai se o le ke ruia la ut sa we fa malama mai le tu me mai nga kupe ie ka ko vai ki sa we fa malama mai o le mele le wa ve singi foi pa no ve se milion e fai le forensic audit su no hoile e wo ko sanga le ngi me su le lo po me aso awol le mo ko ngoi fu mo su la ko miskai a mi se la po fe mai kupengi de ko vai uma ko ile ai ma se ma ko ngi sa mo e lava mal lama mo le mo fai pisingisi ma ko kele ma lama le la uri ma pisingisi ma ko ma lama le ye oi ma le kupe le ka alo ngi kemi ma kupe o ma ko vai ngi ye le fa alu le wa ma be ye fa ka u ulanga ye ta se ma ko kar ko nga le po fe e se me mai kupe ngi ele sa wala le oi sa we fa mangingo mai kupe ngi la ngo yo ka fenga lo ngal malo
o le miska e masalo mia mengi mai mo ko ke le al masalo mia me kupengi e kaonga mai fa mama lama le mai o fe mai mo kupengi o kalo me ia le ko inga yang kupe me ke fe mo ngafale mo fangua fa ka fe me alang fa ngau le ai mo nga me fa mau nge wa se uma o pisisi se pisisi ai ka me ki fa la ko me la me lo va ku ye o mea uma ia un ko ia ko le palo fai uma ia fai mal le fefe e oi a fa mai uma uia samo ia samo ma uia a fa ku le mo ia samo ile ku la ka vala ngaf ku la ka vala ngaf fa ma ka kuska ma pisi malo pisi ko ngi yaso mo yo e pisi ia a pa mele wo ku ni le la mo ni ko pe le sko an kala ku le la val ko ka ya e mo kwa ko langa fainga ka le mele ye ke mi mo kwa fainga ka mo kwa ka un ka wa sa mo ala ko pichin ka ka pasifika le ke mi o le me mondial na ma fa ma lo e sa mo sa lu nga la long ku langa pasifika sa lu nga le fa fo lo malo yo ka o so ifuanga le ar ka mingi le nga ka mo kwa pika siling ka so fonga di pasifika ako ai wo mo kwa pa uma wa lalo ko la ngo yai e me ka fainga malo le good governance pero tu nangan na le matando ma le tamaita yo le mot ya mai ya o le fa me la di samo da wo man mi samo me ya ale me sa wa ya ele ai o lawa man biasa mo mo boy de ese foi de pahanga bo ver sunga ya laut ya e ka ule mangui ala ku kusa ka ule mo boy da ku ko ngole yo de wafu mal malava de e ka ule mo boy tanga tol man wi na sabo yo ale ulor ka lo fiong le ya pio le mo kwa okia kwa fai male le fefe fai mo le mo io tangata o ese le upu so mali fai nei tangata ese le vai ka lo vai ia mau ka ko ngwa le upu foi le preskenge ko wa amerika ia ke fai al mercado fa vale e ke le fenga fa vale ka o me ke mi e ro lo ka lo ko fa vale wa le vale o tangata ma diela ole telefano no ala van depo wale ma fai le tamai tai pa le bio na kanchoi sunga ya laut wale ma fai te mai tai palibia o le ala li sia wala e fai pa fai wale ma fai te mai tai palibia ia le fama vai no la ia li si mistai abem palibia nem fai no na fai le mena ya laut ia wale wa tato londe wale ma fai te mai tai palibia a nem fai no ia wa kau se vai a sa si miskai ka wa ve kofi a kong ngaki ma fai laut ia peo le tulanga nai fina le e wotatu tata no nei fa pe kele a wala finka ko don me ka fai ai le no ka mangi ai man ye tato ta o tu yai tamai tai palbia ya o tau na fa se wangalu ya sau le sui palmia a sa for sui palmia ngoi ya ku fo ile sunga la u ka ko pele ka ko pelo ya ko pelo do mole tunu ku ya olo ke del fa le ko ya okay lo pa la va le minska lo ke lo e foi ngai ang sas na le minska ku dis e ma fai ko ka sa ya le sunga ya to susu paungan minska ke do ka sa ave coffee de e ui nga vai vinga le ke vinga e ang sas wala nga sa moria foi ngani mori mubu ai pe yo de ka sa mo mel miska de fefe fai da me kongo le ko ya o si da miska o ke le lo na ngai de ngongo mai faf ana lafi kongo ai o fa kongo la u sange e ka dunga le midi ya pe yo ngai tip ngai ya tato se e meloi tato famsto ya sa no mai ngai o uso ia miska ia sama ko bo mua ma ko ko susulu ma
ia e fo ia olo ma le fau alo ia ma speaker le o e ku mai le ku le ma ia fikau le o lungo le i mele ia ma se o ka kai la ko ki mun muri ai mo ko se ia au ka kongu la ia la ko le loko fai le mele le te la ko lo koi sa wa sa o nga le ma fo fau ma fa mau ya le lau va ni ye wo langu fa kasi mai ale le langu le ye maka uma ko malako ni me awa e sa oi sa oi lau sa ngong o si pal mi ele ko umia e ko umia wale wo mangile umor fam sinong wale mo ko fai ka woi mo ko akele al faliko mo fa mau ni ang mo fa ka u fa ngoile le masingia le wo pakos ko ngpana ya mai ko kong ya e ka wa fai le me tam fai le wa ma ko kil ko ai ya mai se o ia le no fai fo ile mele ave se ma wa le la fo le ya mai ele ka un sawa il mele ele ta la le un kwa mangingo ali un le mai ne fam sinonga ma ko fai ka wa ya e mo kwa ke le la vola fai mo ele ke le la va mi pi o yang fai tangta mai ele ka ka o nga ko ye ko palming mo ele ne mo ngia le ne ka o i la wa fionga le hiro wa kaungu wai lo i er faya o nga fata ita i malan masenga anga i le palemia mal sui palemia ma mele faya nga faka ika stand up ya stand up ka mai ki fa mai lo stand down mau bina stand up let's stand down ya tato te tatandi ayo le ftalanga ya to susu ele fa pe te fe ato no le a final le sui el mato tu malo wa o paude o tangato te taritonu e ma fai no so swani de vanga dia yo ia de mer le tamu fai ya lango tuaia ia le afion te sili so swani pina le tato malo te mine tato tamai tai palmia ma tuale ai na te le mafai nga venga ya na fionga ya olo le ai na te le mafai o tele me a fare tonu sunga ya olo ya sa fa pe foi tai o sunga ya balasi wa ke ia ko me balasi tonu yo te auto me ya al pau de tangata mafai o te tari tonu mafai na sui ngala o vanga ya na le sunga ya leo kalaki ma to susu o au ia o to susu lava e te tau na a vea ma pale mia tatu atunu ile terminate yo so swani wa vedete me fai fia me wa na fa pe to susu le pale mai wa leva kukuri la wori ia tai lo ia yo e vai le uso a te loa fa mauni yo pe o tu langa na ia te launa ta tunga sa fia fo ia Harry ya finale ia au te vai lava ia Harry finale de o le tu la i me tu langa te tau no tu wai te mi nei no bia sa mo ni tai ia le fast ia na bia sa mo ia tangata na to o ia to susulu laki ia le ta laki ia male sunga fa walo pa no tangata au la wa va to susulu wa tangata tal fengai ia pe tu langa nai fa fonga le tu po fere ta va ai tangata ui na vai o le atu langa iai, ia wha maoni tau tarasau. Nā tō susulu au wha longo ai, e sau wa wha matala mai le atu nu. Ioe. Ia, o ia whaina mo mua whātu ese mai le atu nu o ni me wa tupu, tau mai ia sunga ia lauri. Me ia pisinisi. Ia, se ela se wha matalanga i lau whionga, anu, pese me, ia, se ela wha matalanga i lau whionga le hero, whaftai tele lau su mai. Lua su mai tolu tau sanga o vere sunga lea, takta tule epa ma tai fono le yuni da kapia sa mo tele nei tau sanga yo ai lo su foi tau sanga o ve ia to ina ma pale mia sa mo na so va ia to ina tu langa fa pe nei lo fiong hero se tangata na fa tu
After tell you, inaya tangia il tu lang fatu inol. At mata tai meni. Man tu fo I Paulo se palmia ang kaalo foi kalong Pacific. Bo nang pingi. Le ngangal fa mapopo. Man fai melelei. Mal finau. Wa ela foi nga marco inga I mea ia mese. O le vai nga fa le kupe. E a male mau mai o tupe so soani e talonga ne wale tango fie. Fengo fie. Le o kulanga nga mai o tule pa o tangata fenga luenga. Ngalue finau. E de mai mo se kai mi se me e alu se pa mai mau taimi I mea le anga. E male ka ke vai ai e kulanga mau runga o ia ia me uma kongo sa mo o la kapi. E mo ia kai mi foi. Ia le ke lengar kulanga ho la kapi sa mo runga me o ia. Kulanga ke ho kam fai mai le ele yungi telo tausanga. Ia mase la ko sa ungi a kule. Ripo lalang. O lela e mai kongu vang folia. Ia o le kam fai e fa portiki me uma. O kiki mo uma ai lem fai lava o le e fa tu tuanga o kanga. Ile makai kai. I mea ia e fiwala e kuma fa portiki sui koin. Ai lem fai. Nang foi tau talanga alwen. Tau talanga alwen. E mo non kula mai ile kai me mo mi ai wale fengo fi. Ma me uma nei me uma ngi o kulu ko I ma fa nga kupe. O me uma sa fa vai ko inga fa ko nga so songi ai talonga. Ma le limo vai o sa mo kele o me fai. Le a la wo aku o sifa. Sa fa tu te mo toi na pe nga kele le kupe le o mengi kong. So songi e ka aloma pulang fa penga. Le wo ko kam fai apa o me mengi mo so fa nga ai e vai nga kupe o mo ko ese mene. Ia o kemi uma me uma fa vai ma kemi le chapi pi ma ko inga wa ia so fenga ni ma so songi I meni o me fa vai to ina so fani tonu ia sa mo ia ki nga sa mo so se tu ale la wa ko ile angi me fo la ko fi ale ko kam fa le anga me le ko tele u fai fa le nga ki lo ki nga me nga lo nga leng fai ale ngi me le fai ale ngi me fo le foi la woku a apa ko ngol tenga ku pele ala ko ngol ACC accident compensation ama yesu million fa la verkal ku pe ele foi mo mole me aya ko le mangila fa la o fe ako yele le vanga la mo a fa apa ku pe yale ala ACC ele masangi ya kala ku pe samo o nga kele mela mga fa alu vale ku pe ma fa yela ko show ele ngi mele kupe la ko fa poko kupe fa poko marke mele chapipi wa so fanka ma ki nga el malo o me kan fa ku o ko la fo mo le mele ki fa ngo bato ka lo fa ya sa mo nga nga idu le fa mo le lo fa ya sa o mangu ya sa mo o mangu ya le ma ya sa mo e ma nga ku fa ye me fa pa ye le tunu ma o fa lang al mele le fa la ko ye fa pa ye le ko mo lo fa lang me ba al kai me le cha pipi ya ki nga le ko mo o nga ka ka fe nga ru nga ma ki nga la to yo le se senga nga ave me nga fa o nga fu o me ka miki o ya o nga o ka ko wala ya ko sa mo ole pese ngi ma ko o le a lua me o loku o le lu manga yo le aonga al mela le manga o ngi fa fengo fa fi la ko o e ku fa ime o le fa langa ele ai me o le mele me o ka ki ngo ku ma fa ma ke lo me ya vi ku fa wi pa elo o wa ngi me ko me ka kam fa ka o fa ka ese ka ko ngo fi va kupe el me mongi ngale kupe kele wa mang fo nga ka I sa mau I vong fali singe lisia tu so ho makal kala ngole ut na ko ngak o ko mo vai la u fa o so fa ka wa ni ma ko mo kuria se makele manga o ai o mela le o me polo kekia me ia le fa ngi mela le kupungel malo le wi o fa nga ile la ko ai il ko lang o ye le swinga ma fo fo ma ngi me fa
Whangongo kile. E ngā mai role kam whai sui. Sa oi fu ela ko kam. Ia. Ngai me whamali ngai kaka mustei pupu. Muskai mine kiki. Moi de. Ia sa whai kupulanga whai mai mala kungo sa moa ua. I longa kam whai aki ngai kako kaka ola kia. Malo. Ia o te noa o le whina le tūlanga nā. O le tūlanga ai a fia ai. Mo le panoa tātou te whaasoa ai. Le foi o mana ofisili le fionga te sili I tūlanga o tāwhenga ia na o I sa la whai mo meo. Mo le bai le na tawhe o Māleo ni o ma sia wala papa lea I lano. Ia matu waba ai atu ma le whanua noa. Ia au whea ia whina le a tupe o le a whatino e fwoi le fsosoani I nā awala. Ia ar sa noanga whina te whanua noa ai. Pe a whasala lau nei e mide nei whamai. Wa manuia sa moa ai. Look, ma ai malanga ia la udi sau. Ia mo tupe le tunu. Ai a whapela mo tupe le tunu. Ia a mailo tono le kapeneta ma le fono. Si whanongo kura tunu pe fien tupe la tauli na maua mai tamu whainga la maanga le. Ai le whapea na le lau mai o tupe le o manuia le tunu. Ia ele eni manuia. Pe ia le tala na le malelenga na le tua na walau mai a tamu. Whea oe. Ia sila mai le alai loa le tua. Ia ua kene ngoa atam. O le mena nei. Esa mele tara noa mai vange. Tara noa mai le ni mea o iai. O tara noa mai matua le ai ni tūlanga whapena. Le ai ni fua. Na o mea pepelo e whamaria I le tunu. Ia, o leo le talatu na. Ai la ta se e mai lo tonu vanga whawhai. Pe te fia sau noa le la tuna I pesili tonu le vanga whawhai. Ia, mahai ka ko ngai lo vanga whawhai. Tai au le matou. Matou fono. Tai au le uli matou fono ka penga fo ili. Whaali fo fia ngalo ili. Ka pena I mo le fono tanga le solua wala solua so le fono. Le rewa au matou fono tanga tai au le uli. Ia ma whai pule. Ia, tal no ai tai au. Ia, asa masauni ia ili. Ai fo ina I manatu matua lalo. A ta pena ele fono usu la solua. Ai, olo manuia mea uma se vanga nai lava le. Hama sinonga hoto todo hoi lea. Ia wa ese le mele ka sui so o la ko fam kalanga. Sui lea mea kama whai a sui. Ia e fiwa sui. E kasi mea kama whai kawa whai la ko paroka. E oe. Sa unga whai la ko paroka ma le ume kaimi pao le mele whai. Ma le mea le tilei tatik. Fo lea o kama whai whakwai koso ia umeanga I kongo mo la ko kongi. Ala o levang soli tu la fomo. Am ka o le mamalama le me rule of law le pesengi. O ma ko le mamalama. Au mengi kongo famo rule of law. O feo fai ele rule of law. A fa ko fa ko senga ma ko fa mai le ka uri fa ko senga ka e o fai le rule of law. Ya lo ko fa ko se mai la ko. E le se me fa ko se mai fai le rule of law. Fai so enga. Fai so ngai mele le fa ale sam ka uma ba penta to tan no ma va kule le lu mo mua ma u ma koi. Ele fai lo e fie me so enga fa pe ko ka fa me le vai ko ma mi sky nga ye ko le mengo mengi. Na ke le fai an ko fai so enga. Le la tato vai ai. Nga me se lo isi me se. A o le fai on mi ngoi se me o maurima. Ai se a wa mi se ye la va no sa ka fai le me le lamta. Le ala o kufesili nei tangata o fea o iai nga sango o fea o iai ia makaro fai kai mingi au ai le ala o tali tonu le mea ele mea tau te inga ele fengo fi mo ide dei ma pese ko ngi kua ma kwa sko ngo ma fia pupuri ku malea me fai fea o iai le o tato vai al mela le sa kam favor ko inga ye kai ia discipline. Ia kam fai e fa kongo miska la no kele ko miska le fa le kong. Fai me pio. O ia la ku mele kom fai la e fa ko ale ave lu kaule ia fia me. A fai lo ngakile fai lo no winga. Ia nga me sor ku la fo ngo me ia la ka ko ba mi. Ai o vang fa fai ia. Ia. Ele ai se to lang fa polinga ni kai mi lo. Le lava. Le lefa mai wa nga foi umi mo vai ai ni kai ia le wa vai ai fai pule le sa me ne nga le nga e pe ma o mar kama kai on sa a o le va ia ma ave ku la fongo kilo mengi ia le ka ko vai ki
le tatou wa koe fua ma ia le o sai malo ke le fai me kong fai mo le ia se fa manino matu langa le walau la le unga le sui palmia po pele la wali unga le na famsto e le wapako le me lenga mo ri lenga mo kong mo ri le me fa ka u e mo ri ka ma le kongi ma lo se la mo tupu a fe ngofo nga fa tau fa o i langa masing o ngofo le ia ko avela kalmi lang kal sanga fam sinong e kongi mo ko ka ma lo suli ma fe pe security hoile e nge ke o ma lo ia fam sinong ai solo ka ma lo ai le kongi suli ma fe le e le lang fa ngili unga le fam sinong ka o le ai le kongi le mo mi fo nga suli ma fe e ma sawo uma lo la ma fo anga fam sinong le la uma ma meni e me kam fa nge ki pokile e parangi fafo e le karfe ngai fa nga sero mar sa nga fa le me ia makulanga o le mele o le e fa ka o se o langa o le fa ka o musingi o le au fa ma o ia mai fa musino ia sa le ka un fa ka un le musingi fa o le musingi fa ma ele o sa musingi ia fa pero fa musino ele ka ria la ko sa nga ko ngi fo ka malo suli mafe ele o le au nga kangi fa musino ma ka o pule lu fa musino sa ka li lo mo dia nga le ai le fa pela ko ngi fo ka malo sku o tulanga la na le o ia ile ke vingi ya de la mam nama tulanga na fa te de da wa o te de fa snonga ia le wa tato tal noai e wa tuai mai ungo fa snonga wa leven fa tali e me se fa snonga o rua mane fionga le te sil ya ona o le amato te tali tonu le sauanga le fionga le fa sin sili e a finen fa pea e son fa vai son tu la fono ai fa nga pea ia le polenga na te o toi sa un luai unga ia e ui lava na sa o lua matoina ia e tato tu unu mo le tua ia e wa tele fa matalanga e fai le unga ono tato tonu ono fa penana ma fatia le atunu ia i le whainga malor fas ono to finga le fionga le famsinsit wa umatu ia mato fasili la fionga le hero pe sisi me to e fisau noi ai ya le mai tau atu le mauta sa movi ingo le tua dewa ta pena uma awar posiva awa lava posiva lea ya al posiva lava ale HPP i lungo pen failan ya wa lava se so swani mo le banga fa fight pia per tu langa na ai umanta fata te nanga na fionga le hero ya le tau fa umatu le afina le tato poklame ma le fionga le hero o mo mai no fionga le hero pe wa pe de pau esa mo malo lava le on sai mai le malo le atunu e foi ia na i mato sili le sa sili mai le sa o le tava le foi le al malo le sa foi o le minstalia olo ia le o le tava le na le sa sili mai ai ia o le na ma wa matala ia le o toe fa pipi ia lai seni al malo na o to dalo o le mele sa tato fina ia pe foi le fionga tai sili fa pipi ia lai seni al malo ia o tulanga na le ia ai la fionga le hero ai tele fa mai ia o lo ia nisi o lo ofia mana o mia le account ale HRPP pe faina itanga o tu mai tu ai le melia telefoa pe a uma tata tala noanga ia ona o tu fa tu ale ia ila tu na fia bat sa ina ia la tu fa la tu sala ia o mato e uma loa le tata por kalami ia ona ta mai fo ila ia le o pesele sa unia ko lisi le ota ia le vi le HRPP ai sa ai tole fo ai fa ma popol mato tau sala o mato mo te sisi vai le sapat mato te sisi vai le aso nei le anga o le tupe e su e ai le sa ilingo le amio tot tupe mama tupe ia o le sira fia mai le atua ia o le ata te fia maua seleni e to tongi ai le sa ilingo le amio tot ia te fo o le au le ngiru manga ina fa pe o tau sala ma o ta faila sa ia o fa mala manga la tau sala le amio tot fa sai fa malu ko o ka o pele mori me sa ia le o ko e sa tono lo fale fa o mo tete por kalama mai fa tele lava
e nei fiafi mo tato fatanoanga tene mta puanga mo taua mai ala foi le fa no le tai fa tai tele jo lua mo swela fa fo mai ia fa tai foi le wa mata ona ta penal tato tau sala online ia pe ia le sa tam fai tu tu i tua si ma he ale le fam sinonga le si mo mo le tali fam sinonga ia ai ole la fa pe mo tama tai tai fai lo ile ai u lai le wa so mo ia fa mo tu i na ia o na le telefona le pa sia talo tupe mai nei uma i fai puli ma nei hol tai mile fa tino i loa ai tato ai fa tai le ma o le tele o na i tato mafta ia lo tam fai sa ilia e se le ni wa lava tato fa msinonga me fai pe ona tato tal no ai pe ia ana le ia ni me fa msinonga ia o tal tonu o ele o mo mi telefoni tato ni tupe wa pe ma sa ni le tapi pi me so sanga tele ele so tupe so ma la na ia pe na ole and as far now wa ana tupe mo ele mo mi tele te mi le ia fa tai fo ele nei vai tai mi le pe on to tanga mai ia mai fo le ngata ni fa ma to mo sa wa ti ele vai fa fa i ofisa ma me mo mi ia ai ma se tali tu fam sino wa me moni ana le fa msinonga ia ele lo po fe o i tato mai o fa msinonga ia fi e fa vai ia le lava tu la mai lava le cha pipi manuia oi me la le tato tele solo mu le pe fo ia ai o fa tu la o fa msinonga fo le ma o le fa tal ni ia ofisilingi lava fa vai so li fa vai fa o mai en fa ia ma o ia o le cha o tele e tō lang sua le tato fina fa tasi o le Hamilton ia e waile mo foi na mato bo e mo foi a o le lo tele fa wa le fina ia ai fai tupe me ele foi foi ele foi foi ia tō lang ai se ia o tato fai ale mangi lo ia mai fafo ia wai ele lo ia ni ia fa tuanga foi tato lo ia ni e sidi ale mo lo ia mai fafo yo e sidi ale mai o lo ia mai fafo e na lu mai lato e ta hu o tere nei me o lo tu sia to ala vale e al tal fa sol pito sa mo en fenga malo le va nei vai tau tu le mai e ai mo le tu fa ta tele le pai man malo le o tato maftanga masani nei po to pa fo mai ma se tu lang ia o tu talo foi ni mo pelo tele fa malo se pe fina o lo foi nei mo era malo sil te ma tai ma nei mas foi le va fa fai ia ele fe o fiele le tu lango nei ia fina o le fenga malo ia ai e o lo soi fu le tu sa mo ma se foi ia la sunga fascina male tau sala o tato por kalama ma lo fa tai ma lo tu tele ma lo tu mau ma lo fa ma lo si ya wale tato po kalama wai me moni ya o moto ai la tato po kalama la ele o tende ale me moni ele o tele me moni e tele va vele alo tal se me tal pelo ai ma lo si me moni yo e ma lo si me moni yo ele moni si me ma lo si e ma lo si me moni e tele va vele alo fi tanga tal se ele umi wa sumalia pupu mo si sumalia fani o ati ele se fa ma oni ye ya ai ma lo fa ftai manu ya le fa fi fa so mo toe ya la mata to fo ele lo sa anga ne fi o bi fo ya le la fa fonga pa ye man malu sa mo en tulang fa lupe ya manu ya le toe ne va ya so am tele en fa mo tute ya la tato fi lo ipea bo Hamalo faftai na manuia le tua malo le fetalai i lau afionga le ri fai pole ia vai tiele leo tole foa fai ma fonga mo le to foi faftai fa le awau ia me se foi se vi inga mas faftai foi le tua vai manuia tato fa tatanuanga ia lava pale la mo ole le fionga le hero le on sai e le fai ngo fie tu langa tato titanie ia o tua lo iai tele o maftianga ele ma mai ia ai faftai foi ia te oe
ua tele o whamonianga, talu na bebesi nei ta upu tua ina o rua martoi ina, ia ua ese o rua le ni rua totongi, ia whatua tua pia i le tua, o le tua lava i whaasoa soa, ia e fui au wala e mafua ai na tuu ia oe ma le toi ina le tūlanga lea, ia na o le tūlanga lava mato te lei loa, na o le anganga pa ia na te sida fia, whamamia le tua, a pena na maua pia i lau talainga le toa, toa lo loto tau tala la mia tonu a wā le mamalu le tunu malato tapua inga sa mo e lungo le maoto sa mo vi inga o le tua e le lai titi le ngata le tatalo a le matu tua o ta mamtina o tapua ia rua whaiva ma le whionga te sili ia whapea foi le tato sui te tai le talenga le amumua to ia tua ia la wofo ma le malu o tato vaenga whawhai le tapipi o mata whamatalanga na lo fangia le tua fatu mawina pere marosi i lau a fionga le hero te au na ai mo Samoa e ala le tamo whainga ma le fionga te te sili ia o lo sila fia e le atunu o le nā mea o sila fia e le tua ia mato tana lea manuia te imo toe le tātou ai o te mata mananga le te lese mato se lengi mo nipo ia manuia la fatu le o le le bank account le tato van fai pena o na mo mana mai ai e oi ai la tau fila bank account e uma la fo ia tu au se tu mai lo fatu tuanga le si da fia le tu e le ni tongi ma le fianga te sin le ai tai na la le ma tai to le fo mo sa no ma tango fi ia manuia le fia lo fatu ia to lua ma tai ia mai tai na ia ma tato wa ngai nai e sini Australia ia soi foia toi tolu minute ona tane le tulai valu sini Australia ia malo lava pale mai fo ile mamanu stato watunu ia me se fo ia le au whaalongolongo tingale watinga loto le au loto le anga ia tingai pia mato loto le anga pia ko fapia ngai pia ia a le tato tau sala le nei mo nei ele mari punga al tato tau sala le mo nei po a fa sauni mai fo i tato al tato pese ia o Nancy Paul e lua se lautana tio inu ese Paula Banks mai New Zealand tolu se lautana New Zealand Prices langi a yang ia e tasi le afeta la Samoa tato tau sala le e mai Samoa tasi le afeta la Samoa o le angenu mai sini tolu se lautana o le tina matua ia pepe si tia epa e tasi se lautana tau e tia tafu asua ia ma le fautua ia roini lua se lautana ia ma le sunga ia kolisi leota ma le faletua ia po le presidente fo i o le maftanga i Queensland ia ufoa i mai le se lautana ia mo le tatou tau sala nei po ia le awhainga o le tatou tau sala mwhai o na maua nei po lea o le asasa ai le fionga te pau fasine ia tole foa lua afe lua se lautana lua se lautana Mike a mai le pese tu I know. I le service. E fa matau sala le mo matu tu fata specie la mo. Nyanga nei po. Ya le. Ya. Sabia el pez. Samoa ile polonga na fua ile atua papa le puna vai ola mo Samoa e ta pipi
Ele tau whaafuluina le maa o Sofia o whaiva o le tai. Tuila e pā wa mali e malo, wa mali e o a whaafetai. No soifu a tau tua mo Samoa ua loa loa tau sanga. O oe o le toe iutai a upu whai o Samoa mai le amatanga. E milava ini fita, ua vae manua i le nofoa inga. Ae mama upea o lango o le vaawa o le atuana te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solo uloua. E taui mai le langi lohu soifu a tautua. Le hei tapipi, alo ia yo whaiva. Ia whaatamali i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma whaamua mua pea le atua. O le a upengana, e te taua i o le taua. O moli atu le whaafetai, i minisita uma o le maota. E le tau whaailoa ina, awa e ngangana o ngā luenga. Tele atina e ese ese, ua manui ai Samoa. Ua tumapu e ai taua, i motu uma o le Pasifika. Sui whai pule uma o le heita pipi, malo tautua. Ele ngalolo tou sao tau, mo se lumana i manuia. Ele paufu a se matau, olo tou afu i le palapala. E sila sila mai le atua i loto tautinga. Samoa tula i mai, se i tātou tali sa pai. Manuia o i o lima awa le melea, a e vi ia i le matai. Lo finanga lo whaatau sala ia mali e se i toe se usila sila. Le hei tā pipi e tau tairo tātou sa. Le hei tā pipi, alo ia yo whaiva. Ia whaatamali i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto, ma whaamua mua pea le atua. O le a upengana, e te taua i o le taua. Le hei tapipi, alo ia yo whaiva. Ia whaatamali i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto, ma whaamua mua pea le atua. O le a upengana, e te taua i o le taua. Ia ua whamaro le sa ai le mamaro sa tātou atu no. Tai lava le whaitau sala, tai fo i le angalelei, tai le lango lango i le fionga tai sili, ia e mei se fo i o vaenga wha uwhai le HRPP, ia wātau ma whainga o loo whianga iei ma tātou i nei. Whamani le atua e mai, ia mei se pese nai, tō vai wa sauar se la lātou.
Iwa minute ua te ai nei le tu lai valu I sini au se tālia. Le vi ingo le atua na langina le au whaipese katoliko. Mai usu pe no tau sila ma mai moa mai ai ioe. O le whale o le li, o mai le whale o le li. Na o mea le lei lava mea e mau o le whale o le li. E awa ke arufua le whale o sia li. Nga loko le anga lava le mea mau ai. Talu ai le wa mafuta mai le ata noa te sa. Lungo le tatou wala o le anime. Of course, I lungo le tatou wafitusi. Le anganga whaaloalo I whaafeiloa I fo I lau fionga le ata noa te sa. Ia malo lava le ono sai malo fo I le tautua atu nuu ata noa. Ia whaafeiloa e nukui ne fo I vae no le tia. Ia e ngate fo I nea I le sunga ia fionga ia to le poa. Ia whakai patu mai sa mo nei ia le fo I vae no le tia. Panga solo pe le proclame le moto vi inga o le tua. Kalo patu fo I le sunga ia mai ki a mise fo I le maulunga ma le pa ia o le tato tino I te matina I o tupu mai. Ia wale ngate I lea o le tua matausi ia le sao. Ia male marosi o le tato tino o lo whakongo mai ia le ngata o Australia. Ia o samo nei ia e meise fo I so se tapa ma te kuliman o le nei la lolang. Ia o lo mwhai ai o le tato pisile pa I le tato polkalame le ne vaenga o le fiafi. Ia mātou te whātalo whātalo mai samo nei. Ia tātou o lo māua mai le tātou polkalame, sile mai, mai. Ia iluma o le api o fōringa, ia ele ngata po I lea. Ia o le tātou polkalame, ia le po I vaenga o le fiafi. Ia iso se tafa po I le rangi o lo mawhai, ona e māua mai ia le a po I le tātou polkalame. Ia e whaman māloa tulava ia le mamano le soi po maua I le tātou o tino. Ia I le po kei o le fiafi. Te tonu fo ia ua ia le tiki lava le skul matasi I pia I Samonei. Le foi vaenga o le po. Ia o este lava ia te tulimano o le neila langi o lo e whaoponga mai mo mai. Ia mātou te whatalo whatu. Ia I le neko I vaenga o le apiafi o le ato. Sa I le neko I tulimano o le larangi tātou te iai. Ia o le pōli ni o le ato tōnai. Ia I tātou fo I o lo mai mo mai. I le tātou polkalame. Ia mai I le I Amerika. Whatalo whatuaila I le I se tasi fo I o tina o lo matua inga to le poa. Ia le sunga ia paluni I o lo whapenao na mai mob whaponga mai fo I le sa matou talanoa. Ia I le aso na mati. Ia le penei o ia o se tasi o paanga mai lavo le tātou po kalame mai I Washington I DC. Ia le la o lo mau me fo I la I nei tula o le fiafi. Ia o pai fo I o na pāponga ko mai. Pakalo whaki la pabungi ma le lava engo le tātou ainga. Ia mai sa mo nei le nei vaenga o le fiafi. Ia e le ngata I lea I o nisi fo I o le paia ma le mamanu o le tātou tino. Ia o lo whaipea o na vea I le pokalame o le mauta o sa movi inga o le tua. Mau pa anu I le aso ma le aso pa salalama. Ia le pokalame le nei talofa lava la wafionga to le forma le sunga u le vaenga o le po. Malore saunoa I le wafionga le atatanoa te sa ia deo whaafonga atu le mamanu le atunu. Ia ua tūlanga esiri nei a fiafi le tātou whāsoa. I pe ua wawe na o atu le wanoa I la wafionga le atatanoa te sa. Te noa lao se te muamua le wa uma I tātou pokalame I le teimi te tauna uma ai. Ia e peitai. Ia ua wala lava ia e pina le po ina me foi le tama whanelangi ia e tātou. Ia e whapena I teimi umi e le tātou whatatanoanga. Ia foi teimi e umatonu le teimi tauna uma ai. Ia le whio e sami kula le po. Ia peo tūlanga na. Ia le te whai mai ia Julia Mori mai tore fua. Ia
ko anga koreng ia watu de o faku ia fingale tama ita el mota umi o pese lenga faku umi ana fa mai Julia ia alo na uso ia tio o a finale anu ese Paula Banks, o Neitina, o la ua ia ni tinai, mano losi tono ainga, ia o Julia da, o tina mano lo, o ia lo whaia le ngā venga reo ta talo mai mo tātou po kalame, whatasi mai. Lea lau whai mai e tau. Lea me o kua inga oso mai le riro ko le fōi nunga le nunga. Wala vai mai, no ai nu ura si ma. Ia le wala mai e whai mai, ko anga koreng, ko anga koreng. Ia, o whea tule, ia le lei, tai Julia, le la alu to le fōi koreng, wala wale la poa e, ia e, langa e sa whapeta ita ia, o le whiri, ia, le la ua mai nei, ia wa sono muni le whiri. Ia, no minga, ka whi koe fo ia to le fua e koe whapa e le kiki danga e le fia e le mamaru le tunu. Ia, pio le tala tuna le teimi. Ia, ana babena e alwese ma o le moto le fionga le tete silia da tano te sa? Alo, pastai, ia, uma e hoi ale por kalame, ia paisina, tane noa ngale titi, mwhai fo sina i puti, ia, ona, pababai e fo ila, ia, ngai mai i le me o lo fai tu ele tanto por kalame le vai ngole sia ki jo le fo e te sila fia la o fionga le ata no te sa ka ku ulo wanu mai ki o le fale ko inga o ka ka fa suka o masa ilo fia ki se e anu o yer ko fale yo okay la mala vai no ye tu a foi le tai vol palo ya o kala ula la to bo pe la mata to te ana ye o le tulanga la la ye ta to ye ma le ta to ngano le pala wa ta to masan ma ye la boy ma so ko ile o ferme e ta fa wa i foi le ka ngu lo ai ya ye ma lo foi le ye wa ku lo ma se au foi le ye sa wa tanga te ia wela lo ala na fe awe anga ye o le ti ia pe mosina pawa me tudanga fa pela ia misu temio o temio le tao ia e tamo fai a voile le ia mas o o ta tu ai nga ia soi ile si voile va pe ia le ki ia le apu palawa ia pe o ni sin le voile ina ia ia sa lo ia a pe lo ta tu mota malawa malo io le alu le fa con nga ia ma ka ia foi po tong foi como é ko nga e kala fumese foi kala fumese ole me pasan ya almana ya ole lava en ole olanga foi le to ma ya tanto wolo tu ai tanto ai ile angango le talimalo ile angango le talimalo ona ia tanto matua nai tanto matua foi le io al femminile i ai nga foi le pe o to i New Zealand io Samoa i New Zealand ma Australia la mi vesi solo kau foi se puki malo ia la makamaka kamiki el TV yo mai ila to ma tu fa pela foi nai te mai tila ti foi le te uta pela ina ia mo ta malao foi le pe le ye tanto fale foi malo alo ye tulanga le sai ye foi ma sanya le kau fai alu mo tanga teina ia te lia ma le whaandoalo ia whaafia ino poi malo o asia ne ia le tātou mo tapo le tātou lawa ia po tātou aima o le tāwha ioi umana tangata le pila mele tau pai atuai awa tu nuu nai whako
ia pisianga le kama le kinga ma le ma ko ia no fo le to mitila ko kivi ma fela ko kivi o pe o tu langa na le sa o vai fo ia ia na sila ia o pena mo ko sila tu langa na o pe o le se na a so ia I mei ta to sa mo ia nga I matanga tai na ia vave na mahea ia le tani ngā mālo le whai, ia na talitano ale o mātua ma mālo. Ia ai, tue tāpere whanau ia tō fuifufua ngai whai. Almanei ai o le nawai te, almanei ai o le nawai te. Peo ia peo se whamatalanga la peo na sao noia, ia e nule ni whaenga na whiapilam telefo i o le. O le tātou wheso ta inga I le whiawhinei lau a whionga tau le whama lau sumanu. Ia, peo tūlanga nā whinale na watuai. Ia, le tūlanga whinale a tatanoa tesa le vāvara lata. Tūlanga vāvara lata. Ia, whapena whoina tātou a whiale maota le a whionga le tate sili. Ia, wā lava se whawhonganga fo le maru le tunu. Wā mea moni lava a tatanoa ki ngā maka ia ni mako vasenga ya miti ma Julia na lau mai ala usela vo mara usela ke ofo au le lima mingu ke kanunga umar pese ala lau marcela telefo yo e me sera mai kai e ko rua e pe adu mali ni se ai no unga sela vai de so microphone ai no e un microphone le sela e ko e fo ya ya do va ai mai ya so do mai me ko e fo ya ko le fo da Whawhetai fo I le sunga ia ko lisi. Le ota mo le pese matangofi. Ia e toi whai ia e tau sala o. Wow. Makua I male per pese ia maa o mtau le fo? Yo e. Sangi ko whangangal pese no whangangal. Yo e. Le wa whia lolo sina mato. Wadua newa yaso. Yo whia lolo lava sina mea rofa e hala atu nanga matolia fo I neo le mato sa movi ingo le tua. A tatanoa tesa e toa te leana I ta mama tina mātutua ia e bili nei a lato whanau New Zealand po bili mai foi Australia ia na mai lea nei whanau mai e tau e ngoa o nei o lato mātua ia na nganga whinale le nganga I aua lava ni alu vale le mālosi o le atunu ia pe se lautala lua se lau lima se futala e leo le mena le ai o le nganga lango I le whionga le taite sili ma le sunga I le hero pokalame pe o la uana o lo penana ma mafa ai tu ainga a finale ma le nganga le nganga e vanga I le fasa le ala e batu e lau whamtalanga I le le nganga e siva to le foto te whai mai e siva to le fwasia le nganga finale le whaaloalo le lopo la me la tau I le ngale le tunu o nei wha mai moe pio le mena le finale o tamana tu finale wa le tele o temi tato te whaasoa I lea mta upu ma lea mta upu le wa tato mai le lata ma le whai ungo le nei fitau winga le tato whai ne o le mea moni ama le whamaonia a tatanoa te sa wa matuai maso sofa ia la wali ia o taua la wali ia pro kalame e New Zealand ia mal po kalame le Amerika o le mena le wa ai ne le temi nei ia pe wa ai atu le la fta sa o talonga le la fta sa o le talonga ta mo meo o le fasalaunga o le sivanga fai le fai atara no na vale sao a usula to tali tato yoe a usula to no le la to a mai ale tamai tai pale mia pe mai foi le sunga ya lauli mo le sunga ya olo ia whapena foi nai mistar tato mai la to pokalame fata tanoa ia whanonglongo tu foi leo tato ia tato wo ia mai le fionga le te silia takta tu le epa ia male hero la repule ia mai male fionga le professor ia takta fualo faali mai foi la to manatu ole mangai na ole mea tonu ana tau na fai le ala wata vai atu I le tato pokalame Amerika wale leia le fatau tainga lau iai yoe mea mamau e le whape po pese nu te loa foi nai la uso lo ngarua I foi le nganga o le tua ia te tali tonu na vau ia e le po ia I foi si uso le sunga ia kanata lotu ia se tasi foi a whasa lau e se la walofa iai
ia o tavaai atu foi se tama fainga le wa ma nei lava e alu vilia ia le vanga fa fai o le afina o le fasa ia na mai foi le tatanoa sian pokalame ia la ku foi le o o ia fa longo atu ia o sau foi le vesilia tato ma nei na ale mele afina le alu vai kulo wa ka ku pala ko kama mai ro fa le anga tato pokalame ia le mele na ma foi mo ro pisa ia ma le fia le maru le tinu ai ma nei o fia lava wa foi ni fata tanoanga nei pokalame New Zealand fa longo le tato ia tato mai foi le fa matala tulunga fa longo tama matina matua ia uma foi vai aso ai wa malo ia terminei la le o tato tilo atu ia uma matua ese an melo ia le sunga ia laudi fai mamaka lava ia na matau le foi wa fa maunia nei minsta ia olo male tosusulu ia mai nei minsta te lo fai ia lato ia no tu langa fa matalanga nemia mena le lava saudo tu langa tau fa fefe le do ta longa ia o le foi mana ia le alu sunga ia olo ia ta fa no foi ia foi me foi olo ia ta to fa longo ta to sili le fiong te sili pa pena le na fe la fua ia per tu langa na ta no ba ta fia ne fia ia malo la vale wa pe le tu langa tonu la vale na ta ona ia tu langa tonu la awa nga luenga la ole nga luenga tausi lava ai la tu lo penga luenga ile bidia e anu wala o nga luenga e tele fapea so longa me se wa mele ma mori mau so longa tongi le tupe ia onga mawaila io me foi ia fapea la mai e pai le kupe ia oe. Ia ngā luara, ia ngā o kala lelei, mai whai ia pai. Ai ku ala fai. E peo tūlanga le nā, awa le mea tā uara. O le ave o le mea sao, o le ave o le mea moni, o le ave o le mea tonu, i le au whawhafonga. O la kōla ngai whaia mai le la tō manatu. Nai noa ila i la tō po whiere sa o le mere kalangoai. Pata mō information ka e ave le au whai e au tu stala ma le au whai le kio, le au whai newspaper, ia o le au whai o le sa o le tala. Awa e maua e le tangata ia ma whai lana whai uma. Lana whaai o malana whaai unga tonu. Pe mau atu ia mea moni ma mea tonu ma mea sao. Mai ia i la tau lea le tau ole e a hoi e tau atu le e paule o le au whai kakala. E pe o tu langa lana lea e ta tau ona iai. E pe ta ia o le mea nga hoi le lewa aia mal whanau noa hoi le tu langa le hoi iai. Na sauro le o le si tangata fo ile pe o le minsta se iwa ane fo ile pia e a fo e sauro le o tangata la na pa wale o le nga o le fai o kala le mo muli ka ia ko ia male autostala ia ma o mo na tala le sau tu i tangata fa longo male o fa fo ia wono ku ni wa ma kwai si pala foi ia foi isa sa ema si foi la kala bole mo ai la le anu tonu ai o na ngwa ia ale au faitan au tu sta me tonu ala le tu la mai le tu la ia le fa le ton ai ka ko kala ka ko ile sao ata to tau te tala la vata to ile sao ile mena e fa longo ai pe o me foi o tu ina mai ia te oi na mai ala ia wal me monia e fai la ulipoti fai la ulipoti le me sawa o la tala no foi tanga le me sa ai fai no se tu na fai lo se tu langa vo ile o makwa se isi polo fai o me ala wa ka mai ele si ele a foi ele tanga le ona tala ata mai la ata mai ia me sawa ko foi langa li poki le foi tu stala ele me sa awa es ai ka ngolo ka use se foi se pa matala ga se
o se whamatalanga pero rono winga. Ia ole a maua fo ia tātou tangata whaalongorongo mai. Ia se malele tonu malele sao o mea te tautata e te tautalai. Ia pe ole tūlanga le nā hoi le mai mā ue la. Walanga ole melo ke whaalongo e ia ui e tone fōmai no te lea whale tonu. Te lea. Ia penga tāle la, wai iei foi lewa le waha whea loa loa. E a foi o rori mateita ia le ngā ruenga foi e patu stal. Mai e le mawhai foi ngai rua ku e whai sao ai fōringa o a foi o le whasanga mai e le tangata le soro pa pelo kele mau mea. Pelo kele mea. E iai le whakea loa i whai e le apu i ngā runga patu stal. Kara whana vela. Langa lela ua mai ngi ka voi e le ia o ina ai le ngā runga patu stal. Ia au whaalongo ku ngeila le pisa mai e le runga o kana. O kasi pale pongo le mela ua iai. Sa waile ma tala le whapea o le ua o le tatongi ele tangata lea le fies fulutala i oile ile fai kuskala le ile ngaka le fai lipo e fai ila na faselo fai foi la i o faselo ele moni foi pele sa ai ole mani ole ngadwen ole fai o lo tala i lo fa maoni ole mea moni ma pau foi le akakia esa lo fai manatu foi le lango le kongia o le melo upe mai le tangata le tawila no fai sina me foi le e fia ia fia ia foi mai tupe le ia ta al mela le ngai lengo foi ia to le te finga le kio pik finga le TV pik finga le nuspe ona foi e tongi o e tangata na e te aru fai ngai lo vela le mo mai le sita mai vai ngale la loi ia ngai saurore ia le fai le tala tau na fai ai ke aru lomo ko fai al kala hoi le o mo ko se ai si ia ia le ki langa na to le fo hoi le ma salo mas mai malama le foi e u de vai ngale e te tau o ne tau tala le sao Madina ne tau tala le sao e wore mai le vai nga hoi le le la e fai lo di poti le la fai tala ia ta mai ole ele ile mai li se la tala me fa pena wa e lo fa foi o e lau le tangata e ona nga ruenga le te fai nga ruenga wa le teltu no foi na tangata la to e te tau tala ile me sa ali vi pokia o i o mena va ai ma le mena va longo ai le mena va ai o no tu ia o le mele na te muli tai ai le o muli foi le i fato ngai e fai mai o el tangata le pa ku se la kala le ai fai kala le o le tala se uma nem foi le e a foi le ia tawa ona avero fa maoni ele o avero fa maoni lo ngar venga le fai mai ele ia se me silia tu lai lo fa maoni ele fai ngoro fai ele ia se me silia tu lai lo le na mo te lo o le pinanga lo fole na o le tua mo tatu uma e mo tatu o tangata tau mo fai ile na fai le me sa o male ai o le mela ai a fai so ala le vai nga le foi lo to mo fai le me sa e fi wala le stanga to le sa o mo mai se la kwala ya o fai so li poti ai le sa ia le lo we sala we so li la le we so dia la le il fina ngalo o le tua o le fina ngalo ai o le tua ia fai le me tonu fai le me mo le pe kero lo fa pe mai po e vai le kuspa ia po musu yesu ya o fai le me se fai le me le moni fai le me le sa le ai le o tanto mala mala fai fina ngalo le tua tu te tau tala i le me moni lipo tia le me moni e a po ia maua mai e fa ma tu ia ngolo ngar pe le fai awai
ke fiwa ai le ho le fa nga le se lo kala le ile umia mo ile umi mo ile le mal ai to anga fa ile me mo ni mo le mesa o te la ngona ho le fa fi ina po ina o le tua ya te o ile aso mo le aso wa le la o lo fa ya fa tino le me mo pe o ne fina nga do ye i pe o sina u fa o po le na to le fo pe o ne fo ile le fesivi mo le tato por calamele le vai ngone fia malo ia pe o le tulanga na le tato wo tato talafo ia awani itale le iva ele uma tato por calame per tulanga fina le pe na sa noa tata noa ia o mena wo fi ai te fa maruru tu fo nei na yuso tu na tamari yuso e ono lato por calame ia sa o fase ai ia mau tala i fina le in o lunga fina le te mana o lava ia fa fi ina le tunu fi le tunu ia te lato fi le tunu ia tato ai mai luma la por kiki mai fa matala mea yo mai luma ia le tato malo ia fi me mo lato vaenga fa fai le kapeneta ia e o foi tato e mai le fionga te sili ia mo le hero era le pule fa matala ona fa longo lo le mambaro le tunu le tatala mai le to fa tana mai to fa ya wa lava fa funga anga le tunu marta po inga le tunu mena sa tamana oi i tato ia mai Samoa ia ile le fionga fu tu stala la wiloa de finale i tato Samoa lo fa penana pe o lo fionga le tatanote sa tu lo ta uswa fa nga mana a tipi tonga vai o te fi lava te fa longo ale me te o te lo ai le ile ia se tala nga manga o fa me fu tato po kalame mena te lo ai e moi lava e fai nga venga ia ono to mali no modet no fa pena foi nga venga la o fionga le tata sa la fai mai lava e foi se tasi foi o tamai tai le ai fai mai e mai tala finale se pa wal me te fi ai la la fai la to nga venga la o lo le tunu tara se lo le tunu tara sa ale mele o le tamo fai o tato e fa matala se bea ai o mai attack tato pe mai fingo so fai mai ai u pe so fai mai ia o pe so fai mai la o fionga le tata sa na le sa o lo la ia io le mea tato wa ia la ngai le ma fai na kan choi tato la va nga tata sa io ai ya tata la va la to pe sa o pe se la to na nga venga tato foi ia o le foi tato ti fa matala me ngata le tato wiloa pe sa o pe se le fai fo le tato nga venga al mela le pe o kolosi mai loa fina le wa pe wa feika finga le wa kaku kau kala se mesa ia nga no lo se no nga venga pe tu langa na tatanoa ta te fia la vai fa so ia mala mala fo au fa fonga ia e na mo no me finale fa pe lo le tangata wa tai lo ne pe pelo yo pasar longo le vanga le pe pelo yo la totala fa mi fo ia o le menana o le faitalia na le tu no yo pe tu langa na ne se me te fia no ai lo fionga le finale tamai tai mota le la patu le no ya tatano mota to telefo ya le ya tatano te sa fe ye finangalo lo fionga le tatano ya ele la le le me ne me monta pena lo fionga na te fa mai le tato mun pe a telefo ya fa fonga mai lo i tato telefone pe tu pasia ya wa fu fa fonga mai le pa no le fiati au ina tu le lang mai a Mickey Edwards mauna lo i Melipone i Australia, Paula Banks, ma Sinale Burton i Christchurch i New Zealand, ma whawhangu lea la bisa i Melipone i Australia. Ua whesilingi nei le te tai o le tuangai, whono toe pia la wafo le mafua anga, e le ofa au i pea o na le ai ni whai ngā malanga vaalele, i le vā o le malai vaalele i whangarii, le ana tala i whai unga o le masina o me o le tausanga nei ma pango i Amerika Samoa. O le malai vaalele i whangarii wa mai o na tala pe o na whaalia ai le o maala malamba i le mafua anga wānai o na le ai pea i ani whai ngā malanga. E lua te simaleona miliona tala o mai o na whaaluina e le malo Samoa mō ngā wenga toe whaalelei o le malai vaalele i whangarii ma ua mai o na tatalo ia i le palemia ia me na o mi matafa ma le matafa vaalele polo fiti va ai ma le to'atele la wala ulia sa patasi atu i le atia i peitai whangarenga ve
e manatu ofisasini o le company le Samoa Airways ma le talofa ea e whioa i le vao pangali ma pango e leo saonga le mu pangali i mo le whao ngaina ma o lo sauno pea le minsta o lo fiti va ai o tatala le ma valele ma le valele molo na whao ngaina o hatunga lunga o le paila te sinia le talofa ea Jeffrey Hunter e iai le vaenga o le suto o ngā fau e tula we le ai e le i mahea o na whaata ma o le a whaatali se ia mahea le lei o na whaile ngā ruenga a mataloa ana penalanga inga o lea whatoa pa sa lau le tālusanga lea company mo se lei sene e a matai whai ngā malanga a le vaalele le company e whai ai ana whai ngā malanga o le avesea o la au ma tupu maurulunga e tau ana avesea ma se pou mōli e la talata i le no whanga o lo se ai le vaalele e tau ana avese ma o le mafu anga po i lea o le Samoa Airways wana tau whaalia e le mawhai ai o na amatalia ana au au nanga e a le whaaleia ia wahenga ia ua whaalia ni te tai o lo whaamale le tu mau le HRPP mo le tobi tausanga tu le epata i le malia le moi sona manatu lo ofisini ai le minsta o le kabineta lo wa ia ia te malanga inga o va o lo fitiwa ai po le atonu la po le mea ta ua o le pleasure boat po se paa o whaafiafianga pe o le paa o le tuinanau o le whaupunga o le vaa o whaafiafianga pe o le paa o le tuinanau o se whaupunga na urua i whaonga ina le li minsta ina ua amata le whinaunga i le vaa lea na sau masanauta o lo iai o loa ai le ni pepa a fea le wafu i matau tutai ma toe tuwa tuai mo san longa tu la nauta ma toe malanga mai i pia ma toe malanga ese tuai loa mo America ta moa ina ua mautala le tamai te ipalemia fia me na o mi mata fa ua toe fo i le va i America ta moa nei e whapea mai ai sa te tau o na tau fia lea va ai sa mo nei ma sue aua ua soli le tūla pono o le isi pesilia tui le epa po le ale mea whapea fia po tui na nau o lo i lunga o lea va ai meise po le a i le mea whapea fia po tui na nau o iei i lunga o lea va e whaato sina tua i tangata po tu risi e malanga ai e mana po i tui le epa po le a tonu lava le mafuanga o le whaato e senga i le tuai o na tau le malanga o le pā i le a superile a o lea sa tau mawhai e whaapia pia le au tā mawhao mai senga e tu o i pēr tangata Samoa e tau sue mai o la tau o wala mai o i le wafu o vaa i muri whanua e sue mai e o la tau o wala i le pongi sa ai ua le ai ia ni pasi o se whaiunga ni minsta whantoanga ma whainga whaiwala auri leo o te Schmidt e le ngata ina se ma wha au lona whatinonga ai ua whesibi ai le amiatono o le palemia ma le kabineta i ana whaiunga whaia i le aso ma le ato o se manatu le nao le polkalame o le telefou a le mauta o Samoa vi ina o le tua o le manatu o telefou e whaavae lea i le avisa o le avanoa sa le tau o na avisa o i le ufai pisinisi o lo ngā lulue i le ao ma le pō i tausanga taitasi mo le tele o tausanga lea ia ua i tu ainga o avanoa e whaasoa ai whaamanuianga o le auaunanga nei lo le ave le pisinisi tuisi e le i atoa te masina talu ona whatu o le mea mautinoa la vaia e te tau o na whaia se lea o le pāle bia ma whaia le mea tonu sa o ma le whaamaoni ai le o le tausisi le se lea ua whaia o le whaonga o le pawa e sa ili a whano ai whaonga ai tō whina wha le malo e wha le ai le tangata la vaia malona aina ai vali ano atuai ia le au whai pisinisi a le atuno o le talo pai na whaamania mai i le uli o le aso ana na i leo se whaalawe lawe i le asfareile na mani wai se tina
sa aveina sana tavale i salotonga tau noa papali i monalisa ti ai keti i le atona naki o lea tina sa pia sana patau i se pale inga sa adu e se loa a o bese lana tavale sa nga i ese lana tavale mai lo ngā tonu o lea le tele a o tau mawhai lea tina e tau pa sa o anga i mō le awala le anu o le tavale peitai a o tau fa sa o le whātula ngana o tau mawha sa tau rina ma sa o i lava ma feto ai ma le isi tavale o lo sau mai le isi tu ma mali wai ia le atina tau nova pali ia la tu fa ma monga i le amatanga o le suenga e ono le ai ni mo lianga i le ave tavale o le isi tavale le sau mai le isi tu ona e manatu i le mtanga wenga o leo o le whaalave lave na mafu alava i le tina ua maliu o tala nā mō le nei a piafi whaafitai le whaafonga mai manu te leina i ngā kuafuanga uma o le tau whaiuiunga foi o le nei a piafi manu ia whenga mālo longa ia ai neise o le ala usu i whiau mga luenga ia maonga ia e peila foi o na iai i le tātou o tino i le tau amatanga o le nei wā iaso e whaafitai whaafonga mai whaasoi foi ia. Alo. Whaftai lau whionga i le ata noa le tiri sākraite mō tātou telefou le nei tūlau le awhiawhi. Longo whātutuila le whaafonga anga le mamado le tunu au e sau noa a wāme o tupu le atupu tau tupu mai Samoa. Whaftai tere lava mo le longo pui ali ina pea. Ia o ta māma tina mātua e meise le lave loa Samoa o e olo alala mpapa au ia tunu e mamao. Tau iena i anga le leile atua maua pea lo soifua malolo ina ata noa. Tātou te mafutai, ia wale tātou po kalame sosotai, ia ai o te taritonu whaafitai o le a e tō wha e le itale te furu malelua, ia ai abatuia le awanoa i te whaatō wha mai ai, ia ma tātou tau mawai ai atanoa, manuia fo i whai ngā malolonga o nei pō, ia me se fo i le aso atai au, o na tiu te mawhai wa alofa te le atu fo. Ia whaafitai tele lawan aenu o ia mo le foi vaenga o le fiafi ia ma le no foi ia sa mawhai o na tātou whaaso ai pupu lava ia i le nei tū la o le fiafi ai taitonu ia ua whaamu maliei na foi ia le whaakonga mai ia le tātou o tū ma le tāpua ina ia lofa le tua ia whaapenao na pui malu loutou soifua ai o so mātou wola a whanga solo foi whinga malo longa o le nei pō ia atu ai foi malani va yaso o tātou a matalia ai whaafitai ai u lau whionga tole fo ma le sunga ia mai mo le tātou whisota inga i le mei vaenga o le whiawhi tātou toe whenua ia i le aso lua le tae o le aso lua o le vai aso nei whaamangalo mai foi ia lo nei tangata i se tala le tautamani i le tātou maftanga lako inu le ai ngā ai o na mga patalofa ma patupati i le mamarutele o le tātou tunu i le nei pō ia e whaasoifuia tau le pō ma aenu o manu te leina le pō ia lau sunga fo i mai ai whaasoifuia e mō le nei fiafi. Soifuia ata noa te sa to es fulu ma le tolu minute o na tāle o le itula e iwa i sini o se tālia o te taritonu o tātou pokalame nā mo ni nei pō ia malo lava le wha malo rosi mai to e lua lava tātou tausala ia to toe o le asale ala sau nei ma le asa whaai u le aso lua sifuru ma le lima ia ona aso to ona ia i loa lea ia o le wha moe na mo Samoa ia lewa mao popo le tātou u tausala i le aso lua sifuru ma le lima ia ona lafo loa lea i le fionga le ata noa te sa ia manisi fo i o sui o le tātou mafutanga mai Samoa ia o le asu atu mtala atu au whaao atu ia ma whaao atu ma le tātou saasaanga i pētesa i le aso to ona i mua whaalinga na i le ama ma le whaaloalo pe ona tau whai mai ei nisi po a whea whaangata ai tātou whaamoe lunga le apio fōlinga whaapea fo i lunga le YouTube whaatai tele lava le mafuta mai to a tele fo i le au le mawhau ma le au le mingao i le nei po wa mu fatu wa mu anganga wa uma pepelo wa masai pepelo
ia o lo i nunga wa tau ai ma ia e ui lea ia ngā mai amu o la kiki nguku kongi fafo ia avi ia le li o tātou maua pe tātou fia ia ngā lewa o koko mai fafo nguku Pina le lo feo te mai tai mo e li fa ma nenga mo le ngai lo ao lo pangau lima wai e mo fangango ia nga wa fai ngai lo ao ka do ko nga ka kiki ia yo e fit ia tu langa nai so so dia tu foi me nga fai o ka war kiki nguku ia sai fafo ngifo ia ai manuia lava fa fetai tele dunga apio folinga ia fa pe foi dunga tato YouTube por mafuta mai o le mamalo le tato au ainga mo sa movi ingole tua mana pa anga fa fetai foi le sosoani kiki ngukol fili ia wa kiri yanga mafia fia mai ngukol fili ya tato ia manuia lava nei po me foi la somarolo la so taiao tato isini ya stadia Pea foi mafuta mai mamaro le atunu I maota malawa ia e whasausaunga fo I tono whalewhai ngā ruenga po whea ia anga le leile atua ma ia maua se maro longa fi le mūre ne iaso au lia fo I le asa fo atai au ia au mafuta mai pea le nganga le atua ma I tātou ia sale moe vavale sa fo ni moe fiki man moe whiaro ruai moe pi lima le mwhai le tatalo moe ai ia ile atua I mea uma tātou te whaia ia ai whamanuia le atua le aso atai au mo na fuafuanga ia oi fo inise mafuta atu I mea o lo tumtumu ai Samoa ia manuia le aso o fo ine I whaafo ina se mankiro ka vale le aso atai au ke I oe salama o se ia I fo I lo re sene ai whaaso I fuaia Samoa mai le maota Samoa vi inga o le atua I sini o se talia